atu pē Tuʻa Tēniti ʻo takai ʻaki he kolo ʻo hū mai ai. Let's go. Ngāue mai. Welcoming all our viewers from abroad and from elsewhere here in Tonga to this live broadcast of the annual Government Middle School Athletics Competition, broadcasting live to you from Manamoʻui grounds at Tonga College. Tonga fakahoko foki he taimi ni ʻa e kiʻi fafao ko ia ʻa e fānau. ʻA ia ki he vakai atu ko ia ki he tafatafaʻaki ko ia ʻa e malaʻe, ʻoku ʻosi maau pē mo e nofoʻanga ko ia ʻa e kinautolu kau poupou, pehē foki ki he nautolu ko ia ʻa e mātuʻa, mo nautolu kau faiako, ki he ngaahi vāhenga ko ia ʻoku nau kau mai ki he feʻauhi. ʻA ia ko e vakai ko ia ki he lisi ko ia e ngaahi ʻiveni, ʻa ia ʻoku kau eni ʻa Tonga Side School, pehē foki ki Vahe Hahake ʻuluaki, kau ki ai ʻa Vahe Hahake ua, Vahe Hihifo ʻuluaki, Vahe Hihifo ua, pehē foki Vahe Loto, ʻa ia ko kinautolu ia ʻoku nau kau mai ki he feʻauhi sipoti ko eni. Pea ko e taha foki eni e ngaahi polokalama lelei ʻaupito, hangē pē ko ia ʻoku tau mātā pē mei he ngaahi taʻu kuo maliu atu. ʻE malava ai ke teuteuʻi ʻa kinautolu ko ia ʻi he lēvolo ko eni e ngaahi ako lotolotonga, tau talanoa eni ʻi he Form 1, pehē foki Form 2 ko ia. Laveʻi pē foki he ngaahi ako ko ia, kolisi ko ia e puleʻanga, ʻa e fetoni ki Tonga High, pehē foki ki he Kolisi Tonga. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha Form 1 mo e Form 2 ai. ʻA ia ko e Form 1 mo e 2, ʻoku ʻave leva ia ki he ngaahi vāhenga ʻi he ngaahi ako lotoloto ko ia ʻa e puleʻanga, pe ko e kau middle schools. Pea toki mei ai leva, tau sivi hū leva ai ki he Form 3 ki Tonga High pea pehē foki ki ʻAtele. Ka ʻi he ngaahi taʻu kuo maliu atu, ʻoku mahino ʻaupito pē ʻa e makehe ʻaupito ko ia e talēniti pea ʻaonga e ngaahi polokalama ko eni, koeʻuhi ko hono tokangaekina e talēniti ko ia ʻetau fānau ʻi he vahaʻa taʻu ko eni. Kole ke u fakatulou atu he. Fakatapu ki he Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu foki eni ki he fakalangilangi ʻo e ʻaho ko eni. Muka ia mo e moto hono fakalangilangi ʻo ʻetau ngaahi talēniti. Talēkita ia ʻo e Vaʻa ʻo e Ngaahi Lautohi pea mo e Ako Lotoloto, Hepeta Keifanga. Kae ʻumaʻā e tokoni talēkita. Kole ke u fakatapu atu heni ki he kau ʻōfisa ako māʻolunga. Kae ʻumaʻā e toenga e kau puleako. Fakatapu foki heni ki he kau faiako hono kotoa pē. Kae ʻumaʻā e taki e kau timi sipoti, pea mei Vahekolo ʻo aʻu ki Hahake ua. Kole ke u fakatapu mavahe atu pē foki heni ki he kautahi fānau, sea ʻo e ngaahi PTA, ʻoku tau kau fakataha ʻi he pongipongi fakakoloa ko eni. Tau fakamoʻoni kotoa pē, ko e pule ʻa e ʻOtua, ko ia ʻoku ne fakahoko moʻui ʻetau ʻamanaki ʻi he ʻaho ko eni. ʻIkai ke u toe fakalōloa, ko hoku fekauʻi ke u tongi e fatongia ʻo e ʻaho ko eni, ke u fakakakato atu haʻatau lotu ke kamata ʻaki e sipoti ʻi he taʻu fakakoloa ko eni. Te u lau atu pē kiʻi veesi pē ua, pea mei he ʻuluaki Kolinitō vahe 9, ke tuku pē ke hoko ia ko e fakamaʻunga ke tau loto ki ai, ʻa ʻetau fiefia, pea mo ʻetau feohi ʻi he ʻaho ko eni. Talanoa ʻuluaki Kolinitō vahe 9, ko e veesi 25. Ka ʻilonga ha taha ʻoku kau ʻi he fakapuepue, ʻoku ne fakamaʻumaʻu he meʻa kotoa pē. Ka ko e anga eni ʻo e lele ʻaʻaku, ko ʻeku lele, ʻoku ʻikai te u hamumu noa, pea ko ʻeku tuki, ʻoku ʻikai te u tuki matangi. Ko e talanoa mālie ʻoku fai ʻe Paula, heʻene akonaki ki heʻene lele ko ē ʻaʻana he fakapuepue. Ko ʻetau moʻui, tau kau kotoa pē ki he feʻauhi ko e lova. Pea ko e lova ko ia, ʻoku ʻi ai hono pale, ʻe toki foaki pē ia ʻe he tangata ʻoku haʻana e pale ko ia. Ka ko ʻetau lova, ko ʻetau lele kotoa pē he fakapuepue, ka ko e tokotaha pē te ne ikuna, ko e tokotaha pē te ne maʻu e pale. Kitautolu ko eni kau sipoti, tau ako ʻi loki ako, ka tau ka lele ki ha feituʻu ʻoku mālohi ai e matangi, ko e iku muna kotoa pē. Talanoa ko ē ʻa Paula, ʻoku ʻikai te u tuki matangi. He ko e tuki ki he matangi, ko e koto muna ia. Ka ko ʻeku tuki, ʻoku tuki he poini. Fakaʻosi pē kiʻi poupou he pongipongi ko eni. Ko ʻetau sipoti, ko hoʻo feʻauhi pē ʻa koe pea mo koe. Ko hoʻo feinga pē ke ke lakasi ho personal best. Ko e lelei ia ʻa e ola ʻetau sipoti. Tau fasi pē he kiʻi himi ko eni. ʻOku ʻi ai ha kiʻi fonua ʻoku toʻi ʻōseni, naʻe ʻikai ke maʻu ʻOtua, naʻe masiva he lelei. Haleluia, haleluia, kuo monūʻia eni. Haleluia, haleluia, kuo monūʻia eni. ʻĒmeni. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai taʻengata mo fakahēvani ʻa e ʻAfiona. Ko ʻemau taʻanga pē ia, ʻa ia ʻoku hake mei homau loto ʻi loto ʻi he pongipongi ko eni. ʻOku mau lau monū, ʻoku kei monūʻia pē ʻa Tonga, ko ʻemau maʻu ha ʻOtua kaukaua, ko ʻemau maʻu ha ʻOtua māfimafi, ke fai ki ai ʻemau lotu, pea ʻoku ne tali lotu maʻa kimautolu. ʻE ʻOtua, ko e ʻaho ē mo hono ʻuhinga pea mo hono founga, teʻeki ke mau lea, ka ʻoku tokaimaʻananga ʻe he ʻAfiona. Ko Sihova Nisi ai pē ʻa e ʻAfiona, ko koe pē ʻa homau fuka ʻi he tau, ko e fuka ʻo e ikuna. Pea ko e talanoa ia e faʻahitaʻu fakakalisitiane ʻoku mau fononga ai, ʻa e faʻahitaʻu naʻa ke hake ki he kolosi, ke fokotuʻu e fuka ʻo e ikuna, kae lau monū ai ʻa e faʻahinga ʻo e tangata. ʻE ʻOtua, mau hoholo kelekele kiate koe ʻi he pangai ʻEiki ni. Koeʻuhi ko e talēniti kotoa pē naʻa ke fakafonofono ʻaki e fanga kiʻi fānau ko eni, te mau luva ia pea toe foaki atu pē maʻa e ʻAfiona, kae tuku ke mau holo ko e ngeʻesi tangata pē kimautolu. Mau kole kiate koe ʻe ʻOtua, fai tāpuekina mai kinautolu kotoa pē. Mei he tuʻukimuʻa aʻu ki he tuʻukimui ʻo e ngaahi ʻapiako kotoa ʻo Tonga ʻEiki. Mau tātānaki homau ngaahi ivi mo homau talēniti ke fakahāhā atu ki he ʻAfiona ʻi he pongipongi fakakoloa ko eni. Mau lotu kiate koe ʻi he foaki ha tāpuaki pea mo ha fakamonūʻia ki he fakaafe fakalāngilangi ʻo e ʻaho ko eni, talēkita ia ʻo e Lautohi pea mo e ngaahi ako lotoloto, mau kole kiate koe, fakaivia ia. Koeʻuhi ko hono fatufatu e ngaahi fakakaukau ko eni, ke pukepuke pea tanumaki e talēniti ʻi he fonua ʻo Tupou pea mo houʻeiki. Mau kole kiate koe ʻe ʻOtua, fakalaolao ʻa natula, pea tuku muʻa ʻe ʻOtua ke hoko mai ho Laumālie, fakamāfanaʻi kimautolu ʻi ha feohi pea mo e feʻauhi te mau fai. Foaki kotoa atu ʻemau ngaahi ngeʻesi moʻui ni, ke meʻangāueʻaki ʻe he ʻAfiona neongo ʻemau taʻetaau, mau kole kotoa e ngaahi meʻa ni ʻia Kalaisi Sīsū ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e Taʻehāmai ʻi hotau lotolotonga ʻi he ʻaho ni. Tapu ki he Tama Tuʻi ʻo Tonga, kae ʻumaʻā hono fale. Tapu ki he Palēmia ʻo e fonua, kae ʻumaʻā e Kapineti pea mo hono puleʻanga. Tapu ki he kelekele ʻeiki ni, kelekele Funga Mana Moʻui. Tapu ki he fakalāngilangi ʻo e ʻaho ni, talēkita ʻo e vaʻa ʻo e Lautohi Siʻi, Hepetā Kefanga. Tapu ki he kau ʻōfisa, kae ʻumaʻā e kau faiako, kau puleako, kau pule sipoti, kau mamahiʻi sipoti, tauhi fānau, ʻa e meʻa tēpū ʻa e fānau ʻoku ʻamanaki ke nau fakafofongaʻi e ngaahi vāhenga ʻi he ʻaho ni kae ʻumaʻā ʻapongipongi. ʻA ia tuku pē muʻa ke u fakamalumalu atu pē ʻi he talamalu ʻo e fonua, kae ʻatā moʻoku e faingamālie ko eni ke fakakakato ʻa e fatongia kuo tuku moʻoku ʻi he pongipongi fakakoloa ko eni. Teʻeki ke fakakakato ʻa e lea talitali ʻo e ʻaho ni, tau fakafetaʻi kotoa pē ki he ʻOtua Māfimafi ʻo hangē ko e lotu lelei kuo tau kamata ʻaki, ʻa ʻene fakataulama ʻetau ngaahi moʻui ʻo tau aʻusia ai ʻa e ʻaho ni, pea ʻoku fakafetaʻi ai hotau laumālie. Te tau talitali kotoa pē ʻi he ʻaho ni ʻa e Laumālie ʻo e ʻEiki ke ne taki kitautolu ʻi he ʻaho ni ʻaki ʻetau pasipasi. Mālō. Fiefia pē he faingamālie ko eni ke talitali ʻa e talēkita ʻo e Vaʻa ʻo e Lautohi, kae ʻumaʻā e ngaahi ako lotoloto, Hepeti Isoa Takeifanga, koeʻuhi ko e fakafaingamālie ho taimi, ka ke meʻa mai ke fakamahuʻingaʻi ʻa e ʻaho ni. Mau ʻilo pē kimautolu ʻa e ʻapiʻapi ʻa e taimi. ʻA koeʻuhi ko e mahuʻinga ia ko e kiʻi fānau eni. Kotoa e fānau Lautohi Siʻi ʻoku ofi ʻi he 105,000. Pea ʻoku ʻi ai pē mo e fuʻu kau faiako ʻe toko 900 tupu ʻoku nau fakamalumalu ʻiate koe. Pea ko e ko ha meʻa siʻi. Ka ko e meʻa mai ʻi he ʻaho ni, ʻoku mau fiefia ke talitali lelei koe. Koeʻuhi ko e fua fatongia ʻoku fai, mo fakamahuʻingaʻi e talēniti ʻo e fānau, ʻoku ʻamanaki ke nau fakaʻaliʻali he ʻaho ni, kae ʻumaʻā ʻapongipongi. Talitali lelei foki e kau ʻōfisa pule ʻo e ngaahi vāhenga, kae ʻumaʻā e kau faiako, kau puleako, kae ʻumaʻā e kau pule sipoti, ʻoku talitali lelei kimoutolu ʻi he pongipongi ni. Mau ʻiloʻi pē kimautolu koeʻuhi ko e fuʻu ngāue lahi naʻa mou fai ko hono teuteuʻi homou kiʻi fānau. Pea ʻoku mau lava kimautolu ʻo fakatokangaʻi, ʻoku mou mataʻi mateuteu ange moutolu ʻi he kau sipoti ʻi he ʻaho ni. Pea ʻoku fiefia, ʻoku mau fiefia ke talitali lelei kimoutolu ʻi he pongipongi ni. Fānau, fiefia ʻaupito, ʻaupito ʻa e Potungāue Ako. Talēkita ʻoku ʻi heni, kau ʻōfisa, kau puleako, ke mau talitali lelei kimoutolu ʻi he ʻaho ni. Koeʻuhi ko e teuteu lelei kuo mou fai, ʻamanaki ke fakahā ʻi he ʻaho ni kae ʻumaʻā ʻapongipongi. Talitali lelei kimoutolu ʻi he huafa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea mo kimoutolu kotoa pē tauhi fānau, kau mamahiʻi sipoti, moutolu kotoa pē ʻoku mou ʻi he ʻapi ko Mana Moʻui ʻi he pongipongi ni. Talitali lelei kimoutolu. ʻIa ʻoatu kiate kimoutolu ʻoku mou meʻa mai he ope. ʻA hono talitali lelei kimoutolu ʻi he pongipongi ni. Mo e talamonū atu. ʻOfa ke tau maʻu ha ʻaho sipoti fiefia mo fonu kelesiʻia ʻi he ʻaho ni, kae ʻumaʻā ʻapongipongi, leveleva e malanga, ʻo tau atu. Mālō ki he Talēkita. ʻI he faingamālie ko eni ʻoku ou kole ki he huafa langilangi, ʻa ko e Talēkita ʻo e ngaahi ako lotoloto pea mo e ngaahi ako lautohi, Hepeti Takeifanga, ke ne tō ange muʻa ha koloa ʻo e kātoanga sipoti ʻo e ʻaho ni pea mo ʻapongipongi. Mālō. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻo hotau lotolotonga. Pea fakatapu ki he ngaahi fakatuʻunga kotoa pē ʻoku fakatapua ʻi he ʻOtu Felenite. Fakatapu ki he kau tauhi fānau ʻoku tau lōnuku ʻi he funga Mana Moʻui he ʻaho ni. Fakatapu foki ki he kau puleako, kau faiako, kae ʻumaʻā ʻetau fānau sipoti, ʻoku ʻuhinga ai ʻa ʻetau fakatahataha mai ki he funga ʻatele, funga mana moʻui he ʻaho ko eni. Fakatapu foki ki he kau ʻōfisa ako, kau ʻōfisa ako pule, ngaahi vāhenga. Mo kimoutolu kotoa pē ngaahi kupu fekauʻaki ʻoku tau kau fakataha ʻi he ʻaho ni. Moutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai he ope pea mo e ngaluʻea, ʻoku ou kole ke tala mo kāpui e ngaahi fakatapu, ʻa ia moʻoku ke fakakakato ʻa e fatongia ko eni. ʻOku ou fokoutua pē heni ke fakafofongaʻi atu ʻa e ʻEiki Minisitā ʻo e Ako, Toketā ʻUhilamoelangi Fasi, kae ʻumaʻā ʻene pule ngāue, ʻIsikeli Ngaluoko, ke fakafofongaʻi atu kiate kimoutolu fānau sipoti ʻi he ʻaho ni. Ko e ʻaho eni naʻe fai ki ai ʻa ʻetau teuteu, ko e ʻaho eni naʻe fai ki ai ʻa ʻetau ʻamanaki. ʻOku ou laveʻi pē ko e sipoti fakavahe lalahi eni ʻa e ngaahi lautohi kotoa ʻa Tongatapu ni. Hangē ko e fika pea mo e sitetisitika kuo ʻoatu ʻe he tokoni talēkita, ʻoku tau ofi ki he toko 15,000. Pea ko kimoutolu fānau sipoti ʻoku mou meʻa mai ʻi muʻa ʻia kitautolu he pongipongi ni, ko kimoutolu ia ʻoku mou hanga fakafofongaʻi ʻa e fuʻu tokolahi ʻo e fānau ko ia, ko e toko 15,000 tupu. ʻI he ʻaho ni, naʻe fai mai ʻetau teuteu talu e kamata ʻo e teemi ko eni ki he ʻaho ni. Pea meʻapango pē ko e ʻaho ni, ko e ʻuluaki, ʻoku toko taha pē, pea malava pē ke toko ua, ka ʻoku tau tokolahi. ʻOku ou laveʻi pē ʻoku ʻi ai e timi sipoti ʻe ua mei Vahe Hahake, ʻa ia ko Vahe Hahake ʻUluaki mo Vahe Hahake Ua. Pehē ki Vahe Hihifo, timi sipoti ʻe ua mei ai, kae ʻumaʻā Vahe Loto, pea mo e Tonga Side School. ʻOku ʻi ai e talamonū atu kiate kimoutolu ki he teuteu ʻo e sipoti ʻo e ʻaho ni. Hangē ko e fakahinohino ʻa e faifekau ʻi he lotu lelei naʻe kamata ʻaki ʻetau feʻauhi he ʻaho ni. Ko ʻetau feʻauhi, ko ʻete feinga ke te laka he lelei taha naʻa te lava ʻo fakahoko. ʻOku toki fika ua mai ʻa e tuʻunga, ʻi he ʻuluaki, ua pea mo e tolu. Ka ko ʻete lavaʻi ko ē ʻo fakalaka ʻi he tuʻunga naʻa te ʻi ai pea mo e taimi naʻa te ʻi ai kimuʻa, ko e fakalakalaka lahi ia ʻi heʻete tuʻunga sipoti. ʻOku ʻi ai e talamonū atu kiate kimoutolu, ʻoku ou fakaʻamu pē ke ʻoua te u toe fakalōloa, koeʻuhi ko e ngaahi polokalama ʻo e ʻaho ni. ʻOku ʻi ai foki pea mo e fakaʻapaʻapa lahi koeʻuhi ko e kau ʻōfisiale. Moutolu kau faiako, mou tuʻu ke tongia e fatongia ko eni. ʻOku ʻi ai e kole ke mou tokoni ke tau ngāue fakataha muʻa ki hono fakamāʻopoʻopo ʻa e ola, pea mo e ngaahi lēkooti, pea mo e ngaahi taimi ʻo e ʻaho ni. ʻI he ola ʻo e ʻaho ni, ʻe fili mei ai ʻa ʻetau timi sipoti fakalūkufua ʻa e ngaahi ako lotoloto ʻa e puleʻanga ke kau atu ki he sipoti fakakolisi. Pea ʻoku tau tui, ko e lelei taha ia te tau ala maʻu he ʻaho ni, koeʻuhi ko e teuteu naʻa mou fai. ʻI ai foki e kole fakamolemole lahi, koeʻuhi naʻe teuteu ke fakahoko e sipoti ʻo e ʻaho ni ki he Paʻake Teufaiva. Koeʻuhi ko e fua totonu ia ʻo e malaʻe, pea mo e track totonu ia ke fai ai ʻa e feʻauhi. Ka koeʻuhi ko e ngaahi palopalema fakatekinikale, ʻoku teʻeki ai ke lava ʻo kakato, ʻe ʻi ai ha faingamālie ke tuku mai ke tau ngāueʻaki. Ko ia ʻi heʻene pehē, ʻoku mahino pē ʻoku ʻi ai e ngaahi fakafeʻātungia ʻi he ʻaho ni, koeʻuhi ko ʻetau ngāueʻaki ʻa e malaʻe ko eni. Ka neongo ia ʻoku tau tui, ko e lelei taha eni maʻa kitautolu ʻi he ʻaho ni. Talamonū atu ki he ngaahi mātuʻa kotoa pē naʻa mou kau fakataha mai ki hono poupouʻi ʻetau fānau ki he ʻaho ni. Pea pehē ki he kau faiako sipoti kotoa pē ʻo e ngaahi timi sipoti. Fakatauange ke tau maʻu e laumālie ʻo e fiefia ʻo e sipoti, ke tau fiefia ʻi he ikuna, pea tau fiefia foki mo tali ʻa e ʻulungia. Ko ia ai ʻoku ʻikai ke u loto ke toe fakalōloa, ka ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Tauange ki he ʻOtua Māfimafi ke ne fakamalumalu hono Laumālie Māʻoniʻoni ʻi he feʻauhi te tau fai he ʻaho ni pea mo ʻapongipongi. ʻI ai pē ʻa e ʻamanaki pea mo e fakakau mo e kole naʻa ʻatā ʻetau ʻEiki Minisitā ki ʻapongipongi ki hano foaki e ngaahi mētali fakalāngilangi ki he kau ikuna ʻi heʻetau feʻauhi. Ka hili e sipoti ʻo e ʻaho ni mo ʻapongipongi, ʻe fili mei ai ʻetau timi sipoti fakalūkufua ke tau kau atu ki he sipoti ʻa e ngaahi kolisi ʻo Tongatapu ni. Ko ia ai ʻoku ou talamonū atu, fakamālō atu ki he kau sponsor kotoa pē naʻa nau hanga ʻo fakalelei mo fakaola e sipoti ʻo e ʻaho ni. Tautefito ki he Tonga Health, naʻa nau ʻofa mai ʻa e paʻanga ʻe 20,000 tupu, koeʻuhi ko ʻenau poupou ke tau inu e vai ʻataʻatā, ke tau fakamamaʻo mei he ngaahi inu ʻoku ʻi ai e ngaahi kemikale ʻoku kaunga kovi ki he sino. Tauange ki he ʻOtua Māfimafi ke ne ʻoatu ha ivi kiate kimoutolu, moutolu kotoa pē naʻa mou tapa mai, mou tokoni mai ki hono fakahoko ʻo e sipoti ʻo e ʻaho ni. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu, pea pehē ki he fānau, tauange ke tau maʻu ha ʻaho sipoti fiefia mo fakaʻofoʻofa foki. ʻOfa lahi atu. Fakamālō ki he fakalāngilangi ʻo e ʻaho ni, koloa kuo tō. ʻE u kole ki he Palesiteni e Kōmiti Sipoti, ʻa ia ko e puleako e GMS Angeleʻia Sioneafu, ke ne tali e koloa ʻo e pongipongi ni. Mālō. Fakatulou atu, ʻoku ou kole ke u fakamalumalu atu he tala fakatapu naʻe kamata ʻaki e feohiʻanga ni. ʻAtā pea mo e motuʻa ni ke u fakafofonga atu ʻa e Kōmiti Sipoti ʻa e Vahefonua Tongatapu maʻa e ngaahi lautohi, ʻa e talitali lelei pea mo e fiefia. Koeʻuhi ko e koloa kuo tō pea mei he tangataʻeiki talēkita, fekauʻaki pea mo e tau. ʻOku mau haka he langi kuo tau, koeʻuhi ko e meʻa mai tangataʻeiki, pea ʻoku mahino ki homau loto ʻa e poupou peseti ʻe 100 mei he feituʻu na ki hono teke ʻa e talēniti ʻetau fānau. Ko ia ko e fatongia e motuʻa ni, ko hono fakakakato ʻa e ngaahi fatongia ko eni, fekauʻaki mo ʻetau fānau ʻi he ʻaho ni, ka ʻi he fakamāʻopoʻopo hoʻo meʻa mai, kae ʻumaʻā hoʻo tokoni pea mo e kau ʻōfisa, ongoʻi ʻe he kau faiako, ngaahi timi sipoti, pehē ki heʻetau fānau, ʻa ʻenau loto fiefia ke fakahāhā ʻenau ngaahi talēniti pea mo e teuteu naʻa nau fakahoko. Pea ko ia ʻoku mau tukupā he ʻaho ni ke fai homau lelei taha, koeʻuhi pē ke maʻu ai haʻatau kau fakafofonga lelei ke ne ʻave hotau vaʻa ʻi he ngaahi lautohi ki he ngaahi sipoti fakakolisi. Ko ia ʻoku pehē ʻeku fiefia pea mo e talitali loto māfana ʻa e koloa kuo tō mai maʻa kimautolu. Fakatauange ki he Laumālie ʻo e ʻOtua ʻe toka he feituʻu na kae ʻumaʻā e tokoni, pehē ki he kau ʻōfisa. Pea ʻoku ou fai ʻeku talamonū atu kiate kimoutolu kau sipoti kotoa pē ngaahi vahe, kae ʻumaʻā homou kau faiako, pehē ki he kau ʻōfisiale kotoa pē loto malaʻe. Hangē pē ko e lave naʻa ku fakahoko ʻaneafi ki heʻetau kiʻi fakataha fakaʻosi, ko e ʻaho ni tau lama pē hotau loto. Kapau ʻoku fefeka mai ha taha, molū atu koe. Maʻu ai ʻetau fiefia, ikuna ʻetau taumuʻa. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu, mālō ʻaupito ʻemau faingamālie. Mālō. Fakamālō ki he Palesiteni. Kole atu kau pule sipoti, mou tā pē ki fasi ko eni, mou foki atu ki homou ngaahi nofoʻanga, teuteu ke kamata ʻetau polokalama. Te u toe fakamanatu atu e kiʻi kole ko eni, fānau ako kotoa pē ʻi he grandstand, naʻa ku ʻosi kole atu ʻanenai, ʻoku ʻikai ke te fiemaʻu ke ʻi ai ha taha ʻi ʻolunga ni. ʻOua te mou leangataʻa, takitaha foki hono tēniti mo hono nofoʻanga ʻo nofo ki ai. Tatau pē pea mo ʻetau fānau ʻoku takai holo ʻi mui, kau faiako ko ena ʻoku ʻi homou ngaahi tēniti, mou takitaha tokangaʻi ange ʻenau fānau, telia naʻa ʻi ai ha palopalema ʻe hoko. Ko e kiʻi kole ʻe taha fakamolemole, e ngaahi meʻalele ko eni ʻi he tafaʻaki ki he pulukāmu, kiʻi fakaʻataʻatā ange muʻa e ngaahi meʻalele ko eni ʻoku hoko mai ʻi he meʻalele ʻa e fakamafola lea, ko e feituʻu ia ʻoku fai ai ʻetau feʻauhi shot put. Ke fakaʻataʻatā ange ngaahi meʻalele ko ia, he ʻe fakahoko ʻi he ʻēlia ko ia ʻa e feʻauhi shot put. Pea hangē pē ko e kole naʻe fai atu ʻanenai, pākingi ki he ʻēlia ko ia ʻi muʻa, hanga ki he ʻapiako ʻAtelesiʻi. Taha foki atu leva ko hono topuʻanga. Manatuʻi ko ʻetau laki ʻiveni ko e lele mita ʻe 800. ʻA e midget, ka ko e junior. Tatau pē fānau tangata ka ko e fānau fefine. Lava ia ʻa e polokalama fakaava e feʻauhi sipoti ko ia ʻa e ngaahi ako lotoloto ʻa e puleʻanga. Ko ia e ngaahi lea fakalahi, pea foki ki he talamonū mei kinautolu ko ia ʻa e kōmiti, mo kinautolu ko ia ʻi he MIA, mo e Potungāue Ako, ki he fānau ko ia ʻoku ʻamanaki ke nau feʻauhi ʻi he ʻaho ni. Pea foki ʻapongipongi, pongipongi ʻoku fainolo ai ʻa ʻetau feʻauhi. ʻAlu mālie pē mana moʻui, ʻoku ʻaoʻaofia pē, ʻo moko hono ʻea, ʻoku ou tui ko e tuʻunga kāinga Tulau kaukau mo ia ʻi he teuaki ko ia ke fakaʻaliʻali ʻetau fānau ʻi malaʻe ʻi he ʻaho ni. Ko e vakai ko ē ki he ngaahi feʻauhi, pea foki ki he ʻiveni tau kamata ʻaki ʻi he ʻaho ni, tau kamata ʻaki pē ʻa e mita 800. Mita 800 ko ia ʻa e fānau fefine iiki ʻaupito. ʻA ia ko kinautolu eni ʻoku ʻamanaki ke nau kau ki ai. Ko Seini Tonga, pea foki kia ʻAivi Tuitavuki mei Tonga Side School. Sīpinga Helu, pea foki kia Penina ʻIketau mo Esther Savelio, pea mei Vahe Hake ʻUluaki. Sela Mafi, mo foki ia Mele Moala, pea mo Hailine Vaka, pea mei Vahe Hake Ua. Pea foki kia Meleʻana Mafi, Lupe Mafi, mo Faith Tai, mei Vahe Hifo ʻUluaki. Neomai Pahulu, Ongosia Sevetute, pea mo Te Feʻao, mei Vahe Hifo Ua. ʻO Fangufangumana Mafi, pea foki kia Sela Sonasi, mei Vahe Loto. Kau atu foki ai pea mo Simai Maleka, Monika Loloa, mo ia Saina Talanoa mei Vahe Hake ʻUluaki, pea foki kia Maulia Tauelangi mo Silopa Taufa mei Vahe Hake Ua. ʻA kinautolu ē te nau kau ki he fuofua ʻiveni ko ia ʻo e ʻaho ni. ʻA ia ko e lele mita 800, pe ko e takaiua ko ia ʻa e fānau fefine iiki. Talitali lelei kimoutolu kau mamata kotoa pē mei tuʻapuleʻanga. Kimoutolu ko ia ʻi he ngaahi fonua muli. ʻI ʻAmelika, mo foki ʻa ʻAositelēlia, pea foki ki Nuʻusila, mo e ngaahi fonua muli kotoa pē ʻoku mou meʻa mai mei ai. ʻOku ʻi ai e talitali lelei kiate kimoutolu. Tauange pē ʻoku ongo lelei atu ʻi he ʻatā pea mo e lea ʻa e fakamofola makehe ko ia ʻo e pongipongi ni. Tau kamata ʻaki pē foki ʻa e fānau fefine iiki ʻi he mita 800, pea tau hoko atu ai pē ki he fānau tangata iiki ʻaupito. ʻA ia ko e ongo, ko e ʻiveni ia te tau fuofua kamata ʻaki ko ia ʻi he ʻaho ni, ʻo e ko e polokalama ʻoku ʻomai. Ko e hili ko ia te tau ʻalu ai pē ki he junior girls, mo e junior boys, ko e fānau tangata iiki, mo e fānau fefine iiki ʻi he ʻiveni tatau pē ko e mita 800. ʻA ia ko ʻene kakato pē ʻana ko ia, pea tau hoko atu ai pē ʻi he mita 200 ʻa e taʻu 9, mita 200 ʻa e taʻu 10. Pea pehē foki ki he mita 200 ʻa e mitiseti pea mo e junior. Ko e anga e tuʻu ko ia ʻetau ngaahi feʻauhi te tau kamata ʻaki ko ia ʻi he pongipongi ni. ʻIa, ʻoku ʻi ai foki e talitali lelei kiate kimoutolu, fakatauange pē tau felongoaki lelei ʻi he ngaahi ʻiveni, ko e ngaahi feʻauhi ko ia ʻoku ʻamanaki ke tau kamata ʻaki. Hangē pē ko ia ko e ngaahi lea naʻa tau kamata ʻaki he talitali ko ia ʻa e fānau. Hili e ʻaho ni mo pongipongi, pea filifili leva ai ʻa e fānau ke nau fakafofongaʻi e ngaahi akoʻanga ko ia lotoloto ʻa e puleʻanga ki he feʻauhi sipoti lahi ʻa ia ʻe fakahoko ʻi he uike ki tuʻa. Hangē pē ko ia ʻoku meʻa ki ai houʻeiki mo e kakai e fonua, ʻe ʻaho 7 ki he ʻaho 11 ko ia ʻo ʻEpeleli. ʻA ia ko e uike ʻe taha ko ia kuo ʻosi fakamavaheʻi ia ʻi he Potungāue Ako, mo foki ʻa e MIA, ke fakahoko ki ai ʻa e feʻauhi sipoti ʻa e ngaahi kolisi ʻi he taʻu kotoa. ʻIa, ʻoku ou tui ʻoku mau mateuteu ʻaupito pē kinautolu ko ē mei he ngaahi vahefonua, ko ʻEua pea foki Vavaʻu, mo foki ʻa e ngaahi kolisi ko ia ʻi Tonga ʻEiki. Mahino pē ʻoku ʻikai ke lava mai ʻa Haʻapai, ka ko e anga ia e tuʻu ko ia ʻetau teuteu atu ki he uike ki tuʻa. Pea ʻuluaki fakahoko ko ia e feʻauhi sipoti lahi ʻa e ngaahi kolisi ko ia ʻo Tonga. ʻE ʻi ai pē foki e ngaahi hingoa kuo nau ʻasi hake he ngaahi kolisi, ka ko e ngaahi hingoa ko ia naʻe teuteuʻi kamata hono fakapapauʻi kinautolu mei he ngaahi feʻauhi ko eni ko ia ʻa e ngaahi ako lotoloto ʻa e puleʻanga. ʻE hangē pē ko ia ʻoku mou meaʻi, kuo toki ʻomi foki e feʻauhi ki ʻAteleni. Fakahoko ki ai ko ia ko e ʻamanaki ko ia ke teuteuʻi lelei atu ʻa Teufaiva ki he feʻauhi sipoti ko ia ʻo e ngaahi kolisi. Feʻauhi lele mita 800 ʻa e Junior Girls. Mita 800, ko ia ke tau kamata ʻaki. Nau toki ui atu, ʻosi taimi ke mou ʻi he tēniti tali ui, ʻi he taimi ni. Ko eni ko e fānau eni ʻoku nau fakaofi mai ki he starter. Fakatatau ki he lisi ko eni, ko e toko 21, toko 21 ʻoku nau kau atu ki he lele ko eni. ʻA ia ko e toko 21 ko ia, ʻoku ʻi ai ʻa Seini Tonga, pea mo ʻAivi Tuitavuki mei Tonga Science School, Sipinga Helu mo Penina ʻIketau, maʻu foki ʻa Esther Savelio mei Vahekolo, Vahe Hahake ʻUluaki, Sela Mafi pea mo Mele Moala, Mahailini Vaka pea mei Vahe Hahake Ua, Meleʻana Mafi, Lupe Mafi mo Faith Tai pea mei Vahe Hihifo ʻUluaki. Neomai Pahulu, Ongosia Seletute, pehē foki kia T Feʻao mei Vahe Hihifo Ua. Ko Fangufangumana Mafi mo Sela Sonasi mei Vahe Loto, Simaima Leka mo Monika Loloa, ʻumaʻā ʻIlaisane Talanoa mei Vahe Hahake ʻUluaki. Pehē foki kia ʻIlaisane Talanoa, pea mo Maria Tauelangi, ʻumaʻā ʻa Silopa Taufa mei Vahe Hahake Ua. ʻA ia ko kinautolu ʻoku nau kau ki he feʻauhi ko eni, tukuange atu he taimi ni ʻa e mita 800. Fānau fefine iiki ʻaupito, takiʻi atu pē ia ʻe Vahe Hahake ʻUluaki. Fakalaka Hahake Science School ʻi he taimi ni. Toko 21 eni ʻoku nau kau atu ki he ʻuluaki feʻauhi ʻo e ʻaho ʻe ua ko eni ʻoku tau hanga atu ki ai, ʻa ia ko e mita 800 eni, fānau fefine iiki ʻaupito. Taki atu pē ia ʻe Vahe Hahake ʻUluaki, hoko atu pē ki ai ʻa Science School ʻi he fika ua, ua mo fā atu pē ʻa e fakafofonga ko ia mei Vahe Hahake ʻUluaki ai pē. Toenga ko ia e kau lele ʻoku tulituli atu pē ʻa Hihifo ʻi he fika nima, nau piko mai eni he 200 he taimi ni. Takai ua eni, tā ko e fainoa. ʻE taki mai pē ia e fakafofonga ko ia Vahe Hahake ʻUluaki, toko tolu foki e fakafofonga Hahake ʻUluaki ʻi he feʻauhi ko eni. Nau maʻu mai eni ʻa e hangatonu ko ia ki he 100. Tō mai ʻa e ongo fakafofonga ko ia Hahake ʻUluaki ʻo na ʻuluaki ua he taimi ni. Hoko mai pē ʻa Science School ʻi he fika tolu. Fakalaka mai he taimi ni ʻa Hihifo ua ki he fika tolu. Kuo kamata ke hikihiki atu ʻa e fakafofonga ko ia ʻa Hahake ʻUluaki. ʻA ia ko e mitaki e kau lele ko eni. Ko e kiʻi mavahe atu ʻa Hahake ʻUluaki, fakalaka ʻa Hihifo ua taimi ni ki he fika ua, nau kiʻi mamaʻo ʻaki ʻa e mita nai ʻe 15 pē mei he fika ʻuluaki, ʻo nau taki ai ʻa Hahake ʻUluaki. Kilo mai eni ki he takai fakaʻosi. Maʻu mai eni hangatonu ʻi he 300, ko e fakafofonga ia ʻa Hahake ʻUluaki. Fika ua mo tolu atu pē ʻa Hihifo. Tau ʻalu pē ke toe mavahe ange ʻa e fakafofonga ko ia mei Hahake ʻUluaki. Ka ko Hahake ʻUluaki foki ʻoku ʻi ai ʻa Sipinga Helu, Penina ʻIketau mo Esther Savelio. Kātaki, ko Hahake ʻUluaki ko Simaima Leka, Monika Loloa mo ʻIlaisane Talanoa. Fakamolemole atu. Toko tolu ia ʻa Vahe Hahake ʻUluaki. Simaima Leka, Monika Loloa mo ʻIlaisane Talanoa. Vilo mai eni ke maʻu mai hangatonu ko ia ki he tepi. Ko e fakafofonga eni ko ia mei Hahake ʻUluaki. Kei taki mai pē, tuli mai ʻa Hihifo hono tuʻa ʻi he fika ua. Fika tolu mai pē ʻa Hihifo. Ka kuo nau kiʻi vā mamaʻo he taimi ni, mavahe ʻaupito mai pē ʻa Hahake ʻUluaki ia. Fakafofonga ko eni mei Hahake ʻUluaki. Toe kiʻi hikiʻi mai he taimi ni. Ofi mai eni ki tepi. ʻOuaki ai pē ʻa Hahake ʻuluaki. Tuli mai hono tuʻa ʻa e fakafofonga ko ē mei Hihifo ua. Toe fakalaka mai pē ko ia Hihifo, fika ua Hihifo. ʻE fika tolu leva ʻoku ʻi ai ʻa Hihifo ʻuluaki. Hihifo ʻuluaki. Fuofua feʻauhi ia, ikuna ia ʻe Vahe Hahake ʻuluaki, fika ua ki ai ʻa Hihifo ua. Pea pehē foki ki he fika tolu naʻe ʻi ai ʻa Hihifo ʻuluaki. Mālie ʻaupito e lele ko eni. Takiʻi mai ko ia he finemui ko ia mei Vahe Hahake ʻuluaki. C1703, C1703, kapau ko e meʻa lelei ia. Toki ui fakaʻosi atu pē, ʻe toʻo meʻa lelei mei he feituʻu ko ia. ʻE toe ke tau hoko atu ki he lele mita 800 ʻa e Junior Girls. Feʻauhi hono ua eni. Ko ia ko e ola ko ia ʻa e ʻuluaki lele mita 800, fainolo ko ia ʻa e mitseti, naʻe ʻuluaki ʻa Hahake ʻuluaki, ua Hihifo ua, pea tolu ʻa Vahe Hihifo ʻuluaki. Tuʻunga atu he taimi ni e kau lele ko ia ʻi he feʻauhi ʻa e Junior. 800 ko ia e fānau fefine iiki. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa Aunty Feʻao, ʻa Losi Kaumatule, mo Makalena Soakai, mei Vahe Hihifo, mei Vahe Hahake ʻuluaki. Kaloni Malolo, Mālie Niu, pehē foki ʻa ʻElisi ʻOfa, mei Vahe Kolo ua. Senolita Malani, Kalolaine Vaisingano, pea mei Vahe Hihifo ʻuluaki. Telesia Siolaʻa, Talatala Pekipaki, mo ʻIsapela Manu, mei Vahe Hihifo ua. Vahe Loto ko ʻIsapela Lātū, Losalini Taloa, Palatina Lātū. ʻAkapei Pouono, pehē foki ʻa Lesieli Kelepi, mei Vahe Hahake ʻuluaki, pehē foki Kalolaine Fakatele, pea mo Uenita Fine, mei Vahe Hahake ua. Naʻa maʻu mai eni e hangatonu ko ia ki he 100, he takai ʻuluaki eni. ʻOku kei taki mai pē ia. Fakafofonga ko ia mei Vahe Kolo ʻuluaki. Vahe Hahake ʻuluaki. Hahake ʻuluaki eni fakalaka hake, nau ofi mai eni ki tepi, ʻalu eni ki he takai fakaʻosi. Taki pē fakafofonga ko ia Hahake ʻuluaki, fika ua mo tolu atu ʻa Vahe Kolo ʻuluaki. Fā mai pē ʻa Vahe Hihifo ʻuluaki. ʻAlu eni ki he takai fakaʻosi. Ko e fainolo pē foki mo eni. Mita 800 kei taki atu ia ʻe Hahake ʻuluaki. Muimui atu pē hono tuʻa ʻi he fika ua pea mo e tolu ʻa e fakafofonga ko ia mei Vahe Kolo. Maʻu mai eni e hangatonu he 300, fakalaka hake ko e fakafofonga ko ia mei Vahe Kolo. Fika tolu atu pē ʻa Hahake, tulituli atu pē ʻa Hihifo fakalaka atu ʻo fika tolu he taimi ni. ʻE taki atu pē ʻuluaki ua ʻa Vahe Kolo ʻuluaki, fika tolu atu ʻa Hihifo ʻuluaki. Nau aʻu mai eni ki he sata ko ia ʻa e 200. Kei taki mai pē ongo fakafofonga ko ia mei Vahe Kolo ʻuluaki. ʻA ia ko ʻAlosi Kaumatule, pea mo Aunty Feʻao. Maʻu mai eni e hangatonu, taki mai pē ʻe he fakafofonga ko ia Vahe Kolo ʻuluaki. Fika ua mai pē ʻi he ua, Vahe Kolo ʻuluaki pē mo ia. Tulituli mai ʻa Vahe Kolo ua ʻi he fika tolu, toe hiki mai ʻa Vahe Kolo ʻuluaki. Ka ko e fika ʻuluaki ʻoku ʻi ai ʻa Vahe Kolo ʻuluaki, taki mai he taimi ni, ʻAlosi Kaumatule. Fakalaka atu, ʻalu atu ki he fika ua, Vahe Kolo ua, pea fika tolu ai pē ʻa Vahe Kolo ʻuluaki. Kole atu ki he kau feʻauhi shot put, ʻa e Vincent Girls, tuku mai ki he tafaʻaki ko ia ʻoku hao ai ʻa e feʻauhi tolo shot put. Lava ia ʻa e lele hono ua, mita 800 ko ia fānau fefine iiki ʻaupito, ikuna ia e vahe kolo ʻuluaki, fika ua vahe kolo ua, pea fika tolu ʻa vahe kolo ʻuluaki. Vahe kolo ʻuluaki, ʻe fika ʻuluaki, fika ua vahe kolo ua, fika tolu ko vahe kolo ʻuluaki. Mita 800 ia e fānau fefine iiki ʻaupito. Tau teuteu atu heni ki he mita ʻe 800 ʻa e fānau tangata iiki ʻaupito, midget boys. Tēvita Manukafoa, pea pehē foki kia Paea Lolohea mo Paea Fakaanga mei Tonga Side School. Nikolasi Kulikefu, Sione Sauaki, Nathan Lolohea mei vahe kolo ʻuluaki. Tukuange atu e kau lele he taimi ni. Vahe kolo ua ko Talitangi Vaipuna, Misiona Vailahi mo Tāpena Funaki. Mei vahe hifo ʻuluaki ko Lafaele Foliaki, Sione Tuiono mo Tēvita Pangai. Vahe hifo ua ko Stanley Filihia, Lofia Mafua mo Sione Hūfanga. Vahe loto ko Viliami ʻIongi, Theophanie Sākopo pea mo Steven Toutai Alepo. Vahe hake ʻuluaki ko Siaosi Houa, mo Sione Peni Tuitavuki pea mo Metuisela Lao. Vahe hake ua ko Pōsele ʻOneʻone, Notoni Tufi pea mo Semisi Poutele. Kau feʻauhi ia ʻi he fainolo mita 800 ʻa e fānau tangata iiki ʻaupito. Vilo mai eni ke maʻu e hangatonu ki he 100 he ʻuluaki takai, ʻoku kei taki mai e fakafofonga ko ia mei Tonga Side School. Hoko mai pē ʻa vahe kolo ʻuluaki, ʻi hono tuʻa fika ua, fika tolu atu ʻa vahe kolo ua. Ka ko e fakafofonga ko ia mei Tonga Side School, ko ia mei taki mai e kau lele ko eni, nau ʻalu eni ki he takai fakaʻosi. Tuli hake ʻa vahe kolo ʻuluaki, fakalaka hake Side School he taimi ni, taki ai ʻa vahe kolo, nau ofi mai eni ki he tepi ke ʻalu ki he takai fakaʻosi. Vahe kolo ʻuluaki, fika ua atu pē ʻa Tonga Side School, tulituli atu ʻa vahe kolo ua ʻi he fika tolu. ʻAlu atu mo vahe hake ʻuluaki ʻi he fika fā, ʻikai pē ke nau fuʻu vā mamaʻo fēfē. Ka ko e fika ʻuluaki pē eni ʻoku mahino, ʻoku ne taki atu e kau lele ʻoku mamaʻo mai mei he toenga ʻi he mita nai ʻe 10. Fakalaka atu vahe hake ʻuluaki ʻo fika ua he taimi ni, nau vilo mai eni ke maʻu e hangatonu ʻi he 300. Vahe kolo ʻuluaki, kei taki, fakalaka hake ʻa vahe hake, taki atu he taimi ni, fika ua atu pē ʻa vahe kolo, toe fakalaka hake mo e fakafofonga ko ia ʻe taha vahe hake ʻuluaki. Ko Tonga taki atu e ongo fakafofonga ko ia mei vahe hake ʻuluaki ʻa e kau lele ko eni. Ko e fainolo eni ʻa e mita 800 fānau tangata iiki ʻaupito. Nau aʻu mai eni ki he sāta ʻe 200, kei taki mai pē ongo fakafofonga ko ia mei hake ʻuluaki, fika ua atu pē ʻa hifo ʻuluaki, fika fā atu pē fakafofonga ko ia mei Tonga Side School. Ko e ongo toʻa eni ko ia mei vahe hake ʻuluaki naʻe taki mai ʻa e kau lele ko eni. Fika mai eni ke na maʻu e hangatonu ko ia ki he 100. Vahe hake ʻuluaki. Naʻe fakamatapapa mai pē ongo, ʻikai pē fuʻu loko mavahe tahataha. ʻI tomo mai e taha e kau ongo fakafofonga. Ka ʻosi mahino mai ko e ʻuluaki ua, ko Hahake ʻuluaki ia. Toho mai ʻa Side School mo Hihifo ua ʻi he ua, ʻi he tolu kātaki. ʻUluaki ua pē ongo fakafofonga ko ia mei Hahake. Fika tolu ʻa Hihifo ua. Kātaki kau feʻauhi puna lōloa, long jump, ʻa e Midget Boys, tuku mai kimoutolu ki he feituʻu ko eni. Kātaki ko e ola ia ko ia ʻa e mita 800 ʻa e fānau tangata iiki ʻaupito. ʻUluaki ua pē ʻa Hahake ʻuluaki, fika tolu ʻa Tonga Side School. Mālō fānau sipoti. Midget Boys, long jump, tuku mai leva ki he tafaʻaki ko eni, fakatokelau ki he President, fakahoko ai e feʻauhi puna lōloa. ʻAmanaki ke tau fakaʻosi ʻetau feʻauhi lele mita ʻe 800 ʻa e Junior Boys, ʻoku ʻi ai atu ʻa e feʻauhi lele mita ʻe 200, ʻoku ne maʻu pē tuku mai leva kitautolu ʻe he ʻEiki taliui. Teuteu tuku atu e tauhi lele mita ʻe 200. Kau pule sipoti kae ʻumaʻā e kau faiako, kau tauhi lele mita 200, maʻu pē tuku mai leva ki he ʻEiki taliui. Teuteu atu eni ki he fainolo fānau tangata iiki, Junior Boys, ʻi he mita 800. ʻA ia ko kinautolu eni, ʻikai ke ʻi ai ha fakafofonga mei Saiti Sikulu. Ka ko Vahekolo ʻuluaki, ʻoku ʻi ai ʻa Sosefo Mahoni, Manase Mafi, Latanoa Penitani. Vahekolo ua, ʻoku ʻi ai ʻa ʻAlipeti Taufa, Samisoni Taʻofi. Vahe Hihifo ʻuluaki, ko Tekileti Pahulu, pehē foki ʻa ʻEpenisa Feʻao. Vahe Hihifo ua, ʻoku ʻi ai ʻa ʻOfa Tuʻakalau. Katulika Fale Papālangi mo Sosaia Vaiolupe. Vahe Loto, ʻoku ʻi ai ʻa Liueli Maʻafu, Tēvita Puavaka mo Seneo Mausia. Vahe Hahake ʻuluaki, ko Sefo Suluka, Simione Fotu, Kesomi Manu. Pea ko Vahe Hahake ua, ko Lātū Tohiminiti, Mana Sole mo Holika Faʻavae. Tukuange atu e kau lele ko eni he taimi ni, fainolo ko ia Junior, ʻi he mita 800. Takiʻi atu pē ia ʻe he fakafofonga ko eni mei Hahake, kātaki, Vahekolo ʻuluaki. Toki hokohoko atu ai pē toenga ko ia ʻa e kau lele. Nau piko mai eni ke maʻu hangatonu ko ia ʻe he 100, kuo ʻosi tō mai ki muʻa Vahekolo ʻuluaki. Takiʻi mai kau lele he taimi ni, maʻu mai hangatonu ko ia ki he 100. Toe takai ʻe taha. Ka ko Vahekolo ʻuluaki eni ne takiʻi mai e kau lele he taimi ni. ʻI ai mo e ongo fakafofonga ko ia mei Hihifo ʻi hono tuʻa, pehē foki ki he fika fā ʻoku tuli mai mei ai ʻa e fakafofonga ko ia mei Vahekolo ua. Hihifo ʻuluaki ʻi he ua mo e tolu, kei taki pē ʻa Vahekolo ʻuluaki. Tulituli atu mo e fakafofonga ko ia ʻe taha Vahekolo, feinga fakalaka hake ʻi he ua mo e tolu. ʻI holo hifo ʻa e fakafofonga ko ia ʻoku ne lolotonga taki atu mei Vahekolo ʻuluaki. Fika ua atu pē ki ai ʻa Hihifo, fakalaka Hihifo he taimi ni. Hihifo ʻuluaki. Hihifo ʻuluaki, tuli atu ʻi hono tuʻa ʻa Vahekolo ʻuluaki, hoko atu pē ai ʻa Vahekolo ua. ʻA ia mo e tokolahi ʻa kinautolu kuo nau ʻosi tuʻu nautolu kae ʻikai ke nau toe hoko atu e lele. Ka ko e kau toʻa eni ko ia ʻoku nau feinga ke veipā ai ki he ʻuluaki ko ia pea mo e koula. Nau ʻilo mai eni sitata ko ia ʻa e 200. Fakafofonga eni Vahekolo ʻuluaki, pehē foki ki Hihifo ʻuluaki. Na fetaʻotaʻomi mai eni. ʻI hono tuʻa ʻi he fika tolu ʻoku ʻi ai ʻa Vahekolo ua, ʻa ko e mita nai ʻe 20. Na maʻu mai eni hangatonu ko ia ki he tepi. Vahe Hihifo ʻuluaki. Fika ua mai ki ai ʻa Vahekolo ʻuluaki. Hiki mai e fakafofonga ko ia mei Hihifo ʻuluaki. Fika ua mai pē ki ai Vahekolo ʻuluaki. Fika tolu. ʻIo, Hihifo ʻuluaki, fakaofiofi mai ki he tepi. ʻUluaki ʻa Hihifo ʻuluaki, fika ua ki ai ʻa Vahekolo ʻuluaki. Fānau fefine taʻu 9. Tau lele hiti pē, tau toki fainolo ʻapongipongi. Lele mita ʻe 200. Fānau fefine taʻu 9. Liliu atu eni ki he mita 200, fuofua feʻauhi ai ko e fānau fefine taʻu 9. ʻA ia ko e hiti ʻuluaki ia ʻoku ʻi ai ʻa Melehuni pea mo Nancy Fiefia mei Vahe Hahake ʻuluaki. Fonofale Fahiua pea mei Tonga Side School, Mele Tuʻangalu, pehē foki kia ʻElina Faʻaoa, mei Mele Tuʻangalu pea mei Vahe Kolo Ua, pehē foki kia ʻElina Faʻaoa pea mei Vahe Hihifo Ua. ʻOfeina Langi mei Vahe Hihifo, Vahe Kolo Ua. Pea Sipa Tupou pea mei Vahe Loto pea pehē foki kia Heleine Longopoa mei Vahe Kolo ʻuluaki. ʻUluaki mita 200 ia. Fānau fefine taʻu 9. Melehuni, Nancy Fiefia mei Vahe Hihifo ʻuluaki, Fonofale Fahiua mei Tonga Side School, Mele Tuʻangalu mei Vahe Kolo Ua. ʻElina Faʻaoa mei Vahe Hihifo Ua, ʻOfeina Langi mei Vahe Hahake Ua, pea Sipa Tupou mei Vahe Loto, pea mo Heleine Longopoa mei Vahe Kolo ʻuluaki. Kei fakatatali pē ki he kau ʻōfisiale ko eni ʻi he tepi ke maau mai. Maau mo sitātā ia. Tuku hake mai e kau lele ʻi he taimi ni. Kei takiʻi mai pē ia ʻe Vahe Kolo ʻuluaki, hoko mai ki ai ʻa Vahe Loto. Pehē foki ki Vahe Hahake Ua, nau maʻu mai eni e hangatonu ko ia ki he tepi, ʻoku kei taki mai pē e fakafofonga ko ia mei Vahe Kolo ʻuluaki, fakalaka he taimi ni ʻa Vahe Loto, fakalaka Vahe Loto he taimi ni. Taki mai Vahe Loto, fika ua atu pē ki ai ʻa Vahe Kolo ʻuluaki. Ka ko Vahe Loto, taki mai e kau lele, ofi mai ki he tepi. ʻUluaki ʻa Vahe Loto, ua Vahe Kolo, fika tolu atu pē ki ai ʻa Vahe Kolo Ua. Lele mālie ʻaupito eni. Finemui ko ia mei Vahe Loto, mei Vahe Loto ʻuluaki. Hoko atu pē ki ai Vahe Kolo ʻuluaki, fika tolu atu ʻa Vahe Kolo Ua. ʻUluaki lele ia fānau taʻu 9, mita 200, fānau fefine. Teuteu atu eni ki he hiti hono ua. Hiti hono ua. Ko e hiti hono ua ʻoku ʻi ai ʻa ʻAlamita Pangai mei Tonga Side School. Tunalei Ngahe mei Vahe Hihifo Ua. Tania Afu mei Vahe Hihifo ʻuluaki. Ngalu Toʻofohe mei Vahe Hahake ʻuluaki. ʻAtelaite Songoʻimoli mei Vahe Kolo ʻuluaki. Tinalasa Vea mei Vahe Loto. Siulolo Wolfgram mei Vahe Kolo Ua. ʻAkanesi Lotoʻāhea mei Vahe Hahake Ua. Tuku ange mai e kau lele he taimi ni. Taki mai pē ia ʻe Vahe Hahake Ua. Hoko mai ki ai ʻa Vahe Kolo Ua. Pehē foki ki Vahe Loto, pea mo Vahe Kolo ʻuluaki. Nau maʻu mai eni e hangatonu ko ia ki he tepi. Takiʻi mai pē ia e fakafofonga ko ia mei Vahe Hahake ʻuluaki. Vahe Hahake ʻuluaki eni. Nau maʻu mai eni e hangatonu ko ia ki he tepi ʻoku nau haʻu fakamatapapa pē. ʻOku kiʻi tomoleka pē ʻa Vahe Hahake ʻuluaki ki muʻa. Fika ua atu pē ki ai ʻa Vahe Loto. Vahe Hahake ʻuluaki, Vahe Loto, Vahe Kolo ʻuluaki. ʻUluaki ʻa Vahe Hahake ʻuluaki, ua Vahe Loto, fika tolu ʻa Vahe Kolo ʻuluaki. Hiti hono ua ia ʻa e fānau fefine taʻu 9. Hiti fakaʻosi eni, hiti fakaʻosi eni, ʻa ia ko e hiti hono tolu. Fānau fefine taʻu 9, mita 200. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa Kimpeli ʻAkauʻola mei Vahe Hahake Ua, Maʻata Hopeakina mei Vahe Kolo Ua, Vikatōlia Tūlahe mei Vahe Kolo ʻuluaki, Sela Kalapa mei Tonga Side School, Siosepa Tatafu mei Vahe Loto, Mary Patolo mei Vahe Hihifo Ua, ʻEna ʻEteaki mei Vahe Hihifo ʻuluaki, Feli Matamoana Hūfanga mei Vahe Hahake ʻuluaki. Tuku ange mai e kau lele he taimi ni, hiti fakaʻosi ko ia e taʻu 9. Fānau fefine. Nau piko mai eni ke maʻu mai e hangatonu ko ia ki he 100. ʻOku kiʻi ʻasi mai ki muʻa ʻa Vaheloto. Taki mai Vaheloto kau lele he taimi ni. Fika ua piki ai Vahekolo ua. Ka ko Vaheloto ʻi he leini ki loto. Taki mai pē ia mavahe mai. Aʻu mai ko ia ki he tepi, ʻuluaki ʻa Vaheloto, fika ua Vahekolo ua, tolu ʻa Side School. Vaheloto he ʻuluaki, fika ua Vahekolo ua, fika tolu ʻa Side School. Hiti fakaʻosi ia ʻa e fānau fefine taʻu 9. ʻAlu atu eni he taimi ni ki he mita 200, taʻu 10. Taʻu 10. Mita 200 eni taʻu 10. ʻUluaki hiti. ʻUluaki hiti ʻoku ʻi ai ʻa Liliani Afungia mei Vahe Hahake ʻuluaki. Mele ʻO Funaki mei Vahe Hihifo ʻuluaki. Jessica ʻAhokovi mei Tonga Side School. Grace Tolu mei Vaheloto. Sisifa Talasinga mei Vahe Hahake ua. Ane Tanginoa mei Vahekolo ʻuluaki. Valentaine Makihele mei Vahe Hihifo ua, pehē foki kia Makelesi Saipaia mei Vahekolo ua. ʻUluaki hiti ia, fānau fefine taʻu 10. Teʻeki ke maau ʻa e tepi. Toko valu ia ʻi he ʻuluaki hiti ʻa e taʻu 10. Liliani Afungia mei Vahe Hahake ʻuluaki, Mele ʻO Funaki mei Vahe Hihifo ʻuluaki, Jessica ʻAhokovi mei Tonga Side School, Grace Tolu mei Vaheloto. Sisifa Talasinga mei Vahe Hahake ua, Ane Tanginoa mei Vahekolo ʻuluaki, Valentaine Makihele mei Vahe Hihifo ua, mo Makelesi Saipaia mei Vahekolo ua. Pā e fana, pea e full starter. Toe foki mai pē ki mui, kamata foʻou. Hiti ʻuluaki eni taʻu 10, nau ʻi he starter he taimi ni. ʻUluaki mai, ʻuluaki hiti, fānau fefine taʻu 10. Taki mai pē ia Vahekolo ua, hoko mai ki ai ʻa Hihifo ua. Fika tolu ʻoku haʻu ai ʻa Vahekolo ʻuluaki. Tuli hake mo Side School ʻi he fika fā ka nau piko mai eni ke maʻu hangatonu ko ia ki he tepi. ʻI tō mai Side School ki muʻa. Tonga Side School eni tō mai ki muʻa, taki mai kau lele he taimi ni. Hoko atu pē ki ai ʻa Vahekolo ua. Pea pehē foki ki Vahe Hihifo ʻuluaki. Taki mai Side School kau lele. Aʻu mai ki he tepi, ʻuluaki ʻa Side School, fika ua ki ai Vahekolo ua, fika tolu ʻa Vaheloto. Ko e ʻuluaki hiti ia, fānau fefine taʻu 10. Teu atu eni ki he hiti hono ua, taʻu 10, fānau fefine mita 200. ʻOku ʻi ai ʻa Meipolo Fakavai mei Vaheloto, Lavili Puloka mei Tonga Side School, Marianne Vailea mei Vahe Hihifo ua. Siofolau Pangai mei Vahe Hihifo ʻuluaki, Feʻao Suluka mei Vahe Hahake ʻuluaki, Tiane Soakai mei Vahekolo ua, Haitelenisia Kite mei Vahe Hahake ua, pea pehē foki kia Kalila Tuipulotu mei Vahekolo ʻuluaki. Kau finemui ia ʻe toko valu, hiti hono ua, fānau fefine taʻu 10. ʻAoʻaofia pē ʻa Manamoʻui, mokomoko hono ʻea. Nau fakatauange pē te tau kau mo natula e ongo ʻaho ko eni, fakahoko ai e feʻauhi sipoti fakalomamata ʻetau fānau mei he ngaahi ako lotoloto ʻa e puleʻanga. Hiti hono ua, fānau fefine taʻu 10, mita 200. Meipolo Fakavai mei Vaheloto, Lavili Puloka mei Tonga Side School, Marianne Vailea mei Vahe Hihifo ua. Siofolau Pangai mei Vahe Hihifo ʻuluaki, Feʻao Suluka mei Vahe Hahake ʻuluaki, Tiane Soakai Vahekolo ua, Haitelenisia Kite mei Vahe Hahake ua, Kalila Tuipulotu Vahekolo ʻuluaki. Tukuange mai kau lele taimi ni, taki mai pē ia ʻe Vahekolo ʻuluaki, Kalila Tuipulotu. Piko mai ke maumau ʻa e hangatonu ko ia ki he teau. Kiʻi tō mai ki muʻa ʻa Hihifo ʻuluaki ia. Hihifo ʻUluaki eni, takiʻi mai e kau lele he taimi ni. Hihifo ʻUluaki, fika ua atu pē ki ai ʻa Saiti Kulu, ʻi he fika tolu ua hake ai ʻa Hahake ʻUluaki. Ka ko e fakafofonga ko ia mei Vahe Hihifo ʻUluaki. Aʻu atu ki tepi, ʻuluaki ʻa Hihifo ʻUluaki, ua Saiti Kulu, fika tolu atu ʻa Hihifo Ua. Hihifo ʻUluaki, Saiti Kulu, pea mo Hihifo Ua. ʻUluaki ua tolu ia. Hiti fakaʻosi ko ia ʻa e fānau fefine. Fānau fefine taʻu 10 ʻi he mita 100. ʻA ia ko kinautolu eni. ʻAna Hefa mei Vahe Koloua, ʻAmelia Poʻuli mei Vahe Hahake Ua, ʻAivi Tuʻitavuki mei Tonga Science School, Seitara Falemei mei Vahe Kolo ʻUluaki, Mofini Lampeti mei Vahe Hihifo Ua, Maliana Fīnau mei Vahe Loto, Liliani Afunia mei Vahe Hahake ʻUluaki, Telesia Mahe mei Vahe Hihifo ʻUluaki. Fika mai eni ki he 100, takiʻi mai pē ia Vahe Hahake ʻUluaki, ʻalu hake ki loto ʻa Vahe Loto. Kae pehē foki ki he tonga ko ē kau lele, ko e leini ko ē loto, fakafofonga ko ia mei Vahe Hahake Ua, ka ko Vahe Hahake ʻUluaki eni takiʻi mai kau lele. Hahake ʻUluaki, fika ua atu pē ki ai ʻa Hihifo ʻUluaki, fika tolu ʻalu hake ai ʻa Tonga Science School, nau aʻu atu ki tepi, Hahake ʻUluaki, Hihifo ʻUluaki, pea mo Tonga Science School. Lava ia ʻa e, lava ia ngaahi hiti ʻa e fānau fefine taʻu 10 ʻi he mita 200. Teuteu atu eni ki he mita 200 ʻa e fānau fefine iiki ʻaupito, pe ko e midget girls. Toko valu eni ʻi he ʻuluaki hiti, nau ʻi he starter he taimi ni. Sinifia Kaitapu mei Vahe Kolo Ua, ʻIva Halapua mei Science School, Lupe Mafi mei Vahe Hihifo ʻUluaki, Angeline Falevai mei Vahe Loto, Mele Pōmana mei Vahe Hihifo Ua, Lupe Potoi mei Vahe Hahake Ua, Maria Tuʻungahala mei Vahe Kolo ʻUluaki, pea mo Sela Fotuaika mei Vahe Hahake ʻUluaki. Hiti ʻuluaki ia, midget girls, fānau fefine iiki ʻaupito mita 200. ʻI ai e false starter, nau toe foki pē ki honau tuʻunga ke toe kamata foʻou. Tuku hake mai, kau lele takiʻi mai pē ia ʻe Hahake ʻUluaki, fika ua atu ʻi hono tuʻa ki ai ʻa Vahe Kolo ʻUluaki. Nau falaka hake Vahe Kolo ʻUluaki he taimi ni, taki ʻalu atu mo Science School ʻi loto. Maʻu mai eni hangatonu ki tō mai Science School ki muʻa. Science School mo Vahe Kolo ʻUluaki. Tō mai Science School ki muʻa, taki atu kau lele, fika ua mai pē ʻi hono tuʻa ki ai ʻa Vahe Kolo ʻUluaki. Pehē foki Vahe Kolo Ua. Nau aʻu atu ki tepi, Science School, Vahe Kolo ʻUluaki, Vahe Kolo Ua. Vave ʻaupito ʻalu hake finemui ko ia mei Science School, leini ko ia ʻi loto. Hangē kiate au ko ʻIva Halapua ia mei Science School. Hiti hono ua, mita 200 e midget girls. Lowena Funaki mei Vahe Hahake Ua, Grace Fusikata mei Vahe Hihifo Ua, Lile Veaʻila mei Tonga Science School, Sipinga Helu mei Vahe Kolo ʻUluaki, Siale Moavuka mei Vahe Hihifo ʻUluaki, Seini Masalu mei Vahe Loto, ʻIlaisaane Talanoa, Vahe Hahake ʻUluaki, pea pehē foki ʻa Papa Longani mei Vahe Kolo Ua. Maʻu e starter. Kamata langa lele ʻa Vahe Loto. Te nau toe foki pē ki hono tuʻunga. Starter mai he taimi ni, taki mai pē ia Vahe Kolo Ua, hoko atu ai ʻa Hahake ʻUluaki. Vahe Loto eni ʻoku tuli atu pē ia fika tolu mei loto. Pea pehē foki ki Vahe Hihifo ʻuluaki. Kei takiʻi mai pē Vahekolo ʻuluaki, ʻalu hake mo Science School ʻi loto. ʻI he leini ko ia ʻi loto, nau maʻu mai ʻene hangatonu ki he 100. Takiʻi mai pē ia e fakafofonga ko ia mei Vahekolo ʻuluaki. Vahekolo ʻuluaki, Science School, Vahe Hihifo ʻuluaki. Vahekolo ua kātaki. Vahekolo ua, Science School, Hihifo ʻuluaki. Nau aʻu ki he tepi, Vahekolo ua, Science School, Hihifo ʻuluaki. Hiti fakaʻosi eni, fānau fefine iiki ʻaupito. Kinautolu eni, Foeata Liu mei Tonga Science School, ʻAmelia Kalu mei Vahe Hihifo ua, Sulieti Vaitohi mei Vahe Hahake ʻuluaki, Melepoli Poʻoi mei Vahekolo ua, Fangufangumana Mafi mei Vahe Loto, Melefuta Leao mei Vahe Hihifo ʻuluaki, Louhangale Lātū mei Vahekolo ʻuluaki, mo Luisa Napaʻa mei Vahe Hahake ua. Hiti fakaʻosi ia, mita 200, Midget Girls, pe ko e fānau fefine iiki ʻaupito. Hiti fakaʻosi, fānau fefine iiki ʻaupito, ʻi he mita 200. ʻI ai e Science School, Foeata Liu, ʻAmelia Kalu mei Vahe Hihifo ua, Sulieti Vaitohi, Vahe Hahake ʻuluaki, Melepoli Poʻoi mei Vahekolo ua, Fangufangumana Mafi mei Vahe Loto, Melefuta Leao mei Vahe Hihifo ʻuluaki, Louhangale Lātū, Vahekolo ʻuluaki, mo Luisa Napaʻa mei Vahe Hahake ua. Tukuange mai kau lele taimi ni, hiti fakaʻosi ko ia ʻa e Midget ʻi he mita 200. ʻOsi kamata fakalaka hake ʻa e finemui ko ia mei Vahe Hahake ua he taimi ni. Nau haʻu mai eni ʻo maʻu mai hangatonu ko ia ki he 100. Takiʻi mai pē ia ʻe Hahake ua. Hahake ua. Mavahe mai he taimi ni mei he toenga ko ia kau lele fika ua, teʻeki ʻa Vahekolo ʻuluaki. Hoko atu ai ʻa Vahe Loto. Ofi mai eni ki he tepi, finemui ko ia mei Vahekolo ua, ʻuluaki Vahekolo ua, Vahe Hahake ua kātaki. Hoko ki ai Vahekolo ʻuluaki, pea pehē foki ki Vahe Loto. Hahake ua ia. Vave ʻaupito. Hahake, fika ua Vahekolo ʻuluaki, fika tolu Vahekolo ua. Vahe Loto kātaki. ʻUluaki hiti, Junior Girls, ʻAkesa Fukofuka, Vahe Hahake ua, Elizabeth Lātū, Vahe Loto, Rebecca V, Vahe Hihifo ua, Maile Niu, Vahekolo ua, Fehoko Fetuʻu, Hihifo ʻuluaki, Talaheu Lātū, Hahake ʻuluaki, pea mo Lolohea Moa mei Vahekolo ʻuluaki. Lolohea Moa eni ne takiʻi mai e kau lele ko eni. Junior Girls, ʻuluaki hiti mita 200. Vahekolo ʻuluaki eni, takiʻi mai e kau lele, ʻalu hake ʻi loto ʻa Hihifo ua. Ka ko Lolohea Moa mei Vahekolo ʻuluaki ne takiʻi mai e kau lele ko eni. ʻAlu hake ʻi loto ʻa Vahe Loto. Nau fakaofi mai eni ki he tepi ʻosi fakalaka Vahe Loto ia. Fakalaka Vahe Loto, fika ua atu Vahekolo ʻuluaki. Nau aʻu atu ki he tepi fika tolu ʻa Vahekolo ua. ʻUluaki ʻa Vahe Loto, ua Vahekolo ʻuluaki, fika tolu ʻa Vahekolo ua. ʻUluaki hiti ia. ʻUluaki hiti ia mita 200, fānau fefine iiki. Hiti hono ua. Fānau fefine iiki, Junior Girls, mita 200. Sonia Fisilau mei Vahe Loto. Rexonia Fisilau mei Vahekolo ua. ʻAkapei Pouono mei Vahe Hahake ʻuluaki, Sela Lampeti, Vahe Hahake ua, Lesieli Mapa, Hihifo ua, Sinolita Malani, Hihifo ʻuluaki, mo ʻAti Feʻao mei Vahekolo ʻuluaki. Nau piko mai eni. Maʻu mai eni hangatonu ko Vahe Loto, Vahe Loto, fika ua atu ki ai ʻa Hahake ʻuluaki, fika tolu ʻa Hahake ua. Tuʻu ia ko ia ʻetau ʻuluaki hiti fakaʻosi. Fānau fefine iiki. Tukuange mai, hiti fakaʻosi ko ia e fānau fefine iiki ʻi he mita 200, takiʻi mai pē ia ʻe Hahake ʻuluaki, fakalaka ki he taimi ni. ʻa Vahekolo ua ia. ʻAlu hake ʻi loto pea mo Vaheloto. Maʻu mai eni ʻe Hangatonu. Hangē kiate au ko Jane Tutoa eni mei Vaheloto ʻoku ne takiʻi mai e kau lele he taimi ni. Vaheloto. Fika ua hake pē ʻa Vahekolo ʻuluaki. Fakalaka hake taimi ni ʻa Vahekolo Vaheahake ua ki he tolu, ka ko Vahekolo ua ki he ua. ʻUluaki ʻa Vaheloto, ua Vahekolo ua, fika tolu ʻa Vaheahake ua. Kakato ia ʻa e 200 ko ia ʻa e fānau fefine. Ko e fānau tangata eni kamata pē mei he taʻu 9. Taʻu 9. ʻA ia ʻoku tau kamata ai he fānau tangata, mita 200 ko ia ʻa e fānau tangata, tau kamata he taʻu 9. ʻA ia ko kinautolu eni. Līvai Tupou mei Hihifo ʻuluaki. Viliami Hola mei Tonga, mei Hahake ʻuluaki. Santu Paeahelotu mei Hahake ua, Pennsylvania Tufunga mei Tonga Side School. ʻEpalahame Mafua mei Hihifo ua, Paula Mafi mei Vahekolo ua, Maikolo ʻAkauʻola mei Vahekolo ʻuluaki, ʻEpalahame Tuilape mei Vaheloto. Toka mai kau lele he taimi ni takiʻi mai pē ia ʻe Vaheloto. ʻAlu hake ʻi loto pea mo Hahake ua. Naʻe fetaʻutaʻu mai he taimi ni piko mai ko ē ke maʻu hangatonu ʻi he 100. Side School eni. Fakalaka mai Side School he taimi ni. ʻI tomo leka pē Side School ki muʻa mei Vahekolo ua. Fakalaka Side School. Side School, Vahekolo ua mo Vaheloto. Naʻa nau aʻu atu ki he tepi, ʻuluaki Side School, ua ʻa Vahekolo ua. Pea fika tolu leva ʻa Vaheloto. Taʻu 9 ia, ʻuluaki hiti. ʻA ia ko Pennsylvania Tufunga ia, mei Side School naʻa ne ikuna ʻa e hiti ko ia. Teuteu atu eni ki he hiti hono ua, ʻoku ʻi ai ʻa Ronnie Hausia mei Side School. Hulita ʻEteaki mei Hihifo ua, Taniela Sila mei Vahekolo ua, Leslie Tavo mei Hihifo ʻuluaki, Malakai Vailea mei Hahake ʻuluaki, Antonio Tungafasi mei Hahake ua, ʻUluaki Siua mei Vaheloto, mo Maʻukakala Fonua mei Vahekolo ʻuluaki. Hiti hono ua ia ʻa e fānau tangata taʻu 9, mita 200. Tuʻu ange mai. Takiʻi mai pē ia ʻe he fakafofonga ko ia mei Vaheloto. Hoko atu ai ʻa Vahekolo ʻuluaki. ʻI he fika tolu ʻoku tuli hake mei ai e fakafofonga ko ia mei Vaheahake ʻuluaki. Maʻu mai eni hangatonu ko ia ʻi he tepi. Takiʻi mai pē ia ʻosi tō hake ki muʻa Vahekolo ua ia. Vahekolo ua. ʻAlu hake mo Vahekolo ʻuluaki. Naʻe fetaʻutaʻu mai pē ʻi he ongo leini ko ia ʻi loto. ʻI tomo leka pē ʻa Vahekolo ua ki muʻa. Naʻa nau aʻu mai ki he tepi, Vahekolo ua, Vahekolo ʻuluaki, Vaheloto. Vahekolo ua, Vahekolo ʻuluaki, fika tolu ʻa Vaheloto. Teuteu atu eni ki he hiti fakaʻosi ko ia ʻa e taʻu 9, mita 200. Tuʻu ange atu, hiti fakaʻosi. Nau fakaʻofoʻofa mai eni 150 he taimi ni. Takiʻi mai pē fakafofonga ko ia mei Hihifo ʻuluaki. ʻAlu hake ʻi loto mo Side School. Pea maʻu ai eni hangatonu ko ia ki he 100. ʻI tō mai ki muʻa e fakafofonga ko ia mei Vahekolo ua. Vahekolo ua mo Side School. Naʻe fetaʻutaʻu mai ki tomo ʻa Side School ki muʻa. Side School, naʻa nau ofi mai eni ki he tepi. ʻUluaki Side School, fika ua Hahake, kātaki, fika ua Vahekolo ua, fika tolu ʻa Vaheloto. ʻUluaki Side School, ua ʻa Vahekolo ua, pea fika tolu leva ʻa Vaheloto. Kakato ia ʻa e 200 e taʻu 9 fānau tangata. Taʻu 10 eni fānau tangata, mita 200 ai pē. Mo e hiti ʻuluaki. ʻOku ʻi ai ʻa Mekisita Tupou mei Side School, Melino Halapua mei Vahekolo ua, Peni Lautaimi mei Hahake ʻuluaki, Sefita Songoemoli mei Hahake ua, ʻOfa ʻAtuafi mei Vahekolo ʻuluaki, ʻEukaliti mei Hihifo ua. Palutiniau mei Vaheloto pea ko ʻIsileli Filione mei Hihifo-ʻUafu. Maʻu mai ʻene hangatonu. Saikulu eni. Saikulu mo Vaheloto. Saikulu mo Vaheloto. Saikulu mo Vaheloto. ʻAlu ʻo ofi atu eni ki he tepi ki tomo leka pē ʻa Vaheloto ki muʻa. ʻUluaki ʻa Vaheloto, ua Saikulu, tolu ʻa Vahekolo Ua. Ko e hiti ʻuluaki ia ʻa e fānau tangata taʻu 10, teuteu ke tau hoko atu ki he hiti hono ua. Fānau tangata taʻu 10, lele mita 200. Hoko atu ki he hiti hono ua, taʻu 10, mita 200, ʻoku ʻi ai ʻa Tangiloto Pahulu mei Hahake Ua, Viliami Tuʻinukuafe mei Vaheloto, Lātū Kalapa mei Saikulu, Futa Tupou mei Hihifo Ua, Sope Lātū mei Vahekolo Ua, Moala Fehoko mei Hihifo ʻUluaki, Penisimani Kātoa, Hahake ʻUluaki, mo Faleata Fua mei Vahekolo ʻUluaki. Fika mai eni ki he 100. ʻAlu hake ʻa Saikulu pea mo Hahake Ua ʻi loto, Hahake Ua. Ka ko Hahake ʻUluaki eni ʻoku ne takiʻi mai e kau lele he taimi ni. Hahake ʻUluaki. ʻAlu hake ʻa Vaheloto ia he taimi ni, fakalaka hake ʻi loto. Vaheloto, Hahake ʻUluaki, fika tolu ʻa Saikulu. Hiti hono ua eni ʻa e taʻu 10. Hiti fakaʻosi, fānau tangata taʻu 10. Sitaleki Fiefia mei Vahekolo ʻUluaki, ʻOsai Meisui mei Hihifo ʻUluaki, Siotami Pahulu mei Hihifo Ua, Kiera Fahiua mei Saikulu, Sioeli Lolo mei Vahekolo ʻUluaki. Ia. Taʻu 10, fānau tangata mita 200. Tukuange atu. Takiʻi mai pē ia ʻe Halaʻapiʻapi mei Hahake Ua. ʻAlu hake loto ʻa Vahekolo Ua. Nau maʻu mai eni e hangatonu kuo ʻalu hake ʻa Saikulu ʻi loto, pehē foki ki Vahekolo Ua. Maʻu mai eni e hangatonu kuo falaka mai eni he 50 ka ko Vahekolo Ua eni kuo ʻosi tō mai ki muʻa. Aʻu atu ki he tepi, ʻuluaki ʻa Vahekolo Ua, fika tolu ʻa ua Saikulu, kae tolu ʻa Hahake ʻUluaki. Hoko mai eni ki he Midget Boys. Fānau tangata iiki ʻaupito, mita 200. ʻOku ʻi ai ʻa ʻIsaia Tahaafe mei Vaheloto, Noa Maʻafu mei Hihifo ʻUluaki, Viliami Fonoifua mei Vahekolo Ua, Matavai Taufalele mei Hahake ʻUluaki, Nikolasi Kulikefu mei Hahake ʻUluaki, Sosefo Tongauiha mei Hahake Ua, Filimoto Tuifua mei Hihifo Ua, Viliami Langi mei Saikulu. Tukuange mai, takiʻi mai pē ia ʻe Fakafofonga mei Saikulu, mei Viliami Langi. Hoko mai ki ai ʻa Hihifo Ua. Pehē foki ki Hahake Ua. ʻAlu hake loto mo Hahake ʻUluaki. Ka ʻoku taki mai pē Fakafofonga ko ē mei Saikulu he taimi ni. Saikulu eni, takiʻi mai kau lele he taimi ni. Fika ua mai pē ki ai ʻa Hihifo Ua. Ka ko Viliami Langi mavahe ʻaupito pē mei Saikulu. Fika ua atu ki ai ʻa Hihifo Ua. ʻI he fika tolu ʻoku ʻi ai ʻa Hihifo ʻUluaki. ʻUluaki Saikulu, ua Hihifo Ua. ʻIa, fika tolu atu ai pē mo Hahake ʻUluaki. Hiti hono ua. Midget mita 200. Maʻasi Tapa mei Saikulu. Langamunu Hasiata mei Vahekolo ʻUluaki. Vea Niua Kava mei Hihifo Ua, Soane Patita mei Hihifo ʻUluaki, Pita Māhina mei Vahekolo Ua, Tini Moa mei Hahake ʻUluaki, Viliami Fotu mei Vaheloto, pea mo George Ledger mei Hahake Ua. Toko valu ia, hiti hono ua, fānau tangata iiki. Tukuange atu, kau lele he taimi ni, takiʻi mai pē ia ʻe he fakafofonga ko ia mei Hahake Ua. Hahake Ua eni, Takiʻi mai ʻe Kaulele he taimi ni, ʻalu hake vahe loto. ʻI he laini ko ia ʻi loto pē foki ki Saikulu, ka ko Vahekolo ʻuluaki eni. Vahekolo ʻuluaki, takiʻi mai ʻe Kaulele he taimi ni. Vahekolo ʻuluaki, fika ua kia Saikulu, fika tolu ʻa Vahehake ua. ʻUluaki Vahekolo ʻuluaki, ua Saikulu tolu. ʻA Vahekolo ʻa Hake ua, kātaki, Hake ua ʻi he tolu. Hiti fakaʻosi. Hiti fakaʻosi ʻoku ʻi ai ʻa ʻUluaki Vea mei Vahekolo ua, Sefana Mailau mei Hake ʻUluaki, Pilisa Taufa mei Hake ua, ʻAseli Saluni mei Hifo ua, Viliami ʻIongi mei Vaheloto, Taniela ʻUvea Hifo ʻUluaki, Rafael Sokai mei Vahekolo ʻUluaki. Vahekolo ʻUluaki eni takiʻi mai ʻe Kaulele, ʻalu hake ʻi loto ʻa Hihifo, pehē foki ki he fakafofonga ko ia mei Hake ua, ʻa Hake ua eni, fakalaka mai ʻa Hake ua, ʻa Hake ua, Vahekolo ʻUluaki, ʻa Hake ua, Vahekolo ʻUluaki, ʻa Hake ua, Vahekolo ʻUluaki, Vahehake ʻUluaki, ʻi he tolu. ʻA Hake ua, fika ua kia Vahekolo ʻUluaki, fika tolu, ʻa Hake ʻUluaki. Junior Boys, mita 200. Mita 200 ko ia Junior, ko kinautolu eni. ʻUluaki hiti, fānau tangata. Sione Taliai mei Vahekolo ʻUluaki. Edwin Nikua mei Vahekolo ua. Viliami Vakameilalo mei Hihifo ʻUluaki. ʻElevisi Lauʻi mei Hahake ʻUluaki. Tālanga Kofeloa mei Hahake ua. Leʻuma Longani mei Hihifo ua. Liueli Maʻafu mei Vaheloto. Sione Taliai, Vahekolo ʻUluaki, Edwin Nikua, Vahekolo ua, hūfanga mai ʻa e Kaulele he taimi ni. Fakafofonga ko ia mei Vaheloto naʻe takiʻi mai Kaulele, hoko mai ki ai ʻa Hihifo ua, hoko mai ki ai ʻa Hahake ʻUluaki, mo Hahake ua. ʻUluaki hiti eni ʻa e Junior. Hoko mai eni he 100, takiʻi mai ia ʻe Vahekolo ʻUluaki. ʻAlu hake ʻi he taimi ni ʻo taki ʻa Vaheloto, Vaheloto. Takiʻi mai ʻa Vaheloto he taimi ni, hoko mai ki ai ʻa Vahekolo ʻUluaki, hoko mai ki ai ʻa Hihifo ua. Nau aʻu mai ki he tepi, Vaheloto, Vahekolo ʻUluaki, fika tolu ʻa Hihifo ua. Hono ua, hiti hono ua, ʻoku ʻi ai ʻa Takivalu ʻInisi mei Vaheloto, Tēvita Fīnau mei Hahake ua, Kafalava mei Hihifo ua, Nikolai Havea mei Vahekolo ʻUluaki, Pesili Folauhe mei Hihifo ʻUluaki, pehē foki ʻa Lini Fatafehi mei Hahake ʻUluaki, mo Penā Tuʻakalau mei Vahekolo ua. Takiʻi mai pē fakafofonga ko ia mei Vahekolo ua, hoko mai ki ai ʻa Hihifo ʻUluaki, hoko mai ki ai ʻa Vahekolo ʻUluaki, pea toki hoko mai e toenga ko ia ʻa Kaulele. Afeafe mai eni ʻi he 100 he taimi ni. Takiʻi mai pē ia e fakafofonga ko ia mei Hahake ʻUluaki, Vahekolo ua, Vahekolo ua. Vahekolo ua, fika ua atu ki ai ʻa Vahekolo ʻUluaki. Pehē foki Hihifo ʻUluaki. Nau aʻu atu eni ki he tepi, ʻuluaki pē ʻa Vahekolo ua. Fika ua atu ki ai ʻa Vahekolo ʻUluaki, fika tolu ko Vahehifo ʻUluaki. Hiti fakaʻosi ko ia ʻa e Junior ʻi he mita 200. ʻA ia ko kinautolu eni. ʻAlofi Taufahema mei Vahehake ʻUluaki, Sonasi Faingataʻa mei Vaheloto, Lisala Vea mei Hihifo ua, Samisoni Kau mei Vahekolo ʻUluaki, Fīnau Vaitohi, Hahake ua mo Steven Fakena, Hihifo ʻUluaki. Takiʻi mai pē Vahekolo ua ʻi he taimi ni, vave ʻaupito ʻa Hahake Vahekolo ʻUluaki ʻi he laini ko ia ʻi loto. Nau aʻu mai ko eni ko ē nau talaki ai he hangatonu mai ko eni. ʻOsi tō mai ki muʻa ʻa Vahekolo ʻUluaki ʻe fika ua atu ki ai Vahekolo ua. Nau langa mai eni ki he 50 he taimi ni ʻa Moloto Tepi. Vahekolo ʻUluaki. ʻUluaki Vahekolo ʻUluaki, ua Vahekolo ua, fika tolu ʻa Hahake ua. Teuteu atu eni ki he ʻuluaki hiti ʻa e hētolo 80, hētolo mita 80 ʻa e taʻu 9. Ko kinautolu eni, ʻElina Faʻaoa mei Hihifo Ua, Sapuina Palu mei Vahekolo ʻUluaki, ʻElisapeta Fisi mei Hahake ʻUluaki, ʻAtiliana mei Hahake Ua, pea Sipa Tupou mei Vaheloto, Maʻata Houpeakina mei Vahekolo Ua, Valeti Moala mei Hihifo ʻUluaki mo Fonofale Fahiua mei Side School. Hētolo 80, ʻuluaki hiti taʻu 9, fānau fefine. Tuʻu mai, ʻuluaki haʻu pē ʻa Vahekolo ʻUluaki. Humu ʻa Vahekolo ʻUluaki pea mo Hihifo ʻUluaki. Fakalaka ki he taimi ni ʻa Vaheloto. Vaheloto. Vaheloto mo Vahekolo Ua. Nau aʻu atu ki pī, ʻuluaki ʻa Vaheloto, fika ua ʻa Vahekolo Ua, fika tolu ʻa Hahake ʻUluaki. Lava ia ʻuluaki hiti, hētolo mita 80, fānau fefine taʻu 9. Hiti hono ua eni, ʻoku ʻi ai ʻa Mele Tuʻangalu mei Vahekolo Ua, Longalei mei Hahake Ua, Ngalu Toʻofohe mei Hahake ʻUluaki, Rose Kavaliku mei Side School. ʻA e false starter. Siosepa Tatafu, Vaheloto, Sela Fīnau, Hihifo Ua, Rachel Halapua, Vahekolo ʻUluaki, Mele Huni, Hihifo ʻUluaki, Mele Tuʻangalu, Vahekolo Ua, Longalei mei Hahake Ua, Ngalu Toʻofohe mei Hahake ʻUluaki, Rose Kavaliku mei Side School. Mahiki mai eni ʻuluaki hētolo, tō ʻa Vaheloto. Takiʻi mai ia ʻe Hihifo Ua, kātaki Hihifo ʻUluaki. Haʻu mai ki he hētolo fakaʻosi. Hihifo ʻUluaki. Nau aʻu atu ki pī, ʻuluaki ʻa Hihifo ʻUluaki, fika ua Hahake ʻUluaki, fika tolu ʻa Vahekolo ʻUluaki. Hiti hono tolu, ʻoku ʻi ai ʻa Losa Fonua mei Side School, Metulini Tupou mei Vaheloto, Naʻaloka Muli mei Hihifo Ua, Siulolo Wolfgram mei Vahekolo Ua, Feli Matamoana Hūfanga mei Hahake ʻUluaki, Tinarina Manumuʻa mei Hihifo Ua, Heleine Longopoa, Vahekolo ʻUluaki, Kimipeli ʻAkauʻola, Hahake Ua. Tuʻunga mai kau hētolo he taimi ni. Takiʻi mai pē ia ʻe Hahake ʻUluaki. Hahake ʻUluaki eni mo Vaheloto. Ko ʻenau fetaʻutaʻu mai ʻuluaki. Fakalaka Vaheloto. Nau puna atu he hētolo fakaʻosi, aʻu atu ki he pī, ʻuluaki ʻa Vaheloto, fika ua Hahake ʻUluaki, fika tolu ʻa Hahake Ua. Taʻu 9, fānau tangata taʻu 9. Mita 80 hētolo, ko kinautolu eni. Mahoni Lani Folau mei Vaheloto. ʻEtimoni Fohe mei Vahekolo Ua, Malakai Vailea mei Hahake ʻUluaki. Tēvita ʻEukaliti mei Hihifo Ua, Pennsylvania Tufunga mei Side School, mo ʻElioenai Taimikovi mei Vahekolo ʻUluaki. Fānau fefine, fānau tangata taʻu 9. Takiʻi mai pē ia e fakafofonga ko ia mei Side School, heke ʻa Hihifo Ua. Aʻu mai eni ki he hētolo fakaʻosi. Side School. Takiʻi mai Side School, Side School. Aʻu atu ki he pī, ʻuluaki Side School. Fika ua Vahekolo Ua, fika tolu ʻa Hahake ʻUluaki. ʻUluaki hiti ʻa e fānau tangata, taʻu 9. Hiti hono ua. Hētolo 80, taʻu 9. Fānau tangata, Sae Taulafo mei Vaheloto, ʻEliesa Sefesi mei Hihifo Ua, Henry Toutai mei Side School, Manatu Lātū mei Vahekolo ʻUluaki, Līvai Tupou, Hihifo ʻUluaki, Sitapa Tonga mei Hahake ʻUluaki, mo Taniela Sila mei Vahekolo Ua. Tukuange mai he taimi ni. Hiti hono ua. Tō ʻa Vahekolo ʻUluaki. Side School eni takiʻi mai kau lele he taimi ni. Aʻu ki he hētolo fakaʻosi. Side School. Takiʻi mai Side School. Side School. fika ua ʻa Hihifo ʻUluaki, fika tolu ʻa Vaheloto. Hiti fakaʻosi e taʻu 9 ʻi he 380. Pesamino Tomasi mei Saʻitikulu, Vilisoni Kafanga. Hiti fakaʻosi ʻo e fānau tangata taʻu 9 he 380. Pesamino Tomasi mei Saʻitikulu. Vilisoni Kafanga mei Vaheloto. Paula Kafalava, Hihifo Ua. Pātali Mei, hake ʻa Vahekolo ʻUluaki. Ua, ʻataki. Lucas Leota mei Vahekolo ʻUluaki, Leslie Tavo, Hihifo ʻUluaki, mo Sione Maʻafu mei Hahake ʻUluaki. Tuʻu mai kau lele. Taki mai ia ʻe Hihifo ʻUluaki, ka pehē ʻe he Sāta ke nau foki atu. Kositata. Taʻu 9 hiti fakaʻosi. Tuʻu ange atu. Taki mai pē ia e fakafofonga ko ē mei Hihifo ʻUluaki. Hihifo ʻUluaki. Hihifo ʻUluaki. Taki mai ʻa Hihifo ʻUluaki. ʻAlu hake mo Hahake ʻUluaki ʻi he leni ko ia ʻi tuʻa. Fakalaka Hahake ʻUluaki. Aʻu atu ki he tepi ʻuluaki ʻa Hahake ʻUluaki, ua Hihifo ʻUluaki, fika tolu ʻa Saʻitikulu. Hoko atu eni ki he 3 mita 100, kamata ia e fānau fefine taʻu 10. ʻOku ʻi ai ʻa Touliki Maʻumalanga mei Hahake ʻUluaki, Angelica Nuku mei Vahekolo Ua, ʻIvalani Maʻasi mei Vaheloto, Haitelenisia Kite mei Hahake Ua, Valentaine Makihele mei Hihifo Ua, Mele Mula mei Saʻitikulu, ʻAne Tanginoa mei Vahekolo ʻUluaki. Tuʻu ange mai kau lele he taimi ni, toa Hahake ʻUluaki, taki mai pē ia ʻe Hihifo Ua, ʻalu hake pea mo Vahekolo ʻUluaki, ʻi he leni ko ia ʻi tuʻa, aʻu ki he tolo fakaʻosi. Vahekolo ʻUluaki, Hihifo Ua, aʻu atu ki he tepi ʻuluaki ʻa Hihifo Ua, ua Vahekolo ʻUluaki, fika tolu ʻa Vaheloto. Hiti hono ua, taʻu 10 mita 100 e fānau fefine. ʻAna Hefa mei Vahekolo Ua, Meipolo Fakavai mei Vaheloto, Mōfini Lampeti mei Hihifo Ua, ʻAmelia Pulu mei Hahake ʻUluaki, Teitara Falemei mei Vahekolo ʻUluaki, Melissa Paletuʻa mei Saʻitikulu, Leiana Laiseni mei Vahekolo Ua. Tuʻu ange mai kau lele taimi ni taki mai ʻa Hahake ʻUluaki. Hahake ʻUluaki eni ʻoku taki mai kau lele. ʻAlu atu pē mo Hihifo ʻUluaki he leni ko ē tuʻa humu. ʻAlu atu he tolo fakaʻosi, toa ʻa Hihifo Ua, ʻo fakalaka hake pē ʻa Hahake ʻUluaki, ʻo ʻuluaki, fika ua pē ʻa Hihifo Ua, fika tolu ʻa Vaheloto. Hiti hono tolu. Marieta Tupou mei Vaheloto, ʻAmelia Poʻuli mei Hahake Ua, Fifita Penitani mei Vahekolo ʻUluaki, Jessica ʻAhokovi mei Saʻitikulu, Denisi Lisala mei Hihifo Ua, Teu Taʻufoʻou mei Vahekolo Ua, Feʻao Suluka mei Hahake ʻUluaki, Siofolau Pangai, Hihifo ʻUluaki. Tuʻu ange mai kau lele taimi ni, taki mai pē Hihifo ʻUluaki. Hihifo ʻUluaki ka ko Pangai. Siofolau Pangai, fakalaka mai, taki mai Siofolau Pangai, aʻu atu ki he tepi, Siofolau Pangai, fika ua atu ki ai ʻa Saʻitikulu, tolu ʻa Vahekolo Ua. Hihifo ʻUluaki ikuna ʻa e hiti hono tolu. Timi tau hoko atu ki he ʻuluaki fānau tangata tau hoko atu. Taʻu 10 fānau tangata, Tuinukuafe. Tuinukuafe mei Vaheloto, Kula mei Vahekolo Ua, Pousini mei Vahekolo ʻUluaki, Mesui Hihifo ʻUluaki, Kelekolio mei Hihifo Ua, Falekaono mei Hahake ʻUluaki, Kalapa mei Saiti Kulu, mo Halalile mei Vahe Hahake Ua. Mita 100, taʻu 10 fānau tangata ʻi he hētolo. Hiti ʻuluaki, hētolo 100, taʻu 10 fānau tangata. False starter. Hiti ʻuluaki, taʻu 10, tukuange mai. Takiʻi mai pē ia ʻe Hahake ʻUluaki, Hahake ʻUluaki. Toa Hahake Ua, ʻalu hake mo Vaheloto ia ʻi he laini ko ia loto. Vaheloto, haʻu ki he tepi, Vaheloto. Vahekolo ʻUluaki mo Saiti Kulu. Teuteu atu eni ki he hiti hono ua. ʻOku ʻi ai ʻa ʻIukalisi Falevai mei Vaheloto, Tali Halaʻapiʻapi mei Vahe Hahake Ua, Likuesi Lauʻesi mei Hihifo Ua, ʻAisea Moala mei Vahekolo Ua, Mekisita Tupou mei Saiti Kulu, Lupeni Lātū mei Hahake ʻUluaki, mo Sioeli Lolo mei Vahekolo ʻUluaki. Pea fana he taimi ni, tukuange mai kau lele, takiʻi mai pē ia ʻe Falevai mei he laini ko ia ʻi loto mei Vaheloto. ʻAlu hake mei loto pea mo e fakafofonga ko ia mei Saiti Kulu. Falaka ko Saiti Kulu he taimi ni, Saiti Kulu. Takiʻi atu ki he tepi Saiti Kulu, Hahake ʻUluaki, Vaheloto. Hiti hono tolu eni, Sitaleki Fiefia mei Hahake ʻUluaki, Fangupō Taipaleti, Hihifo Ua, ʻOfa ʻOtuafi, Vahekolo ʻUluaki, Sefita Songoi Moli, Hahake Ua, Halapua mei Vahekolo Ua, Alex Tovo mei Vaheloto, ko Tonga mei Hihifo ʻUluaki, pea mo Maʻasi Tapa mei Saiti Kulu. Hiti fakaʻosi ia ʻa e hētolo 100, fānau tangata taʻu 10. Tukuange mai kau lele taimi ni. Takiʻi mai pē ia ʻe fakafofonga ko ia mei Vaheloto, Vaheloto. Vaheloto eni mei takiʻi mai ʻe kau lele he taimi ni. Tovo. Falaka ki he Vahe Hahake ʻUluaki ia ʻi he laini ko ia loto. Hahake ʻUluaki, Vaheloto, Saiti Kulu. Lava ia ʻa e hētolo ʻa e fānau fefine mo tangata ʻi he taʻu 9 mo e taʻu 10. Tau hoko mai eni ki he fānau fefine iiki ʻaupito, pe ko e midget girls. Midget girls ʻi he hiti ʻuluaki, ʻoku ʻi ai ʻa Angeline Falevai, Vaheloto, Nasinu Lutui, Hahake ʻUluaki, Colin Fonohema, Hihifo ʻUluaki, Amelia Kalu, Hihifo Ua, ʻIva Halapua, Saiti Kulu, Sipinga Helu, Vahekolo ʻUluaki, mo Papa Longani mei Vahekolo Ua. Tukuange mai kau lele he taimi ni, taki mai pē ia ʻe fakafofonga ko ia mei Vahekolo ʻUluaki, Vahekolo ʻUluaki, ʻi he laini ko ia ʻi loto, Vahekolo ʻUluaki. ʻAlu hake pē mo Hahake ʻUluaki, ʻi he laini ko ia tuʻa na vaʻa atu ki he tepi, ʻuluaki ʻa Hahake, ua Vahekolo, fakatolu ʻa Hihifo Ua. Hiti hono ua, hētolo mita 100 fānau fefine midget. Lusia Leha mei Hihifo Ua, Kasanita Pangataʻa mei Vahekolo ʻUluaki, ko Linlos Ngu mei Vaheloto, Leiloni Pouono, Hahake ʻUluaki, Melefuta Leao mei Hihifo ʻUluaki, Sinifia Kaitapu mei Vahekolo Ua, pea mo Lile Veaʻila mei Saiti Kulu. Hiti hono ua ia ʻa e midget girls mita 100 he tolu. Kahile ʻoku feʻauhi he tolu, feʻauhi mālōlō ai ki he 30. Kahile ko ia te tau hoko atu ki he feʻauhi lele, mita ʻe 300, fānau taʻu 9, mita ʻe 400, ʻa Hokopulu, midget pea mo e junior. Tukuange mai kau lele, Lusia Leha. Takiʻi mai kau lele he taimi ni. ʻAlu hake ʻi loto pea mo e fakafofonga ko ia mei Vaheloto, Vaheloto, ʻi he leini ko ia ʻi loto. Vaheloto pehē foki Side School. Nau manga mai eni he tolo fakaʻosi, nau aʻu atu ki he tepi, ʻuluaki ʻa Vaheloto, ua Side School, fika tolu atu ʻa Hihifo ʻUluaki. Hiti fika tolu eni ʻoku tau teuteu atu ki ai. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa ʻAseli Saluni mei Hihifo Ua, Tupou Mei mei Vahekolo Ua, Hatasha Patolo mei Hahake ʻUluaki, Foeata Liu mei Side School, pea mo Malia Tuʻungahala mei Vahekolo ʻUluaki. Ko e kinautolu ia ʻi he hiti fakaʻosi ʻa e fānau fefine midget ʻi he mita 100. Tukuange mai e kau lele he taimi ni. Hiti hono tolu, takiʻi mai pē ia Hahake ʻUluaki, Hahake ʻUluaki, fika ua pē ki ai ʻa Hihifo Ua. ʻI he leini ko ia ʻi loto. Taki mai pē Hahake ʻUluaki. Aʻu mai ki he tolo fakaʻosi. He tolo fakaʻosi, nau aʻu atu ki he tepi. Hahake ʻUluaki, Hihifo Ua, Vahekolo Ua. Hiti fakaʻosi ʻa e fānau fefine iiki ʻaupito. Ka ko e fānau tangata iiki eni. Iiki ʻaupito, midget boys, mita 100. He tolo ko Sofilisi Sikalu mei Vaheloto. Lafaele Foliaki mei Hihifo ʻUluaki. Lakanga Munu Hasiata mei Vahekolo ʻUluaki. Viliami Fonoifua, Vahekolo Ua. ʻAseli Saluni mei Hihifo Ua. Sefana Mailau mei Hahake ʻUluaki. Tukuange mai kau lele taimi ni. Ko nau toe fakafoki pē ki mui, meʻa e false start. Tuku mai ʻa e kau lele he taimi ni. Nau he tolo ʻuluaki mai eni. ʻI tō mai ki muʻa ʻa Hihifo ʻUluaki pea mo Vahekolo ʻUluaki. Aʻu mai eni ki he fakaʻosiʻosi ko ia ki he tolo fakaʻosi. Vahekolo ʻUluaki. Vahekolo ʻUluaki. Meimei humu. Aʻu atu ki he tepi. Vahekolo ʻUluaki, Vahekolo Ua, Hihifo ʻUluaki. Hiti ʻuluaki fānau tangata iiki ʻaupito. ʻA ia ko Sikalu mei Vaheloto, Foliaki mei Hihifo ʻUluaki, Hasiata mei Vahekolo ʻUluaki, Fonoifua mei Vahekolo Ua, Saluni mei Hihifo Ua, Mailau mei Hahake ʻUluaki. Tukuange mai e kau lele he taimi ni. Nau mahiki mai ʻuluaki he tolo ko takiʻi mai pē ia e fakafofonga ko ia mei Vahekolo ʻUluaki. Vahekolo ʻUluaki. Vahekolo ʻUluaki. He tolo fakaʻosi. Vahekolo ʻUluaki, Hihifo Ua, Hahake Ua. Vahekolo ʻUluaki, Hihifo Ua, Hahake Ua. Hiti fika ua ʻa e Mitseti, fānau tangata, Sioli Vai mei Vaheloto, Saula Mafi, Hahake ua, Vea mei Vahekolo ua, ʻAhomana mei Hihifo ʻUluaki, Langi mei Saiti Kulu, Soakai mei Vahekolo ʻUluaki, Māʻuluʻulu mei Hihifo ua, mo Maʻafu mei Hahake ʻUluaki. Hiti fika ua, ē? He tolo teau Mitseti. He fana tuku mai, ʻuluaki he tolo, ʻuluaki mahiki mai ʻa e Saiti Kulu, humu, tolaka ko e taimi ni ʻa Vahekolo ua, Vahekolo ua, takiʻi mai Vahekolo ua, kau lele taimi ni. ʻI hono tafaʻaki ʻo kia Hihifo ʻUluaki, fakalaka Hihifo ʻUluaki. Fakalaka hake pea mo Saiti Kulu ʻe nau aʻu ki he tepi ʻuluaki Saiti Kulu, fika ua Vahekolo ʻUluaki, fika tolu ʻa Hihifo ʻUluaki. Hiti fakaʻosi. Taufalele mei Hahake ʻUluaki, Moli mei Hihifo ua, Tonga ʻUiha mei Hahake ua, Māhina mei Vahekolo ua, Tapa mei Saiti Kulu. Mahe mei Hihifo ʻUluaki, ʻInuki Haʻangana mei Vahekolo ʻUluaki. Tuʻu mai. Hiti fakaʻosi, fānau tangata Mitseti, ʻoku takiʻi mai pē ia ʻe Hahake ʻUluaki, ʻi loto ki ai ʻa Vaheloto. Hahake ʻUluaki leini ko ia ʻi loto, ʻi tuʻa, hoko mai ki ai ʻa Vaheloto. Takiʻi pē Hahake ʻUluaki, fika ua atu ʻa Vaheloto, tolu ʻa Saiti Kulu. Fānau fefine iiki eni, junior girls. Hiti ʻuluaki, ʻoku ʻi ai ʻa Tūtoe mei Vaheloto, Malolo mei Vahekolo ua, Pōmana mei Vahekolo ʻUluaki, Pouono mei Hahake ʻUluaki, Mesake mei Hihifo ua, ʻIlai mei Hahake ua. Tuʻu ange mai. Fānau fefine iiki, junior girls, takiʻi mai pē ia Hahake ʻUluaki, Hahake ʻUluaki, ʻi he leini ko ia ʻi loto, Hahake ʻUluaki. Hahake ʻUluaki, aʻu ki he tolo fakaʻosi, Hahake ʻUluaki. ʻAlu ai pē ki he tepi, ʻuluaki ʻa Hahake ʻUluaki, fika ua Vaheloto, fika tolu atu ʻa Vahekolo ua. Teuteu atu ki he hiti hono ua, ʻoku ʻi ai ʻa Tonga ʻUiha mei Hahake ua. Taloa mei Vaheloto, Moa mei Vahekolo ʻUluaki. Niu mei Vahekolo ua, Vi mei Hihifo ua. Kelepi mei Hahake ʻUluaki, mo ʻUvea mei Hihifo ʻUluaki. Hiti hono ua ena junior girls, mita 100 he tolo. Tuku mai. Manga mai he tolo ʻuluaki, ʻoku taki mai pē ia ʻe Vahekolo ʻUluaki. Vahekolo ʻUluaki, hono tafaʻaki ʻa Hihifo ua. Vahekolo ʻUluaki. Naʻa aʻu mai ki he tolo fakaʻosi, ʻoku kiʻi tomo mai ki muʻa ʻa Hihifo ua ia. Naʻa aʻu atu ki he tepi ʻuluaki ʻa Hihifo ua, fika ua ʻa Vahekolo ʻUluaki, pea tolu leva Vaheloto. Hiti fakaʻosi ena ʻi he starter. ʻI ai ʻa Pouono mei Hahake ʻUluaki, Fifita mei Hihifo ua, Halangahu mei Hihifo ʻUluaki, Kite mei Hahake ua. Fisilau mei Vahekolo Ua, pea mo Kaumatule mei Vahekolo ʻUluaki. Tuku mai kau lele he taimi ni. Hili fakaʻosi ʻa e fānau fefine iiki, Junior Girls. Takiʻi mai pē ia ʻe Vahekolo Ua, Vahekolo Ua. Vahekolo Ua mo Vahekolo ʻUluaki he leini ko ē loto ki tō mai Vahekolo ʻUluaki ki muʻa, ki muʻa. Ka kuo ʻalu hake ʻa Vahe Ua ia ʻi loto. Nau aʻu atu ki he tepi, Hahake Ua, Vahekolo ʻUluaki, Vahekolo Ua. Ka hoko atu ki he fānau tangata. ʻI ʻuluaki Junior Boys, he tolo mita ʻe 100. Fānau tangata eni ʻi he tolo mita 100. ʻI he hiti ʻuluaki. ʻOku ʻi ai ʻa Tuʻakalau mei Vahekolo Ua, Mausia mei Vaheloto, Feʻao mei Hihifo ʻUluaki, Tuʻakalau mei Hihifo Ua, Lauʻi mei Hahake ʻUluaki, Kau mei Vahekolo ʻUluaki, mo Kaifoto mei Hahake Ua. Hiti ʻuluaki eni e fānau tangata junior, he tolo mita 100. Tuku mai. Maka mai he tolo ʻuluaki ko Side School, Side School, Side School mo takiʻi mai. Fakalaka hake taimi ni Vahekolo ʻUluaki, ʻa Vahekolo ʻUluaki, Vahekolo ʻUluaki. Vahekolo ʻUluaki he tolo fakaʻosi, Vahekolo ʻUluaki. Aʻu atu ki he tepi, Vahekolo ʻUluaki, Side School Hihifo Ua. Hiti ʻuluaki ia, te u ʻalu atu eni ki he hiti hono ua. ʻOku ʻi ai ʻa Pōʻese mei Vaheloto, Longani mei Hihifo Ua, Mafi mei Vahekolo ʻUluaki. Ko Tufi mei Vahekolo Ua, Fīnau mei Hahake Ua, ko Toʻaniu mei Hihifo ʻUluaki, Taufahema mei Hahake ʻUluaki. Hiti hono ua ia. Tukuange mai, kau lele. Maka mai he tolo ʻuluaki, kiʻi tō mai ki muʻa ʻa Vahekolo Ua. Vahekolo Ua eni. Fakalaka hake taimi ni ʻa Hahake ʻUluaki ia. Hahake ʻUluaki. Hahake ʻUluaki. Hahake ʻUluaki. Fakalaka mai aʻu ki he tepi Hahake ʻUluaki, Hihifo Ua mo Vahekolo Ua. Ko ʻetau hiti fakaʻosi eni he feʻauhi he tolo, fānau tangata junior. ʻOsi eni ʻetau mālōlō ki he mita ʻe 30. Hoko atu ʻetau feʻauhi ki he lele mita ʻe 300, fānau taʻu 9, mita 400, fānau taʻu 10, midget pea mo e junior. Ka hili ia hoko atu ʻetau mita ʻe 100, pea fakaʻosi leva ʻetau lele fuka. Hiti fakaʻosi. Junior Boys ʻi he tolo. ʻIa Tuita mei Vahekolo Ua, Suluka mei Hahake ʻUluaki, Vaolupe mei Hihifo Ua, pea mo Havea mei Vahekolo ʻUluaki. Tuku mai kau lele taimi ni, hiti fakaʻosi, junior, he tolo 100. Takiʻi mai pē ia ʻe he fakafofonga ko ia mei Vahekolo ʻUluaki, Vahekolo ʻUluaki. Vahekolo ʻUluaki eni. Aʻu atu ki he tepi, ʻuluaki Vahekolo ʻUluaki, fika ua atu ʻa Hihifo ʻUluaki, tolu ʻa Vahekolo Ua. Meʻa pē ko eni fakahoko atu he MC, te tau kiʻi mālōlō haafe houa ai. Kiʻi mālōlō haafe houa ai, pea tau toki foki mai ki he mita 300. Mita 300, pea mo e 400. ʻA ia te tau kamata pē he taʻu 9. ʻA ia ka ko e ʻiveni hoko ia ko e 300 mo e 400. Fānau tangata mo e fānau fefine. Teuteu mai leva mo e kau feʻauhi lele mita ʻe 300, taʻu 9, tangata pea mo e fefine, lele mita ʻe 400, taʻu 10, midget pea mo e junior. Kau pule sipoti, teuteu mai leva mo e kau feʻauhi ko ia, pea pē tau miniti ʻe 5 ka tau kamata. Tau lele mita ʻe 300, mo e mita ʻe 400. Ka hili ia, hoko atu ke tau lele mita ʻe 100, pea fakaʻosi ʻaki ʻetau lele fuka. Ko e ʻosi ʻetau peau ko eni he ʻaho ni, ʻetau toki fainolo kātoa pē ʻapongipongi. Kei kole atu pē ki heʻetau ngaahi peau ko ia, Puna Lōloa, pea mo e tō sokiputi, mou kātaki ʻo tuku hifo homou fānau ʻo kau ki ai, ʻe fakakakato ai leva ia, naʻa lava ha konga lahi he ʻaho ni, ko e ngaahi ko eni ʻaho mālie, pea ka toki ʻa toe ka toki fakakakato he ʻaho ʻapongipongi. Kātaki ʻo teuteu mai leva homou kau peau. Lele mita ʻe 300, mita ʻe 400. Tau teuteu, tau hoko atu ki ai. Thank ʻo ʻetau ʻesitauloto. Mālō. 92, Vahake 2, tali atu kia moutolu. Hifo. Hifo ʻuluaki. Toe pē moutolu. Kapau ʻoku tuku ai, tuku ange mai fānau nau hiva ia. Pea mo nau kamata nautolu ka toki tuku mai ʻa Pukulu ke siutia. Lau pē ke taha. Tāpuaki. Haʻu mai mai ā. Sia. Kātaki. Kau tali atu. Nanumata. Tuku mai ʻetau hiva kapau ʻoku kei tuai ʻa e tafaʻaki lalahi, tuku mai ʻetau hiva ʻi he kamata. Teʻeki ke hoko atu ʻetau feʻauhi, lele mita ʻe 300 ʻa e fānau tau hiva. Ka tau pē tafaʻaki tangata pea mo e tafaʻaki fefine. Teuteu atu eni ki he starter, kamata ia ko ē ʻa ʻetau ʻiveni hoko, hili e kiʻi mālōlō ko ē. Meimei houa ʻe taha ko eni naʻa tau fou mai ai. Hangē tatau ko ʻetau kamata pē ko eni ʻo lele ai pē ki he ʻosi ʻa e ngaahi ʻiveni, he ko e vakai foki ki he ngaahi ʻiveni ko ē naʻe toe, ʻoku toe mita 300, pea pehē foki ki he mita 400. ʻE fakaʻosi ʻaki ʻa e mita 100. Ko e ngaahi feʻauhi ia ʻoku toe, ko e ngaahi lele ia ko ia ʻoku toe ʻi he tuliki. Lolotonga ko ia ʻoku lele ʻa e shot put ko ia ʻa ʻetau fānau, pea pehē foki ki he puna lōloa. ʻA ia ko e ongo ʻiveni ia ko ē, ko e ongo feʻauhi ko ē ki malaʻe, lolotonga lele ko ia ʻi he taimi ni. ʻOku teuteu atu eni ʻa e kau hiti ʻuluaki, fānau fefine taʻu 9 ʻi he mita 300. Ko Fisitalia mei Hihifo ʻuluaki, Hopeakina mei Vahekolo ua, Pangai mei Science School, Tomasi mei Hahake ʻuluaki, Tupou mei Vaheloto, Siale mei Vahekolo ʻuluaki, Soana mei Hahake ua, pea pehē foki kia Ngahe mei Hihifo ua. Ko e toko valu ia ʻi he hiti ʻuluaki, ʻetau fānau fefine taʻu 9 ʻi he mita ko ia ʻe 300. Nau lolotonga ʻi he starter he taimi ni, fakaongo pē ki he kau ʻōfisiale, pea pehē foki kia kinautolu ko ia ʻoku nau tokangaʻi ʻa e lele. ʻE ngaahi tuliki ko ia, ke nau fakaʻilonga mai kuo nau maau. Maau atu ʻa e tepi. Fisitalia mei Hihifo ʻuluaki, Hopeakina mei Vahekolo ua, Pangai mei Science School, Tomasi mei Hahake ʻuluaki, Tupou mei Vaheloto, Siale mei Vahekolo ʻuluaki, Soana mei Hahake ua, pea mo Ngahe mei Hihifo ua. Kamata tukuange atu ʻo pehē fakamaau naʻe toko taha naʻe false starter. Naʻa te foki atu ki he starter. Talitali lelei pē foki moutolu ʻoku mou kau mai he ope. Tauange pē tau felōngoaki lelei he ʻata pea mo e lea. Feʻauhi sipoti ʻa e ngaahi ako lotoloto ʻa e puleʻanga. Kau mai ki ai ʻa Tonga Side School, Hihifo ʻuluaki, Hihifo ua, Hahake ʻuluaki, Hahake ua, Vaheloto. Pea pehē foki e ongo Vahekolo. Tukuange mai e kau lele taimi ni, mita 300, taki atu pē ia ʻe Vaheloto. Hoko atu pē ia Hahake ua, Vahekolo ʻuluaki. Pea pehē foki ki kātaki ko Hihifo, ne taki atu taimi ni, nau hiko mai eni ʻi he 200. Ko Hihifo ua eni pea mo Hahake ua ʻoku na fetaʻutaʻu mai he ʻuluaki, kiʻi tō leka pē ki muʻa ʻa Hahake ua. Folaka mai ʻa Vaheloto he taimi ni, fika ua atu, ʻi tuʻa pē ko ia ʻa Hahake ua. Nau piko mai eni ke maʻu e hangatonu ko ia ki he 100. ʻOsi tō mai ki muʻa ʻa Vaheloto ia. Vaheloto. Taki mai Vaheloto he taimi ni, fika ua mai Side School ʻi hono tuʻa. Ka ko Vaheloto. Vaheloto, Side School, Hahake ua. Vaheloto, Side School, Hahake ua. Vaheloto, haʻu atu ki he tepi. Fakalaka ki ʻa Hahake 2 ʻo 2, pea fika tolu leva ʻa Side School. Mita 300. Taʻu 9. Hiti hono ua eni, teuteu atu ki ai ʻa Kalapa mei Side School, Lisala mei Hihifo 2, Tuiono mei Hihifo 1, Tuʻangalu mei Vahekolo 2, ʻAtiliana mei Hahake 2, Fiefia mei Hahake 1, Vea mei Vaheloto, Palu mei Vahekolo 1, Longalei, kātaki ko ia. Fakaʻosi ia ko Palu mei Vahekolo 1. Tukuange mai kau lele taimi ni. Taki mai pē ʻa Vahekolo 1, fakalaka hake ʻa Hahake 1 taimi ni e fika ua, fika tolu atu ki ai ʻa Vaheloto. Feinga fakalaka hake pea mo Vahekolo 2 ʻi he fika fā he taimi ni, ʻoku nau piko mai eni e 200, kei taki pē ʻa Vahekolo 1, ua ki ai ʻa Hahake 1, fakalaka hake Vaheloto he taimi ni tolu, fika fā atu ʻa Vahekolo 2. Toenga nau hokohoko mai pē honau tuʻa. Haʻu mai eni ki he 150, kei taki pē Vahekolo 1, fakalaka hake ʻa Vaheloto. Fika tolu atu ʻa Hahake 1. Piko mai eni ke maʻu hangatonu ko ia ki he 100. ʻOku ʻosi tō mai ki muʻa ʻa Vaheloto ia. Vaheloto, pehē foki Vahekolo. Vaheloto mo Vahekolo. Vaheloto, taki mai kau lele taimi ni, kiʻi fakalaka mai ki muʻa ʻa Side School ia. Side School pehē ki Vaheloto. Nā meimei mata tatau atu pē ki he tepi. Vaheloto mo Side School, aʻu atu ki he tepi, ʻuluaki ʻa Side School, fika ua Vaheloto, fika tolu atu ʻa Hihifo 1. Hiti hono ua ia ʻa e taʻu 9, fānau fefine mita 300. Hiti fakaʻosi. ʻOku ʻi ai ʻa Longalei. Longalei mei Hahake 2, Toʻofohe mei Hahake 1, ʻAhokava mei Side School, Vunga mei Hihifo 2, Afu mei Hihifo 1, Tupou mei Vaheloto, Fakatou mei Vahekolo 2, pea mo Halapua mei Vahekolo 1. Ko e hiti hono tolu mo e fakaʻosi ia, mita 300 e taʻu 9 fefine. Takiʻi atu ʻe Vahekolo. Hoko atu ai ʻa Vaheloto, Vahekolo 2, ʻa ko Vahekolo 1 eni ʻoku taki. Vahekolo 1, tuli atu ʻi hono tuʻa ʻa Vaheloto. Hoko mai fika tolu ʻoku ʻi ai ʻa Vahekolo 2. Fakalaka hake Side School taimi ni ʻo fika tolu. Piko mai eni he 200, ko e fakalaka hake pē ʻa Vaheloto. Vaheloto, fika ua mai ki ai ʻa Vahekolo 2, ʻa Vahekolo 1, tolu mai Side School, fika fā mai ʻa Vahekolo 2. Afeafe mai ke maʻu hangatonu ki he 100, ʻosi fakalaka Side School he taimi ni. Side School, ko ʻAhokava. Fakalaka mai ʻa ʻAhokava he taimi ni ʻe Side School. Fika ua mai pē hono tuʻa e fakafofonga ko ia mei Vaheloto, pehē foki kia Hahake 1. Ka ko Side School eni ʻoku ne taki mai kau lele taimi ni. Side School, tuli hake Vaheloto, tuli hake Vaheloto. Tuli atu Vaheloto, nau aʻu atu ki he tepi, ʻuluaki Vaheloto, fika ua Side School, tolu ʻa Hahake 1. Hiti fakaʻosi ia ʻa e taʻu 9, fefine mita 300. Mita 300, taʻu 9, fānau tangata. ʻI ai ʻa Mafi mei Vahekolo 2, Hoko mei Side School, Maʻafu mei Vahekolo 1. Mei Hahake 1 kātaki. Tuilape mei Vaheloto, Paehelotu mei Hahake 2, Taukolo mei Hihifo 2, Lātū mei Vahekolo 1, Motuliki mei Hihifo 1. Tukuange mai kau lele ko Vaheloto eni ʻoku ne taki atu. Vaheloto, hoko mai ki ai ʻa e fakafofonga ko ia mei Hihifo 1, fika tolu atu ki ai ʻa Vahekolo 1. Nau aʻu mai eni ki he sitāti ko ia ʻa e 200, ʻosi mavahe mai ʻa Vaheloto he taimi ni. Vaheloto, fika ua atu pē hono tuʻa ʻoku ʻi ai ʻa Hihifo 1. Hoko mai ki ai he fika tolu ʻoku ʻi ai ʻa Vahekolo 1. Pehē foki ki Hahake 1. Afeafe mai ke maʻu e hangatonu ko ia ʻi he 100. ʻOsi tō mai ki muʻa ʻa Vahekolo 2 ia. Vahekolo 2. Vahekolo 2 eni he taimi ni. Takiʻi mai kau lele, mavahe mai mei he toenga ko ia kau lele. Vahekolo 2. Fika ua ʻoku fakafekiki mai ai ʻa Hahake 1, pehē foki ki Hihifo 2. Vahekolo 2 ʻi he tepi. Aʻu atu ki he fika ua Hahake 1, fika tolu ʻa Hihifo 2. Hiti ʻuluaki ia ʻa e taʻu 9, fānau tangata mita 300. Hiti hono ua. ʻOku ʻi ai ʻa Fifita mei Saitsikulu, Fangupō mei Hihifo Ua, Sila mei Vahekolo Ua, Fakatua mei Hihifo ʻUluaki, Lōpeti mei Vaheloto, Tuʻakalau mei Hahake ʻUluaki, Hafoka mei Hahake Ua, pea mo Taimikovi mei Vahekolo ʻUluaki. Nautolu ia ʻi he hiti hono ua e fānau tangata mita 300. Taʻu 9 eni. Kole atu pē, Coach Stewart ko eni, ko e foʻi hiti ko eni, taʻeʻaonga, kolosi kātoa e kau lele ko ena, mālō. Hiti hono ua, Fifita mei Saitsikulu, Fangupō mei Hihifo Ua, Sila mei Vahekolo Ua, Fakatua mei Hihifo ʻUluaki, Lōpeti mei Vaheloto, Tuʻakalau mei Hahake ʻUluaki, Hafoka mei Hahake Ua, Taimikovi mei Vahekolo ʻUluaki. ʻIa, taimi tatau pē ʻoku fai e fakamanatu ki he kau faiako mo ʻetau fānau. Ngaahi leini, takitaha nofo pē heʻene leini. Kiʻi hokohoko e fakaʻilonga kula mai, tautefito eni ki he afe mai ko ia ki he tepi. Tuku ange mai ʻa e hiti hono ua. Fānau tangata taʻu 9 ʻi he 300. Takiʻi mai pē ia ʻe he fakafofonga ko ia mei Vahekolo ʻUluaki. Fakalaka mai ia ʻi Vaheahake Ua. Tautauhi atu pē e fika tolu, fakafofonga ko ia mei Vaheloto. Pehē foki ki Hihifo ʻUluaki. Vaheloto eni ʻoku fakalaka mai ʻo fika ua he taimi ni. Tulituli mai pē he tuʻa ko ia ʻo Vahekolo ʻUluaki. Fika tolu mai ʻa Hihifo ʻUluaki. Fā mai ʻi loto ʻa Vahekolo Ua. Vave ʻaupito takai mai Vahekolo Ua ko ia ʻi loto. Vahekolo Ua eni ʻi he leini ko ia ʻi loto. Takiʻi mai ʻa Vahekolo Ua. Fika ua ʻa Vaheloto, pehē foki Vahekolo ʻUluaki. Fakafofonga ko ia mei Vahekolo Ua. Vahekolo Ua. Fakalaka mavahe ʻaupito mai mei he toenga ko ia e kau lele. Aʻu mai ki he tepi ʻuluaki ʻa Vahekolo Ua. Fika ua atu ki ai ʻa Vaheloto, fika tolu ʻa Vahekolo ʻUluaki. Teuteu atu eni ki he hiti fakaʻosi ʻa e fānau tangata, taʻu 9 eni, ʻi he mita 300. ʻOku ʻi ai ʻa Taʻufoʻou mei Hihifo Ua, Tuʻunga Fasi mei Hahake Ua, Hausia mei Saitsikulu. Vahekolo ʻUluaki ʻoku ʻi ai ʻa Leʻota, Taulafo mei Vaheloto, Tavao mei Hihifo ʻUluaki, Harold mei Vahekolo Ua, mo ʻUlupano mei Hahake ʻUluaki. Tuku ange mai, takiʻi atu pē ia ʻe ʻUlupano ʻo Hahake ʻUluaki. Hoko atu hono tuʻa ko ia e fakafofonga ko ia mei Vahekolo Ua. Pehē foki ki he Vahekolo ʻUluaki ko ia ʻe taha. Pehē foki ki he fakafofonga mei Vaheloto. Piko mai eni he teau. Kei taki pē ʻa e fakafofonga ko ia mei Hahake ʻUluaki. Hahake ʻUluaki, Saitsikulu, fika tolu atu ki ai ʻa Vahekolo Ua. ʻAlu hake pē mo Vaheloto ʻi loto. ʻI he leini ko ia ʻi loto, nau maʻu mai eni hangatonu ki he tepi. Takiʻi mai e fakafofonga ko ia mei Saitsikulu. Hausia, Ronnie Hausia. Mavahe ʻaupito mai mei he toenga ko ia e kau lele. Ronnie Hausia. Hoko mai ki ai ʻa e fakafofonga ko ia mei Hahake Ua. Saitsikulu, Hahake Ua, pehē foki ki Vaheloto. Aʻu atu ki he tepi, ʻuluaki ʻa Saitsikulu, fika ua atu ki ai ʻa Hahake Ua, fika tolu ʻa Vaheloto. Lava ia ʻa e mita 300. Mita 300. ʻA ia naʻe ngata pē ia ʻi he fānau fefine mo tangata taʻu 9. Ko e taʻu 10 ʻoku nau 400 nautolu. Ko e 300 ʻi he taʻu 9 pē ia. Pea ko e 400 kamata ia ʻi he taʻu 10. ʻA ia ko e mitseti. Kātaki taʻu 10. Fānau fefine. Ko e ʻuluaki hiti ko ē ʻetau 400. Ko e fānau fefine taʻu 10, ko ia ʻa Lama mei Vahekolo 2. Kātaki Hahake 2. Vailea mei Hihifo 2, Mahe mei Hihifo 1, ʻAhokovi mei Saiti Kulu, Penitani mei Vahekolo 1. Kula mei Vahekolo 2, Tolu mei Vaheloto, pea mo Pulu mei Hahake 1. Nautolu ē te nau kau he feʻauhi e hiti ʻuluaki ʻa e fānau fefine taʻu 10 mita 400. ʻO e TCC, ʻo e Pure Fish Spa, Family Tonga USA, ʻo e Letiō A3Z, ʻo e 87.5, na laivi, fakamafola hangatonu ʻa ʻetau feʻauhi sipoti ko ia ʻo e ʻaho ni. Fakamālō atu ki he kau ʻōfisiale, mālō e fai ʻetau ngāue. Kei ui atu ai pē, Midget Boys pea mo e Girls, kau feʻauhi Puna Māʻolunga. Tuku mai leva kinautolu ki loto malaʻe. Kau mai e Junior Boys, tolo shot put. Feituʻu ko ia ʻoku fakahoko ai e tolo shot put, ke mou ʻi ai. Lava pē mo e tali ui ʻa kinautolu ko ia ʻi he Midget, pea pehē foki ki he Junior. Ka fakatatali pē ke nau lava kotoa mai ki he starter ka tau toki kamata. Lolotonga ko ia, ʻoku hangē ko ia ne fakahoko mai ʻe he MC. Kiʻi break ia kinautolu ko ia ʻi he starter. Maʻa kiʻi fakamāmālohi, kimuʻa pea tau toki hoko atu ki he 400. Mita 400, mita 400, fakatokangaʻi ange ʻoku kamata ia ʻi he taʻu 10, pea ko e fānau fefine taʻu 10 eni tau kamata ʻaki. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa Lama mei Vahekolo 2, mei Hahake 2. Vailea mei Hihifo 2, ko Mahe mei Hihifo 1, ʻAhokovi mei Saiti Kulu, Penitani mei Vahekolo 1, Kula mei Vahekolo 2, Tolu mei Vaheloto, pea mo Pulu mei Hahake 1. Hiti ʻuluaki, fānau fefine taʻu 10. Mita 400. Lama mei Hahake 2, Vailea, Hihifo 2, Mahe mei Hihifo 1, ʻAhokovi mei Saiti Kulu. Penitani mei Vahekolo 1, Kula mei Vahekolo 2, Tolu mei Vaheloto, pea mo Pulu mei Hahake 1. ʻOku taki atu pē ia ʻe he fakafofonga ko ia mei Vahekolo. Falaka hake Saiti Kulu he taimi ni ʻo taki. Falaka hake mo Vahekolo 1, mo Hahake 1 kātaki. Ka ko Saiti Kulu kuo ʻosi tō mai ki muʻa mei he toenga ko ia e kau lele. ʻOku tulituli hake ʻi he fika ua ʻa Hahake 1. Nau aʻu mai ko ē ki he starter ko ia ʻe 200. Takiʻi mai ʻe Saiti Kulu, fika ua atu Hahake 1, fika tolu atu ʻa Vahekolo 1. Falaka hake taimi ni he fika tolu ʻa Hihifo 2. Afeafe mai ke maʻu e hangatonu ko ia ʻi he 200. Saiti Kulu, Saiti Kulu eni. Kei taki mai pē fika ua atu ki ai. ʻOku vave pē tulituli hake ai ʻa Hahake 1. Fika tolu ʻa Hihifo 2. Ka ko Saiti Kulu ʻoku ne taki atu ʻa e kau lele. Saiti Kulu, fika ua atu ʻa Hahake 1. Tuli hake pea mo Hihifo 1 ʻo fika tolu. ʻUluaki Saiti Kulu, ua ʻa Hahake 1, fika tolu leva ʻa Hihifo 1. Hiti hono ua, ʻoku teuteu mai ki ai ʻa Tūʻuta mei Hahake 1, Puloka mei Saiti Kulu, Kite mei Hahake 2, Lātū mei Vahekolo 2, Pangai mei Hihifo 1, Fīnau mei Vaheloto, Lātū mei Hihifo 2, pea mo Tanginoa mei Vahekolo 1. Kinautolu ia te nau kau atu ki he hiti hono ua. Kole atu kau tauhi fānau, ʻoku ʻi ai e kau ngāue ʻa e Kolisi Koula ʻi heni. Tuku ange kinautolu ke nau fai e ngāue ko ena. Hiti hono ua. Pā e fana, tuku atu, taki atu pē ia ʻe Vahekolo ʻuluaki. Hoko mai ai Hihifo ua, Hihifo ʻuluaki. Pehē ki Vaheloto. Taunga kau lele ʻoku nau ʻotu mai pē ʻi mui ia, ka kuo kamata hono lakulaku mai ia ʻe Hihifo ʻuluaki e kau lele ki mui. Taki ʻa Hihifo ʻuluaki he taimi ni, fika ua atu pē ki ai ʻa Hihifo ua, hoko mai ai Vahekolo ʻuluaki. Nau fakaofiofi atu eni ki he sitāti ko ia ʻi he 200. Taki mai pē ʻa Vahe Hihifo ʻuluaki. Hoko mai ai ʻa Hihifo ua, Falakaka Side School he taimi ni ʻi he fika tolu. Kei taki pē ʻa Hihifo ʻuluaki, Falakaka Side School ʻo fika ua he taimi ni. Tolu ʻa Hihifo ua. Hoko mai ai honau tuʻa ʻoku ʻi ai ʻa Vahekolo ʻuluaki. Piko mai eni ke maʻu hangatonu ko ia ʻi he 100. ʻOku kei taki mai pē ʻa Hihifo ʻuluaki, ka ko Side School ʻoku ʻalu hake māmālie pē ʻi loto he leini ko ia ʻi loto. Maʻu mai eni hangatonu. Nau hiki mai eni. Kei taki pē ʻa Hihifo ʻuluaki. Hihifo ʻuluaki. Hihifo ʻuluaki. Hangē kiate au ko Pangai. Ko ia, Pangai. Taki mai Hihifo ʻuluaki. Tuli mai eni ʻa Vahekolo ua. Vahekolo ua. Tuli mai Vahekolo ua. Toe langaʻi atu ʻe Hihifo ʻuluaki, naʻa aʻu atu ki he tepi ʻuluaki ʻa Hihifo ʻuluaki. Fika ua atu ʻa Vahekolo ua, fika tolu ʻa Side School. Ko e hiti hono tolu, hiti hono tolu, ʻoku ʻi ai ʻa Vanila mei Vaheloto. Halapua mei Vahekolo ua, Mula mei Side School, Tuiaki mei Hihifo ua, Maʻumalanga mei Hahake ʻuluaki, pea mo Tuʻipulotu mei Vahekolo ʻuluaki. 400 hiti hono tolu ia, fānau fefine taʻu 10. Nau ʻi he sitāti he taimi ni. Tuku ange atu. Taki atu pē ia ʻe he fakafofonga ko ia mei Hihifo ʻuluaki. Fika ua atu ki ai ʻa Hahake ʻuluaki, ʻe foki ki Vahekolo ʻuluaki. Fika fā tulituli atu ai ʻa Hihifo ua. Ka ko e fakafofonga ko ia mei Hihifo ʻuluaki, ne taki atu kau lele he taimi ni. Nau fakaofiofi atu eni ki he sitāti. Sitāti ko ia ʻe 200, kei taki pē ʻa Hihifo ʻuluaki, fika ua atu ki ai ʻa Hahake ʻuluaki, Vahekolo ʻuluaki, Hihifo ua. Falakaka he taimi ni he fika fā ʻoku ʻi ai ʻa Vahekolo ua. Nau mafeafi mai eni 150 he taimi ni. ʻOku kei taki mai pē finemui ko ia mei Hihifo ʻuluaki. Hihifo ʻuluaki, vave mo tulituli hake ʻa Vahekolo ʻuluaki ʻi loto. Vahekolo ʻuluaki, Vahekolo ʻuluaki, naʻa fakafekiki mai pē pea mo Hihifo ʻuluaki he ʻuluaki he taimi ni. Lolotonga ko ia ʻoku tulituli hake ʻi loto ʻa Vahekolo ua, Vahekolo ua, Fakalakaka Vahekolo ua ʻo fika ua. Nau aʻu atu ki he tepi he taimi ni, ʻuluaki ʻa Hihifo ʻuluaki, fika ua Vahekolo ua. Lava ia ʻa e taʻu 10, teuteu atu eni ki he fānau fefine iiki, pe ko e 400 ko ia ʻa e Midget Girls. ʻA ia ko e hiti ʻuluaki ko ia ʻa e Midget ʻoku ʻi ai ʻa Kaitapu mei Vahekolo ua, Pahulu mei Hahake ua, Halapua mei Side School, Fonohema mei Hihifo ʻuluaki, Pahulu mei Hihifo ua, Misa mei Hahake ʻuluaki, Falevai mei Vaheloto, pehē foki ʻa Lātū mei Vahekolo ʻuluaki. ʻA ia ko ʻetau hiti ʻuluaki ia, 400 ko ia ʻa e mitiseti. Hiti ʻuluaki, fānau fefine mitiseti. Tukuange atu. Taki atu pē ia ʻe Vahekolo ʻuluaki. ʻOku ʻikai toe taimi ʻa Vahekolo ʻuluaki ia, kuo ʻosi foʻi e fua atu ia ʻi muʻa. Hoko atu ai ʻa Hihifo ua. Pehē foki e ongo fakafofonga ko ia mei Hahake ʻuluaki, pehē foki ki he Hihifo ua ko ia ʻe taha. Vahekolo ʻuluaki. Hoko atu ai ʻa Hihifo ua, fakafofonga ʻe taha mei Vahekolo ʻuluaki. Nau aʻu mai ki he sitāta ko ia ʻa e 200. Kei taki mai pē ʻa Vahekolo ʻuluaki, ka vave ʻaupito e tuli atu ko ia ʻa Hihifo ua mo Hahake ʻuluaki. Fakalaka hake Hahake ʻuluaki. Kei taki pē ʻa e fakafofonga ko ia mei Vahekolo ʻuluaki. ʻAlu hake ʻa Hihifo ua ʻi loto. Nau maʻu mai ʻene hangatonu ko ia ki he tepi. Fakalaka mai ʻa Saiti-Kulu. Fakalaka mai ʻa Saiti-Kulu he taimi ni. Mei he leini ko ia ʻi loto. Saiti-Kulu. Saiti-Kulu. Hoko mai ki ai ʻa Hihifo ua. Taki mai ʻa Saiti-Kulu, Hihifo ua. Aʻu mai ki he tepi, ʻuluaki Saiti-Kulu, fika ua Hihifo ua, fika tolu ko Hahake ʻuluaki. 400, ʻuluaki hiti ia e fānau fefine ʻi he mitiseti. Hiti hono ua. Ko ia ʻa Feʻao mei Hihifo ua, ko Liu mei Saiti-Kulu, Longani mei Vahekolo ua, Tonga ʻUiha mei Vahekolo, mei Hahake ua, Tuʻungahala mei Vahekolo ʻuluaki, Moavuka mei Hihifo ʻuluaki, Mafi mei Vaheloto, mo Fehoko mei Hahake ʻuluaki. Hiti hono ua ia ʻa e fānau fefine mitiseti mita 400. Fai e tokanga ki he niʻihi kuo nau siʻi faingataʻaʻia ʻenau aʻu mai ko ia ki he tepi. Ngali faingamālie hoko atu ki he hiti hono ua. Taki atu pē ia e fakafofonga ko ia mei Hahake ʻuluaki, hoko atu ai ʻa Vaheloto. Hihifo ʻuluaki, Vahekolo ʻuluaki. Fika mai ke maʻu e hangatonu ko ia ʻi he 300. ʻOku vave ʻaupito tulituli hake ko ia ʻa Vaheloto ʻi he fika ua. Tokanga ko ia ʻoku kei taki pē ʻa Hahake ʻuluaki. Fika tolu ʻoku tautauhi mai mei ai ʻa Vahekolo ʻuluaki. Hoko mai he fika fā ʻoku ʻi ai ʻa Hihifo ʻuluaki. Nau aʻu mai ki he sitāta ko ia ʻi he 200. Kei taki pē ʻa Hihifo ua, ʻa Vaheloto kātaki. Hoko mai ki ai ʻa Hahake ʻuluaki. Fakalaka mai loto ʻa Vahekolo ʻuluaki. 150 eni. Fakaofiofi mai ki he Piko mai ʻe he Teau. Kei tāki mai pē ʻa Vahekolo ʻUluaki. ʻAlu hake ʻi loto, pea mo Vahekolo Ua. Maʻu mai ʻene hangatonu ko ia ki he tepi, ʻoku ʻosi mavahe mai ʻa Vahekolo ʻUluaki ia. Tulituli mai pē ʻa Vaheloto ʻi hono tuʻa, pea foki ki Vahekolo Ua. Ka ko Vahekolo ʻUluaki. Kei tāki mai pē ʻa Vahekolo ʻUluaki. Vahekolo ʻUluaki, ofi mai eni ki he tepi. Holo mai pē ʻalu aʻu ʻo ʻUluaki. Fika ua atu ia Vahekolo Ua, fika tolu ʻa Hihifo ʻUluaki. Lava ia e hiti hono ua. Hiti hono tolu e mitseti mo e fakaʻosi. ʻOku ʻi ai ʻa Pahulu mei Hahake Ua, Leka mei Hahake ʻUluaki, Tonga mei Saisukulu, ʻIketau mei Vahekolo ʻUluaki, Sōnasi mei Vaheloto, Fanua mei Hihifo Ua, Mafi mei Vahekolo Ua, pea pehē foki ki he Mafi ʻe taha mei Hihifo ʻUluaki. Kinautolu ia. Nautolu ia ʻoku nau kau ki he hiti fakaʻosi ʻa e mitseti mita 400. Tuʻange atu, Kaulele, taki atu pē ia Hihifo ʻUluaki, fika ua atu ki ai ʻa Vahekolo Ua. Pehē foki ki Hihifo Ua, pea mo Vaheloto. Piko mai ki he hangatonu ko ia he 300, kei taki atu pē ʻa Vahekolo Ua. Fakalaka hake taimi ni ʻa Hihifo Ua ia ʻo fika ua, fika tolu mai ʻa Vaheloto. Tautauhi mai pē ʻi he ʻuluaki ʻa e fakafofonga ko ia mei Vahekolo Ua. Tulituli atu pē hono tuʻa ʻi he fika ua ʻa Hihifo Ua, pehē foki ki Vaheloto. Nau aʻu mai eni ki he sitāta ko ia ʻi he 200. Kei muʻa pē ʻa Vahekolo Ua. Feinga hake ʻa Vaheloto ke fakalaka hake he leini ko ia ʻi loto. Fakalaka hake ʻa Vaheloto. Taki ʻa Vaheloto he taimi ni, fika ua atu pē ki ai ʻa Vahekolo Ua. Ka kuo ʻalu hake ʻi loto ʻa Hahake ʻUluaki. Feinga tulituli atu ke fakalaka. Nau maʻu mai eni e hangatonu ko ia ʻi he 100. ʻOku ʻalu hake ki muʻa he taimi ni ʻa Hahake ʻUluaki ia taki. Hahake ʻUluaki, taki mai he fika ʻuluaki, fika ua atu pē ki ai ʻa Hahake Ua, pea pehē foki ki Vaheloto, tulituli hake ʻi he fika fā ʻa e fakafofonga ko ia mei Vahekolo Ua. Nau fakaofi atu eni ki he tepi, ʻuluaki ʻa Hahake ʻUluaki, fika ua atu ʻa Vaheloto, fika tolu ʻa Hahake Ua. Kakato ia ʻa e hiti 400 ko ia e fānau fefine mitseti. Fānau fefine iiki eni, pe ko e junior. ʻI he mita 400, ʻoku ʻi ai ʻa Kelepi mei Hahake ʻUluaki. Pehē foki kia Leai mei Hahake Ua, Lātū mei Vaheloto, Vaisingano mei Hihifo ʻUluaki, Manu mei Hihifo Ua, Fisilau mei Vahekolo Ua, pea mo Kaumatule mei Vahekolo ʻUluaki. ʻUluaki hiti ia junior, mita 400. Tuku atu Kaulele, ʻoku ifi e meʻa ifi, ʻoku ʻi ai e false starter. Tuʻange atu. Taki atu pē ia e fakafofonga ko ia mei Vahekolo ʻUluaki, hoko atu ai ʻa Hihifo Ua. Fakalaka ʻa Hihifo Ua he taimi ni, fika tolu atu ki ai ʻa Vahekolo Ua. Kei taki atu pē ʻa Hihifo ʻUluaki. Hoko atu ai ʻa Vahekolo ʻUluaki, fika ua atu ʻa Hihifo Ua, fakalaka hake taimi ni ʻa Vaheloto. Taki mai pē, nau ofi atu ko ē ki he 200 ʻa e fakafofonga ko ia mei Vahekolo ʻUluaki, fika ua atu ki ai ʻa Vaheloto, tolu ʻa Hihifo Ua, fā mai ʻa Hihifo ʻUluaki. Nau piko mai eni he 200 he taimi ni. ʻOku kei muʻa pē ʻa Vahekolo ʻUluaki. Tuli mai pē ʻi hono tuʻa e fakafofonga ko ia mei Vaheloto. Naua pē ʻoku muʻa he taimi ni, mavahe mai mei he toenga ko ē ʻa Kaulele. Piko mai eni ke maʻu e hangatonu ko ia he 100, kei taki mai pē ʻa Vahekolo ʻUluaki. ʻOku tuli mai pē ʻi loto ʻa e fakafofonga ko ia mei Vaheloto. Vahekolo ʻuluaki, ʻoku kei taki mai pē. ʻAlu hake mei he leini ko ia ʻi loto ʻa e fakafofonga ko ia mei Vaheloto. ʻI he fika 3 ʻoku ʻi ai ʻa Hahake, ka ʻoku ʻi mui ʻaupito. Fakaofi mai eni ki he tepi, kei taki mai pē ʻa Vahekolo ʻuluaki. Vahekolo ʻuluaki aʻu atu ki he tepi, fika 2 atu ki ai ʻa Vaheloto. Hahake ʻuluaki eni ʻi he fika 3, kei tulituli hake eni ʻi he fika 3. Hahake ʻuluaki. Aʻu atu pē ki he tepi, fika 3 ʻa Hahake ʻuluaki. Hiti hono ua, teuteu atu ki ai ʻa Mesake mei Hihifo 2, Malolo mei Vahekolo 2, Fonua mei Hahake 2, Pouono mei Hahake ʻuluaki, Feʻao mei Vahekolo ʻuluaki, Fetuʻu mei Vahe Hihifo ʻuluaki. Pea pehē foki kia Taloa mei Vaheloto. Kinautolu ia ʻi he hiti hono ua. Tuku atu e kau lele, taki atu pē fakafofonga ko ia mei Vaheloto. Nau tuku atu he taimi ni Vaheloto, Hihifo ʻuluaki, hoko mai e fika 3 ʻoku ʻi ai ʻa Vahekolo ʻuluaki. Pehē foki ki he fakafofonga ko ia mei Hahake ʻuluaki, ʻalu atu pea mo Hahake 2 ʻi he fika 5. Kei taki pē fakafofonga ko ia mei Vaheloto. Vaheloto, Hihifo ʻuluaki, fakalaka hake taimi ni ʻa Hahake ʻuluaki ia ʻi he fika 3. ʻOku toe kiʻi mavahe atu ki muʻa ʻa Vaheloto ia. Vaheloto, nau aʻu atu eni ki he sitāta ko ia 200. Vaheloto, hoko mai hono tuʻa ʻoku ʻi ai ʻa Hahake ʻuluaki, pehē foki ki Vahekolo ʻuluaki. Fakalaka hake taimi ni ʻa Hahake ʻuluaki ia, fika 2 ʻa Vaheloto, 3 atu ki ai ʻa Vahekolo ʻuluaki. Aʻu mai eni ki he 150. Kiʻi holo mai ʻa e fika ʻuluaki he taimi ni ka ʻoku ʻi ai ʻa Hahake ʻuluaki. Hoko mai ki he fika 2, ko Vahekolo ʻuluaki ia. Fika 3 ʻoku ʻi ai ʻa Vaheloto. Maʻu mai eni hangatonu. Takiʻi mai e fakafofonga ko ia mei Hahake ʻuluaki, ka ʻoku tuli atu pē hono tuʻa ʻi he fika 2 ʻa Vahekolo ʻuluaki. Vahekolo ʻuluaki mo Hahake ʻuluaki. Vahekolo ʻuluaki fakalaka taimi ni. Fakalaka ʻa Vahekolo ʻuluaki. Aʻu atu ki he tepi. Fika ʻuluaki ʻa Vahekolo ʻuluaki, 2 atu ki ai ʻa Hahake ʻuluaki, fika 3 ʻa Vaheloto. Hiti hono ua ia, tau hanga atu ki he hiti fika 3. ʻOku ʻi ai ʻa Niu mei Vahekolo 2, Lampeti mei Hahake 2, Lātū mei Vaheloto, Moa mei Vahekolo ʻuluaki, Fifita mei Hihifo 2, ʻUvea mei Hihifo ʻuluaki, pea pehē foki kia Lātū mei Hahake ʻuluaki. Hiti fakaʻosi tukuange atu he taimi ni, ʻoku kei taki atu pē fakafofonga mei Hahake ʻuluaki, 2 atu ki ai ʻa Hihifo ʻuluaki. Fika 3 ʻoku ʻi ai ʻa Hihifo 2. Aʻu mai eni ki he sitāta, ki he kātaki, ki he 300. Kei taki pē ʻa Hahake ʻuluaki. Kiʻi mamaʻo mai ki mui hono tuʻa e fika 2 ʻa ia ko Hihifo 2. Mangamanga hake ʻa Hahake 2 ʻi he fika 2. ʻOku kei mamaʻo pē. Mita 20 ki muʻa ʻoku ʻi ai ʻa e fika ʻuluaki. Fakafofonga ko ia mei Hahake ʻuluaki. Kiʻi holo ʻa Hahake ʻuluaki he taimi ni, nau aʻu atu ko ia ki he sitāta 200. Tulituli atu hono tuʻa ʻa Hahake 2. Fakalaka Hahake 2 he taimi ni. Fakalaka mai pea mo Vahekolo ʻuluaki ki he fika 2. Tuli mai pea mo e fika 3 ʻoku ʻi ai ʻa Vahekolo 2. Nau piko mai eni ki he maʻu mai e hangatonu ko ia ki he 100. Feinga hake ʻi loto ʻa e fakafofonga ko ia mei Vahekolo ʻuluaki ke fakalaka. Kei tauhi pē ʻi muʻa ʻi he taki ʻa Hahake 2. Maʻu mai hangatonu ko ia ki he 100. ʻI taki mai pē fakafofonga ko ia mei Hahake 2. Fika 2 atu pē ki ai ʻa Vahekolo 2. Feinga fakalaka atu ʻa Vahekolo 2 he leini ko ia ʻi loto ka ʻoku ʻikai pē ke ʻi ai ha holo pē mei he fakafofonga ko ia ʻa Hahake 2. Aʻu atu ki he tepi, ʻuluaki ʻa Hahake 2, fika 2 Vahekolo 2, fika 3 Vahekolo ʻuluaki. Fānau tangata, taʻu 10, mita 400. ʻI ai ʻa Kalapa mei Saʻitikulu, Halapua mei Vahekolo 2, Taʻufoʻou mei Hahake 2, Lātū mei Hahake ʻuluaki, Tuinukuafe mei Vaheloto, Filimone mei Hihifo ʻUluaki, Seth mei Vahekolo ʻUluaki, ʻEukaliti mei Hihifo Ua. Ko e fakafofonga ko eni mei Hihifo ʻUluaki, foʻi foʻi efu atu ki hono tuʻa pē ʻa Hihifo Ua. Naʻa tauʻaki fakafekiki pē ai. Toe kiʻi tā mai ki muʻa ʻa Hihifo ʻUluaki ia. Fika 2 mai pē ki ai ʻa Hihifo Ua, fakalaka hake taimi ni ʻa Vaheloto ki he fika 3 ʻenau aʻu atu ko ia ki he sitāta ʻe 200. Toe fakalaka hake pē ki he fika 2 ʻa Vaheloto. Kamata lakulaku atu ʻe Vaheloto e kau lele ki mui. ʻAlu pē ke toe kiʻi mamaʻo atu e fika ʻuluaki. Hihifo ʻUluaki. Hihifo ʻUluaki. Ofi mai eni ke maʻu e hangatonu ko ia ki he tepi. Kei taki mai pē ʻa Hihifo ʻUluaki ka vave ʻalu hake ʻa Vaheloto ʻi loto. Nau maʻu mai eni e hangatonu ko ia ki he tepi. Fakalaka ʻa Vaheloto ia ka kuo kolosi ʻa Hihifo ia ki he leini ko ia ʻi loto, holo hifo ai pē ʻana kae fakalaka mai ʻa e fakafofonga ko ia mei Vaheloto. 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 Takiʻi mai e kau lele ʻalu ʻo aʻu ki he tepi. ʻUluaki ʻa Vaheloto. Fika 2 atu ai Saiti Kulu. ʻIa aʻu atu ki ai ʻa Vahekolo Ua ʻo fika 3. Hiti hono ua, teuteu atu ki ai ʻi he 400 ʻa e taʻu 10 tangata. Kelekolio mei Hihifo Ua, Pousini mei Vahekolo ʻUluaki, Vuniuanga mei Saiti Kulu, Lātū mei Vaheloto, Halaʻapiʻapi mei Hahake Ua, Lātū mei Vahekolo Ua, Lautaimi mei Hahake ʻUluaki, pea mo Tāvō mei Hihifo ʻUluaki. Mau sitāta. Hiti hono ua, taʻu 10 tangata 400. Tuku ange atu kau lele taimi ni. Ko e fakafofonga ko ē mei Hihifo he leini ʻi loto, ko e foʻi foʻi efu atu pē ʻi heʻenau kamata mai ko ia ʻi he ʻuluaki 100. Saiti Kulu eni. Maʻu mai eni hangatonu he 300, kuo lakulaku mai Saiti Kulu e toenga ki mui. Ka tulituli mai pē hono tuʻa Vahekolo ʻUluaki pea foki ki Vaheloto. Fika 4 ʻoku ʻi ai ʻa Hahake Ua, pea foki ki Vahekolo ʻUluaki. Fakaofiofi atu eni ki he sitāta ko ia ʻa e 200. ʻOku ʻi ai ʻa e fakafofonga ko ia mei Saiti Kulu. Saiti Kulu, Vaheloto, Vahekolo ʻUluaki. Maʻu mai eni hangatonu ko ia ki he tepi. Saiti Kulu, vave mo e tulituli mai ʻa Vaheloto ʻi hono tuʻa. Saiti Kulu, fakalaka he taimi ni ʻa Vaheloto ia. Fika 2 mai pē Saiti Kulu. Tuli mai pē pea mo Vahekolo ʻUluaki. Ka ko e fakafofonga ko ē mei Vaheloto. ʻIkai toe maʻu. Motu filo mai ki he tepi. Vahekolo ʻUluaki. Vahekolo ʻUluaki. Fika 2 atu ki ai ʻa Hahake ʻUluaki, fika 3 ʻa Saiti Kulu. Hiti fakaʻosi eni ʻa e taʻu 10, fānau tangata ʻi he 400. ʻOku ʻi ai ʻa Matakaiongo mei Saiti Kulu, Tupou mei Hihifo ʻUluaki, Kātoa mei Hahake ʻUluaki, Kula mei Vahekolo ʻUluaki, Tupou mei Hihifo Ua, Falevai mei Vaheloto, pea mo Mafi mei Hahake Ua. Tuku atu, takiʻi atu pē ia ʻe Hahake Ua, hoko atu ki ai ʻa Vaheloto, hoko atu ki ai Hihifo Ua, pea foki Vahekolo ʻUluaki mo Ua. Kau eni kau lele vave ʻaupito, ka ko e matāpule ko eni mei Hahake Ua, ʻoua. ʻI hono tuʻa ʻoku ʻi ai ʻa e fika 2 mo e 3, mita nai ʻe 15, ko e ongo fakafofonga ko ia mei Hihifo. Hihifo Ua pea foki ki Hahake ʻUluaki. Kamata langa mai ʻa Hahake ʻUluaki he taimi ni, nau ō mai ko ē ki he sitāta ʻe 200. Piko mai ai. Kei taki pē ʻa Hahake Ua. Hahake Ua. ʻAlu hake, tulituli hake he taimi ni ʻa Vahekolo Ua. Vahekolo Ua eni ʻalu hake ʻi loto. Piko mai eni ke maʻu hangatonu he 100 kuo ʻosi. Fakalaka mai ʻa Vahekolo Ua ia. Vahekolo Ua. Kolosi mai ʻa Hahake ia mei heʻene leini ko ē ʻi tuʻa ki he leini ko ē ʻi loto. Kae kehe ʻoku taki mai pē taimi ni ʻa e fakafofonga ko ia mei Vahekolo Ua. Fika ua atu ki ai Side School. Vahekolo Ua ʻi he lanu pulū. Fakaofiofi atu ke ne aʻu ki he tepi. Haʻu atu ki he tepi, ʻuluaki ʻa Vahekolo Ua. Hoko atu ki ai ʻa Side School ʻi he fika tolu. Ko e fakafofonga ko ia mei Vaheloto. Teuteu mai ʻa e Mitseti, fānau tangata iiki, mita 400. ʻOku ʻi ai ʻa Fonoifua mei Vahekolo Ua, Langi mei Side School, Mesake mei Hahake ʻUluaki, ʻIongi mei Vaheloto, Naufahu mei Hahake Ua, Tōpui mei Vahekolo ʻUluaki, Pangai mei Hihifo ʻUluaki, pea mo Tuʻifua mei Hihifo Ua. ʻUluaki hiti ia ʻa e Mitseti, ko e fānau tangata iiki ʻaupito ʻi he 400. Nau ʻi he sitāti he taimi ni. Tuku atu, taki atu pē ʻe Hihifo Ua, nau ʻalu pē fakahokohoko, pehē foki Vahekolo ʻUluaki, Hahake Ua, pea mo Vaheloto. Feinga atu ʻa Side School. Hihifo ʻUluaki, taki atu he taimi ni. ʻOsi fakalaka hake pea mo Hahake Ua, taki atu ʻi he, ʻalu atu ʻi he fika ua. Aʻu mai ki he sitāti ko ia ʻa e 200, kei taki mai pē ʻa Hihifo Ua. Tulituli hake he taimi ni ʻa Hahake Ua, tuli hake pea mo Side School he taimi ni. Nau maʻu mei heni ki he 150. ʻOsi hiki mai ʻa Side School ia mo Hahake Ua. Ka ʻoku kei taki pē ʻa Hihifo Ua he taimi ni. Nau maʻu mai eni hangatonu ko ia ki he tepi. ʻOsi fakalaka mai ʻa Side School ʻo taki. Side School mo Hihifo Ua. Side School mo Hihifo Ua. Fakalaka Hihifo Ua he taimi ni. ʻA Side School kātaki. Side School, hoko mai ki ai ʻa Hihifo Ua, mavahe ʻaupito ʻa Side School ʻo ʻuluaki. Fika ua atu ki ai Hihifo Ua, tulituli atu ʻa Hahake Ua ʻi he fika tolu. Hiti hono ua e Mitseti ʻoku ʻa Fakavā mei Hihifo ʻUluaki, Vaipuna mei Vahekolo Ua, Tapa mei Side School, Kava mei Hihifo Ua, Mailau mei Hahake ʻUluaki. Pehē foki kia Sākopo mei Vaheloto, Pongi mei Hahake Ua, Sauaki mei Vahekolo ʻUluaki. Toe fakafoki mai kinautolu ki he sitāti. ʻIo, hiti hono ua. Mitseti 400. Taki atu fakafofonga ko ia mei Hihifo Ua. Pea ʻi tafaʻaki ʻoku ʻi ai ʻa Vaheloto. Pehē kia Hahake ʻUluaki. Sātane 200 ʻoku nau ʻi ai. Hiki atu he taimi ni ʻa Hahake ʻUluaki ia. Hahake ʻUluaki. Fakalaka mai he taimi ni ʻo taki. Hahake ʻUluaki. Hihifo Ua. Fika tolu atu ki ai ʻa Vaheloto. Ka ko Hahake ʻUluaki eni, fakalaka mai he taimi ni, hiki mai he taimi ni ʻa Hahake ʻUluaki ia. Hahake ʻUluaki, maʻu mai hangatonu he taimi ni. Hahake ʻUluaki, tuli mai Side School ʻi hono tuʻa. Nau aʻu mai eni ki he 50. Hahake ʻUluaki, pika mata holo, tuli mai Side School ʻi hono tuʻa. Hahake ʻUluaki, Side School, pea pehē foki ki Hihifo Ua. Aʻu atu ki he tepi, ʻuluaki ʻa Hahake ʻUluaki, fika ua Side School, fakalaka hake Hahake Ua ʻo tolu. Hiti hono tolu. Fānau tangata iiki, Midget Boys, ʻoku ʻi ai ʻa Taufa mei Hahake Ua, Toutai Alepo mei Vaheloto, Maʻafu mei Hihifo ʻUluaki, Hasiata mei Vahekolo ʻUluaki, Tuivonovono mei Side School, Nisifane mei Vahekolo Ua, Filihia mei Hihifo Ua, mo Tuitavuki mei Hahake ʻUluaki. Hiti fakaʻosi ia ʻa e 400 e Midget, fānau tangata. Tuku atu, Hahake ʻUluaki, Side School, Hihifo Ua, Vahekolo Ua, Hahake Ua, Hahake ʻUluaki kātaki. Pehē foki ki Vahekolo ʻUluaki, Hahake Ua pea mo Vaheloto. Taki atu pē fakafofonga ko ia ʻa Vahekolo, ʻa Hahake ʻUluaki kātaki. Hoko atu pē fika ua ʻa Side School, tulituli hake fika tolu feinga fakalaka hake ʻa Hihifo Ua. Fika fā ʻoku ʻi ai ʻa Vahekolo ʻUluaki. Nau aʻu mai ki he sitata ko ia ʻe 200 kei taki pē ʻa Hahake ʻUluaki. Fika ua atu Side School. Fakafofonga eni mei Vahekolo ʻUluaki fakalaka hake taimi ni. Tuli hake pea mo Hahake Ua ʻi he leini ko ia ʻi loto. Piko mai ke maʻu e hangatonu ki he 100. Ko e fakafofonga ko eni mei Vahekolo ʻUluaki, Vahekolo ʻUluaki eni. Pea mo Hahake Ua, Vahekolo ʻUluaki mo Hahake Ua. Vahekolo ʻUluaki mo Hahake Ua. Vahekolo ʻUluaki mo Hahake Ua. Fakalaka Hahake Ua. Fakalaka Hahake Ua he taimi ni Vahekolo ʻUluaki. Fakalaka ʻUluaki ʻa Hahake Ua, fika ua ʻa Vahekolo ʻUluaki. Aʻu atu ki he tepi, fika tolu ʻa Side School. Hiti hono ua, Junior 400, Puavaka mei Vaheloto, Folauhē mei Hihifo ʻUluaki, Valupe mei Hihifo Ua, Taʻofi mei Vahekolo Ua, Taliai mei Vahekolo ʻUluaki, Fatafehi mei Hahake ʻUluaki, pea mo Fīnau mei Hahake Ua. Tuku atu e kau lele ko eni, ʻosi tuku mai ʻe Hahake Ua ia pea mo Vahekolo ʻUluaki e kau lele ki mui. Vahekolo ʻUluaki, fika ua atu ki ai ʻa Hahake Ua, pehē foki ki he fakafofonga mei Hihifo ʻUluaki. Tuli atu ʻi loto ʻa Vahekolo, ʻa Vaheloto kātaki. Nau aʻu mai eni ki he piko mai ko ia ʻi he 200, sitata ko ia ʻe 200. Sitata ʻe 200, kei taki mai pē ʻa Vahekolo ʻUluaki, ʻi he fika ua ʻoku ʻi ai ʻa Vaheloto. Junior eni, hiti hono ua. Maʻu mai eni hangatonu kei taki mai pē ʻa Vahekolo ʻUluaki. Fika ua mai ʻa e fakafofonga ko ia mei Vaheloto. Vahekolo ʻUluaki, Vaheloto, fika tolu mai ki ai ʻa Hahake ʻUluaki, tuli mai ʻa Hahake ʻUluaki, fakalaka mai ʻa Hahake ʻUluaki taimi ni, ʻoku kiʻi tō mui leka pē ʻoku kiʻi aʻu pē ʻa Vahekolo ʻUluaki. Vahekolo ʻUluaki, fika ua atu ʻa Hahake ʻUluaki, fika tolu, fakafofonga ko ia mei Vaheloto. Tau hiti fakaʻosi ko ia ʻi he Junior 400, fānau tangata. ʻI ai ʻa Vaitohi mei Hahake Ua, Lauʻi mei Hahake ʻUluaki, Mausia mei Vaheloto, Vakameilalo mei Hihifo ʻUluaki, Vea mei Hihifo Ua, Havea mei Vahekolo ʻUluaki mo Tuita mei Vahekolo Ua. Hiti hono ua ia, Vaitohi mei Hahake Ua, Lauʻi mei Hahake ʻUluaki, Mausia mei Vaheloto, Vakameilalo mei Hihifo ʻUluaki, Vea mei Hihifo Ua, Havea mei Vahekolo ʻUluaki, Tuita mei Vahekolo Ua. Tuku atu e kau lele. ʻOsi fāʻoʻi atu e fakafofonga ko ia mei Hahake Ua ʻa e kau lele he taimi ni. Mavahe atu. Hoko mai hono tuʻa ko ia e fakafofonga ko ia mei Vahekolo ʻUluaki. Fika tolu mai pē ki ai ʻa Hahake ʻUluaki, pehē foki ki Vahekolo ʻUluaki. Fakalaka atu ʻa Vahekolo Ua he taimi ni, hoko mai ki ai ʻa Hahake Ua. Tuli atu pea mo Vaheloto ʻi he leini ko ē ʻi loto. Nau aʻu mai ki he sitata ʻe 200. Kei taki mai pē taimi ni ʻa Vahekolo Ua. Vahekolo Ua, Hahake Ua, Vaheloto, Vahekolo ʻUluaki. Aʻu mai kiate au 50 he taimi ni, ʻoku kei taki mai pē fakafofonga ko ia mei Vahekolo Ua. Vahekolo Ua, tuli mai he taimi ni ʻa Vahekolo ʻUluaki. Piko mai ke maʻu hangatonu ko ia ki he 100. Kei taki mai pē ʻa Vahekolo Ua. ʻAlu hake ki loto ʻa Vaheloto. Vahekolo Ua mo Vaheloto he taimi ni. Hangatonu mai eni ki he tepi. Vahekolo Ua meʻa mo Vaheloto. Vahekolo Ua mo Vaheloto. Kiʻi tomo leka mai pē ʻa Vaheloto ki muʻa, hoko mai ki ai e fika ua ʻa Vahekolo Ua. Naʻa ʻoatu ki he tepi ʻuluaki pē ʻa Vaheloto. Fika ua Vahekolo Ua. ʻI he fika tolu fakaʻosi ai ʻa e fakafofonga ko ia mei Vahekolo ʻUluaki. Ko e lava kakato ia ʻetau mita 400 mo e 300. ʻIveni ko ia fakatatau ki he ʻasi ko ia ʻi heʻetau lisi mo e polokalama ʻoku ʻomai, ko e mita 100, mita 100, mita 100 eni ʻoku teuteu atu ki ai. Kātaki ko e hiti fakaʻosi eni, ʻoku ʻi ai ʻa Vaitohi. Side School eni he taimi ni. Maʻu mai hangatonu e 300, kei taki mai ko Side School. Nau maʻu mai eni hangatonu ko e 300 Side School, Vahekolo Ua, pea foki ki Hihifo ʻUluaki, Hihifo Ua, mo Vaheloto, ka kuo falaka hake vave ʻaupito tulituli hake ʻi loto, fakafofonga ko ia mei Hahake Ua. Falaka mai eni sitāta ko ia 200, kei taki mai pē fakafofonga ko ia mei Side School fika ua atu ki ai ʻa Vahekolo Ua. Ka ko Side School eni ʻoku ne takiʻi mai kau lele he taimi ni. Side School, Vahekolo Ua, ʻalu hifo ʻi loto he laini ko ʻi loto ʻa e fakafofonga mei Hahake Ua, pea foki Vahekolo ʻUluaki. Maʻu mai eni hangatonu Side School, tuli mai hono tuʻa e fakafofonga ko ia mei Vahekolo Ua. Kiʻi holo ʻa Side School he taimi ni. Hiki mai ʻa Vahekolo Ua, hiki mai pea mo Hahake Ua. Ofi mai ki he tepi. Aʻu atu ki he tepi ʻuluaki ʻa Side School, fika ua Hahake Ua, fika tolu ʻa Vahekolo Ua. Teuteu atu eni ki he 100, ʻa ia ko e ʻiveni fakaʻosi ia ko ē ki he ʻaho ni. Hoko atu ʻetau feʻauhi ki he feʻauhi fakaʻosi. Feʻauhi fakaʻosi ʻa ia ko ʻetau mita 100. Mita 100. Tau kamata ʻaki pē ʻa e fānau fefine ʻi he taʻu 9. Ko ia ʻa Huni mei Hihifo ʻUluaki, Tupou mei Vaheloto. Hopeakina mei Vahekolo Ua, Faʻoa mei Hihifo Ua, Tōmasi mei Hahake ʻUluaki, Fahiua mei Side School, Siaila mei Hahake Ua, mei Fakalongopoa mei Vahekolo ʻUluaki. Mai, hiti ʻuluaki, fānau fefine taʻu 9, taki mai pē ʻa e fakafofonga ko ia mei Side School, Side School, Side School. Side School. Falaka mai taimi ni ʻa Vahekolo Ua. Ua ʻo te pi Vahekolo Ua. Vaheloto pea mo Hihifo ʻUluaki. ʻUluaki hiti, hiti hono ua, ʻoku ʻi ai ʻa Vehikite mei Hahake Ua, Ngahe mei Hihifo Ua, ʻEteaki mei Hihifo ʻUluaki. Vea mei Vaheloto, Songoʻimoli mei Vahekolo ʻUluaki, Pangai mei Side School, Wolfgram mei Vahekolo Ua, pea mo Fisi mei Hahake ʻUluaki. Tukuange mai e kau lele he taimi ni. Taki mai e fakafofonga ko ia mei Hahake Ua, Hahake Ua, Hahake Ua. Aʻu atu ki he tepi Hahake Ua, Vaheloto, pea pehē foki ki Hihifo ʻUluaki. Hiti fakaʻosi e fānau fefine taʻu 9, ʻoku ʻi ai ʻa Tatafu mei Vaheloto, Tautuaʻa mei Hahake ʻUluaki, Fīnau mei Hihifo 2. Pulatoʻahea mei Hahake 2, Tuʻangalu mei Vahekolo 2. ʻAhokava mei Saiti Kulu, Tūlahe mei Vahekolo 1, pea mo Afu mei Hihifo 1. Tukuange mai kau lele ʻi he hiti hono ua ko ia. Hiti hono tolu. Fānau fefine taʻu 9. Taʻu 9 eni fānau fefine. Nau haʻu ko eni ʻoku meimei matatau mai pē ʻa Hahake 2 mo Vaheloto. Nau aʻu ki he tepi Hahake 2, Vaheloto, pea mo Vahekolo 2. Taʻu 10, mita 100, hiti ʻuluaki. Poʻuli mei Hahake 2, Saipaʻia mei Vahekolo 2, Tolu mei Vaheloto. ʻAfungia mei Hahake 1, Tanginoa mei Vahekolo 1. ʻAhokovi mei Saiti Kulu, Makihele mei Hihifo 2, Pangai mei Hihifo 1. ʻUluaki hiti ia taʻu 10, fānau fefine ʻi he mita 100. Pea fana tuku mai e kau lele taimi ni, taki mai pē ia ʻe Hahake ʻUluaki, Hahake ʻUluaki, ʻalu hake pea mo fakafofonga ko ia mei Hihifo ʻUluaki, he leini ko ia tuʻa, Hihifo ʻUluaki, Pangai. Hihifo ʻUluaki, fika ua ki ai Saiti Kulu, fika tolu ʻa Hahake ʻUluaki. Hiti hono ua, taʻu 10 fānau fefine, mita 100, Vailea mei Hihifo 2, Tuipulotu mei Vahekolo ʻUluaki, Puloka mei Saiti Kulu, Mahe mei Hihifo ʻUluaki, Laiseni mei Hahake 2, Pulu mei Hahake ʻUluaki, Nuku mei Vahekolo 2, Maʻasi mei Vaheloto. Haʻu e kau lele. ʻOsi taki mai finemui ko ia mei Hahake ʻUluaki, nau meimei matatatau mai pē, ʻikai pē ke fuʻu fai kehekehe fēfē, ʻo kiʻi tomo leka mai ki muʻa ʻa Saiti Kulu ia. Saiti Kulu, Vaheloto, Saiti Kulu, Vaheloto, Hahake ʻUluaki. Teuteu atu ki he hiti fakaʻosi, ʻoku ʻi ai ʻa Falemei mei Vahekolo ʻUluaki, Soakai mei Vahekolo 2, Tuitavuki mei Saiti Kulu, Fakavai mei Vaheloto, Lampeti mei Hihifo 2, Funaki mei Hihifo ʻUluaki, Poʻuli mei Hahake 2, mo Lolohea mei Hahake ʻUluaki. Hiti fakaʻosi ia. Tukuange mai hiti fakaʻosi ia e full starter. Haʻu e hiti fakaʻosi ʻa e taʻu 10. Nau aʻu mai eni ki he 50. Kiʻi tomo leka mai pē ki muʻa e fakafofonga ko ia mei Hihifo ʻUluaki, Hihifo ʻUluaki. Hihifo ʻUluaki mo Vaheloto, Hihifo ʻUluaki mo Vaheloto. Hihifo ʻUluaki, Vaheloto, Saiti Kulu. Mītieti eni Napaʻa mei Vahekolo 2, Kaitapu mei, Napaʻa mei Hahake 2. Kaitapu mei Vahekolo 2, Moavuka mei Hihifo ʻUluaki, Falevai mei Vaheloto, Fehoko Hahake ʻUluaki. Tuʻungahala mei Vahekolo ʻUluaki, Halapua mei Saiti Kulu, Pōmana mei Hihifo 2. Haʻu ki he hiti ʻuluaki, Mītieti. Taki mai e fakafofonga ko ia mei Hahake 2, Hahake 2 ʻi he leini ʻuluaki, ʻalu hake mo Saiti Kulu ʻi he leini ko ia ʻi tuʻa. Ka ko Hahake 2, Hahake 2 ne taki mai kau lele, Hahake 2, Saiti Kulu, Vahekolo ʻUluaki. Hahake 2, Saiti Kulu, Vahekolo ʻUluaki. Hiti hono ua, ʻoku ʻi ai ʻa Ngū mei Vaheloto. Pehē foki kia Fusikata mei Hihifo 2, Leaʻila mei Saitikulu, Funaki mei Vahekolo Ua, Mafi mei Hihifo ʻUluaki, Lātū mei Vahekolo ʻUluaki, Mei mei Vahekolo Ua, Vaitohi mei Hahake ʻUluaki. Haʻu e kau lele he taimi ni. Taki mai pē ʻa Vahekolo ʻUluaki, ka ʻoku falaka hake taimi ni ʻa Vaheloto ia mei he leini ʻuluaki. Vaheloto, Vaheloto, Saitikulu, Vahekolo ʻUluaki. Hiti fakaʻosi ʻoku ʻi ai ʻa Pouono mei Hahake ʻUluaki, Helu mei Vahekolo ʻUluaki, Masalu mei Vaheloto, Longani mei Vahekolo Ua, Kalu mei Hihifo Ua, Liu mei Saitikulu, Leao mei Hihifo ʻUluaki, Kaufusi mei Hahake Ua. Hiti fakaʻosi ʻa e mita 100, taki mai e fakafofonga ko ia mei Vaheloto, Vaheloto, hoko mai ai ʻa Vahekolo Ua, ka ko e fakafofonga ni Hahake, falaka hake tafaʻaki ko ia ʻi he leini loto. Nau ō atu ki he tepi, Vaheloto, Hahake ʻUluaki, pea mo Vahekolo Ua. Junior. Hiti ʻuluaki e Junior. ʻI ai ʻa Fisilau mei Vaheloto, Pouono mei Vahekolo ʻUluaki. Mei Hahake ʻUluaki kātaki. Talia mei Hihifo ʻUluaki. Malolo mei Vahekolo Ua. Kite mei Hahake Ua. Moa, Vahekolo ʻUluaki, Mesake mei Hihifo Ua. Hiti ʻuluaki eni ʻa Junior, mita 100, fānau fefine. Haʻu. Fakafofonga ko ena mei Vaheloto ʻi he leini ʻuluaki. Vaheloto ʻi he leini ʻuluaki. Vaheloto, hoko mai hono tuʻa Hahake ʻUluaki. Vaheloto ʻi he leini ʻuluaki. Haʻu atu ki he tepi Vaheloto, Hahake, Hahake ʻUluaki mo Hahake Ua. Hiti hono ua, ʻi ai ʻa Vi mei Hihifo Ua, Fisilau mei Vahekolo Ua, Tūtoe mei Vaheloto, Taukolonga mei Hahake ʻUluaki, Kupu mei Vahekolo ʻUluaki, Fetuʻu mei Hihifo ʻUluaki, Lampeti mei Hahake Ua. Tuku atu, hiti hono ua ʻa e Junior, ka kuo toe ifi pē meʻa ifi, ua e false starter. Haʻu. Toe false starter pē. ʻAlu atu mei he starter kuo ʻosi pulangaki mai ki muʻa e fakafofonga ko ē mei Vaheloto, Vaheloto. Vaheloto hoko mai hono tuʻa ʻoku ʻi ai e fakafofonga ko ē mei Vahekolo ʻUluaki, nau ō atu ki he tepi, Vaheloto, Vahekolo ʻUluaki, Hihifo Ua. fakaʻosi, ʻoku ʻi ai ʻa Tonga ʻUiha mei Hahake Ua, Pōmana mei Vahekolo ʻUluaki, Mapa mei Hihifo Ua, Niu mei Vahekolo Ua, Lātū mei Hahake ʻUluaki, Vahe mei Vaheloto, Halangahu mei Hihifo ʻUluaki. Hiti 3, mita 100, fānau fefine iiki, junior girls. Pea ʻe fanatuku mai ʻa e toko valu ko eni he taimi ni. Kātaki toko fitu. Ngāue meimei matamata tatau pē ka ko Hahake Ua mo Vahekolo ʻUluaki ʻoku na kiʻi tō mai ki muʻa he taimi ni. Fika 3 ʻoku ʻa Vaheloto. Aʻu atu ki he tepi, Hahake Ua, Vahekolo ʻUluaki, fika 3 ʻa Vaheloto. Kau leka ko ena ʻoku nofo mai he tepi, tuli atu ki he takitaha holo ko hono nofoʻanga. Tiki tō hoko atu ki he fānau tangata. Fānau tangata taʻu 9, hiti ʻuluaki. Teuteu mai ki he 100 e taʻu 9. 100 e taʻu 9, fānau tangata, tukuange mai he taimi ni. Nau haʻu ko eni ʻoku vave ʻaupito ka ko Side School ʻoku kiʻi tō mai ki muʻa he taimi ni. Side School, tō mai Side School ki muʻa, kuo ʻosi fakalaka hake Vahekolo ʻUluaki, Vahekolo ʻUluaki fika 2, atu ai Side School, 3 ʻa Vahekolo Ua, ʻenau aʻu atu ko ia ki he tepi. Hiti hono ua, ʻoku ʻi ai ʻa Mafua mei Hihifo Ua, Hausia mei Side School, Folau mei Vaheloto, Fale Papālangi mei Hahake Ua, Vailea mei Hahake ʻUluaki, ʻAkauʻola mei Vahekolo ʻUluaki, Veikoso mei Hihifo ʻUluaki, Fohe mei Vahekolo Ua. Ka ko Side School eni, Hausia, takiʻi mai e kau lele ʻo aʻu atu ki he tepi, ʻuluaki ʻa Hausia, meimei laine taha kotoa atu pē foʻi toko nima ko ena ʻe fika 2 atu hono tuʻa. Tau toki maʻu pē kinautolu he fainolo ʻapongipongi. Hiti fakaʻosi, Tupou mei Hihifo ʻUluaki, Fonua mei Vahekolo ʻUluaki, Maʻafu mei Hahake ʻUluaki, ʻEteaki, Hihifo Ua, Sila mei Vahekolo Ua, Siua mei Vaheloto, Toutai mei Side School, Fine mei Hahake Ua. Nau haʻu ko eni, ʻoku takiʻi mai pē he talavou ko ia mei Vaheloto. Nau aʻu atu ki he tepi, Vaheloto, Vahekolo Ua, Hahake ʻUluaki. Haʻu e kau lele he taimi ni. Vaheloto, Vaheloto mo Side School. Vaheloto. Hiti hono ua, taʻu 10, mita 100, ʻa Tupou mei Hihifo Ua, Lātū mei Side School, ʻOtuafe mei Vahekolo ʻUluaki, Filimone mei Hihifo ʻUluaki, pehē foki kia Halalile mei Hahake Ua, Kātoa mei Hahake ʻUluaki, Tuinukuafe mei Vaheloto, mo Lātū mei Vahekolo Ua. Hiti hono ua ia ko ia taʻu 10, mita 100, fānau tangata. Tuku mai, nau mavahe mai he taimi ni, taki mai pē he matāpule ko ia mei Side School. Side School eni he taimi ni, hoko mai ki ai ʻa Hahake ʻi loto, vave ʻaupito mai ʻa Hahake ko ia, ʻa Vaheloto ko ia loto. Vaheloto, Hahake ʻUluaki, Side School. Hiti 3 kia Lātū mei Hahake ʻUluaki, Ramsey mei Hihifo ʻUluaki, Taufoʻou mei Hahake Ua, Moala mei Vahekolo Ua, Lātū mei Vaheloto, Fahiua mei Saiti Kulu, Pāhulu mei Hihifo Ua, pea mo Fuʻa mei Vahekolo ʻUluaki. Hiti fakaʻosi ia taʻu 10. Nau tuku mai he taimi ni. Taki mai pē ia ʻe Saiti Kulu. ʻI loto, vave pita laka Hahake ʻUluaki ia pea foki ki Vaheloto. Ko e fakafofonga ko ia mei Saiti Kulu. Tuli hake ʻa Vaheloto. Ki tō mui leka pē naua atu ki tepi, Saiti Kulu, Vaheloto mo Hahake, mo Hihifo ʻUluaki, kātaki. ʻUluaki hiti ʻa e Mitchett he 100, Mafi mei Hahake Ua, Vea mei Vahekolo Ua, Filihia mei Hihifo Ua, Mailau mei Hahake ʻUluaki, Tahafe mei Vaheloto. Mei foki kia Langi mei Saiti Kulu, Patita mei Hihifo ʻUluaki, pea mo Hasiata mei Vahekolo ʻUluaki. Mei foki starter, nau toe foki pē ki mui. Kamata atu ange mai, toe taʻofi atu pē, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ʻUluaki hiti eni ʻa e Mitchett ʻi he mita 100. Fānau tangata. Haʻu ʻuluaki hiti ʻa e Mitchett fānau tangata mita 100. Nau tukuange mai ko eni ko Saiti Kulu ai pē ʻoku ne takiʻi mai kau lele. Saiti Kulu, ko mai hono tuʻa Vahekolo ʻUluaki, fika tolu hake ʻa Hahake ʻUluaki. ʻA ia ko Saiti Kulu, ko Viliami Langi ia mei Saiti Kulu. Hiti hono ua, ʻoku ʻi ai ʻa Fakavā mei Hihifo ʻUluaki, Soakai mei Vahekolo ʻUluaki, Fotu mei Vaheloto, Māhina mei Vahekolo Ua, Pongi mei Hahake Ua, Taufalele mei Hahake ʻUluaki, Tapā mei Saiti Kulu, Tuʻifua mei Hihifo Ua. Hiti hono ua eni ʻa e Mitchett ʻi he mita 100. Fānau tangata. Pā e fana nau tuku mai he taimi ni. Takiʻi mai pē ia e fakafofonga ko ia mei Hahake ʻUluaki ʻoku ʻalu hake ʻi loto ʻa Vahekolo ʻUluaki. Vahekolo ʻUluaki. Fika ua atu ki ai Hihifo Ua. Nau ʻalu atu ki tepi. Vahekolo ʻUluaki, Hihifo, Hahake ʻUluaki. Hiti fakaʻosi ko ia ʻa e Mitchett. ʻOku ʻi ai ʻa Saluni mei Hihifo Ua, Sikalu mei Vaheloto, Malolo mei Hihifo ʻUluaki, Kama mei Vahekolo ʻUluaki, Taufa mei Hahake Ua, Māhina mei Vahekolo Ua, pea mo Moa mei Hahake ʻUluaki. Pā e fana hiti fakaʻosi eni ko ia ʻa e Mitchett. Ko e matāpule eni ko eni mei Hahake Ua, Hahake Ua. Hahake Ua, Hahake Ua ʻi hono tuʻa ko ia Hihifo Ua. Aʻu atu ki tepi Hahake Ua, Hihifo Ua, pea mo Hihifo ʻUluaki. Kakato ia ʻa e Mitchett, ko e fānau tangata iiki ʻaupito. Fānau fefine, kātaki, fānau tangata iiki, pe ko e junior. Kafalava mei Hihifo Ua, Taufahema mei Hahake ʻUluaki, Maʻafu mei Vaheloto, Kau mei Vahekolo ʻUluaki, Tuʻakalau mei Vahekolo Ua, Tohiminiti mei Hahake Ua mo Folauhē mei Hihifo ʻUluaki. ʻUluaki hiti ia ʻa e fānau tangata iiki mita 100. Haʻu he taimi ni ʻUluaki Hiti Junior. Matāpule ko eni mei Hahake ʻUluaki, ne takiʻi mai kau lele. Hahake ʻUluaki, Hahake ʻUluaki, Hahake ʻUluaki, vahe loto. Nau aʻu atu ki he tepi, Hahake ʻUluaki. Vahe loto Hahake ʻUluaki, vahe kolo ʻUluaki. Teu atu eni ki he hiti hono ua. Hiti hono ua ko ia Taliai mei vahe kolo ʻUluaki. Fākena mei Hihifo ʻUluaki, ʻInisi mei vahe loto. Tufi mei vahe kolo ua. Fīnau mei Hahake ua, Pone mei Hahake ʻUluaki. Pea mo Vea mei Hihifo ua. Toko fitu ia ʻi he hiti hono ua. ʻA e fānau tangata iiki pe ko e junior. Toe taʻofi pē eni ia ʻe he false starter. Ko e fakafofonga Saiti Kulu heni ka ʻoku ʻikai ke ʻasi hono hingoa ʻono. Ko e false starter tuʻo tolu again. Hiti hono ua. Tukuange mai. Takiʻi mai pē fakafofonga ko ia mei vahe kolo ua, vahe kolo ua. ʻAlu hake leini ko ia loto ʻa Hahake ua. Hahake ua mo vahe kolo ua, ʻalu hake pē mo vahe kolo ʻuluaki. Fakalaka hake Hahake ua, Hahake ua, vahe kolo ʻuluaki, vahe kolo ua. Tau hiti fakaʻosi eni, pea tau hoko atu ki heʻetau lele fuka. Fānau tangata iiki, pe Junior Boys mita 100, ko Vaitohi mei Hahake ua, Faingataʻa mei vahe loto, Longani mei Hihifo ua, Vakamilalo mei Hihifo ʻuluaki, Taʻofi mei vahe kolo ua, Havea mei vahe kolo ʻuluaki, mo Suluka mei Hahake ʻuluaki. Ko e tuʻu ia ko ia ʻa ʻetau hiti fakaʻosi ʻi he 100 ʻa e Junior. Hili ko eni, fakatuʻutuʻu foki ai ʻetau kau lele fuka. False starter. Toe fakaʻamu atu pē ʻa e niʻihi ko eni ʻi he hiti fakaʻosi ko ia ʻa e fānau tangata iiki, mita 100. ʻA ia ko ia Vaitohi mei Hahake ua, Faingataʻa mei vahe loto, Longani mei Hihifo ua, Vakamilalo mei Hihifo ʻuluaki, Taʻofi mei vahe kolo ua, Havea mei vahe kolo ʻuluaki, Suluka mei Hahake ʻuluaki. Nau tukuna mai he taimi ni. Fakafofonga eni ko ia mei vahe loto, ka ko vahe kolo ʻuluaki. Vahe kolo ʻuluaki he leini ʻuluaki. Vahe kolo ʻuluaki, vahe loto, pea mo Saiti Kulu. Lava kakato ia ʻa e 100 ko ia ʻa e Junior, pea mo e kotoa ʻa e ngaahi kuleiti. ʻI fakamālōʻia pē foki e kautaha ʻoku nau sponsor ko ia ʻa ʻetau sipoti. Kautaha maluʻi ko ia Capital Insurance Limited, ʻa ia ko ia ʻoku ʻi he Fifita House, ʻi Hala Tāufaʻāhau. Hanga atu ki he falelotu Mangaia, fakamālō atu ki he pule, ʻi Laivaha Malu Tovehi, pea mo e kautaha maluʻi Capital Insurance, lahi ʻaupito e ngaahi polokalama maluʻi, maluʻi e ngaahi koloa, pehē foki ki he nō, maluʻi moʻui, ka maluʻi kehekehe pē. Tuku kehe ange ʻa e sponsor e fakamafola e sipoti e ngaahi ako lotoloto, ʻoku toe foaki e kautaha pea mo e meʻaʻofa makehe ki he ʻapiako fakaʻofoʻofa ʻa ʻenau teuteu, maau ʻenau nofo he sipoti, pea mo talangofua ki heʻenau kau sipoti. Talamonū atu fānau ako, mei he sponsor ko ia ʻa e fakamafola, pea pehē foki ki he pale ko ia ʻoku ʻamanaki ke foaki ʻa e kautaha Capital Insurance. Mālō, mālō Hihifo Ua. Teuteu atu eni ki heʻetau lele fuka, naʻe ko ʻetau lele fuka eni, ʻoku lolotonga fakamāʻopoʻopo mai ʻa e kau feʻauhi pea mei he ngaahi timi hono kotoa. ʻOku fakamālōʻia ai pē foki ʻa e kautaha maluʻi Capital Insurance, ʻi he Fifita House Hala Taufa, ko e kau sponsor ia ʻo ʻetau fakamafola. Mo e pongipongi foki ʻoku toe sponsor pē foki ʻe he kautaha maluʻi ko ia Capital Insurance, ʻa ʻetau pale ko ia ki he timi sipoti teuteu lelei taha mo maau taha. Ko e pongipongi ia, ʻe foaki ia, ʻi he hili ko ia ʻetau sipoti ʻapongipongi. Tonga vahe atu e kau ʻōfisiale ki he ngaahi faʻahinga fetongi. Ngaahi tuliki ʻe fā mei he sitāta ʻo aʻu ki he fetongi ʻuluaki, fetongi ua, pehē foki ki he tepi. Tonga ko ia ʻoku taliui kinautolu kotoa ʻa e fānau ko ia te nau kau ki he lele fuka. Malumalu lelei ʻaupito pē ʻaho ni. Fakaʻamu pē toe pehē pē mo ʻapongipongi. Toe mahino pē mei he ngaahi ʻiveni ko ia he pongipongi ʻaho ni, naʻe ʻi ai pē kiʻi uesia ko ia ko e kei haohaosia ko ia ʻa e malaʻe. Mo ne ʻalu ko ē ki hoʻatā ne mahino mai ko e mātuʻu lelei ʻaupito pē ʻa e faiʻanga lele. Mo faingamālie ʻaupito ai ʻa e ngaahi feʻauhi. Ngalo tefito eni ki he faiʻanga lele pe ko e tuleki. ʻI fakamālōʻia ai pē foki ʻa ʻIlaivaha Malutovehi, pehē foki ki he kautaha maluʻi ko ia Capital Insurance. Fakamafola ko ia ʻo e ʻaho ni, makatuʻunga ia he tokoni fakahoko ʻe he kautaha ni. ʻI ha faʻahinga tafaʻaki pē ʻo e maluʻi, ʻi haʻo koloa, pehē foki ki haʻo ʻo aʻu pē ki he moʻui. Lava lelei ʻa e kautaha ni fua fatongia maʻa kimoutolu, ʻa e kakai ko ia ʻo e fonua. Maʻu ʻi he Fifita House pē, fetulikiʻaki pea mo e falelotu ko ia ʻa e ʻAhofitu ko ia ʻi Mangaia. Te nau toe foaki foki mo e pale ʻapongipongi ki he kau sipoti maau mo teuteu lelei taha. Sitāta, maau ke kamata ʻuluaki lele fuka, taʻu 9, fānau fefine, tukuange atu. Nau ʻalu pē hokohoko, taki atu pē ʻa Hihifo ʻuluaki, hoko atu ai ʻa Vaheloto, Vahekolo ʻuluaki, Hihifo ua, Vahekolo ua, Hahake ua, Side School ua pehē foki Hahake ʻuluaki. Nau fetongi, takiʻi atu ia ʻe he fakafofonga ko ia mei Hihifo ʻuluaki, Hihifo ʻuluaki. Taki atu ia, fika ua atu ai ʻa Vaheloto, pehē foki ki Vahekolo, nau aʻu mai ki he fetongi hono ua. Fetongi ʻa Hihifo ʻuluaki. Fetongi ʻa Vaheloto, fetongi kotoa atu mei he toenga. ʻAlu atu ʻi he fika tolu ʻa Vahekolo, hoko mai fika fā ʻoku ʻi ai ʻa Hahake ua. Nau aʻu mai ki he fetongi fakaʻosi. Takiʻi mai pē ia ʻe Hihifo ʻuluaki, Hihifo ʻuluaki Vaheloto, Hihifo ʻuluaki Vaheloto ʻi loto ʻoku ʻi ai, leini ko ia loto ʻa e fakafofonga ko ia mei Hahake ua, Hahake ua, pea mo Vaheloto, Hahake ua, mo Vaheloto, Hahake ua, aʻu atu ki he tepi, Hahake ua Vaheloto, Side School. Tau hoko atu ki he fānau fefine taʻu 10. Taʻu 9 ia, taʻu 10 eni hoko atu. Mālie ʻaupito e tuli hake Hahake ua ʻi he leini ko ia ʻi loto. Ne ikunaʻi ai ʻa e ʻuluaki lele fuka ko eni e taʻu 9. Leini fā, Hahake ua. Leini nima, Vaekolo ua. Leini fitu, Hihifo ua. Leini valu, Vaekolo ʻuluaki. Kole atu ki he kau tauhi fānau ko ena ʻi he fetongi ʻuluaki. Tatau pē kau tauhi fānau, ka ko e faiako koe. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ke mou toe nofo moutolu ai. Tuku ange ngāue ko ia ke fai ʻe he kau faiako. Mālō, leini ʻuluaki, Vaheloto, leini ua, ko Vahe Hihifo ʻuluaki, leini tolu, Tonga Side School, leini fā, Vahe Hahake ʻuluaki, leini nima, Vaekolo ua, leini ono, Hihifo ua, leini fitu, Vaekolo ʻuluaki, leini fakaʻosi, Vahe Hahake ua. Mālō, tau teuteu ki he lele fuka fānau fefine taʻu 10. Fānau fefine taʻu 10 eni, nau lele fuka. Vaheloto he leini ʻuluaki, hoko atu ki ai ʻa Hihifo ʻuluaki. Hoko atu ai ʻa Side School, pehē foki ki Hahake ua. Vaekolo ua. Hihifo ua, pehē foki ki Hahake ʻuluaki. Hoko ia e ngaahi leini. ʻI he lele fuka ko ia e fānau fefine taʻu 10. Ko e fetongi ʻuluaki ʻoku kiʻi mofelefele mai kau nofo ko ena. Kātaki kau ʻōfisiale ko ena. Fakatauʻutu atu kau fakafofonga kau, kau fakafofonga noa ia, kātaki lava hake ki ho nofoʻanga. ʻUluaki. Maʻu e fetongi ua. Tepi. Maʻu e tepi. Maʻu e fetongi ʻuluaki. ʻIo, starter. ʻOleva. Kātaki. Kula. Leini ʻuluaki, Loto. Leini ua, Vahe Hihifo ʻuluaki. Leini tolu, Tonga Side School. Leini fā, Hahake ua. Leini nima, Vaekolo ua. Leini ono, Hihifo ua. Leini fitu, Vaekolo ʻuluaki. Leini fakaʻosi, ko Hahake ʻuluaki. Mālō Tepi. ʻAlu atu, ʻalu pē hokohoko ʻoku kei taki atu pē ia he leini ko ia ʻi tuʻa Hahake ʻuluaki, hoko mai ki ai ʻa Vaekolo. Pehē foki ki Hihifo ua, fetongi ʻuluaki. Fetongi ʻa Hahake ʻuluaki, fetongi atu mo Vaekolo ʻuluaki, Hihifo ua, ka ko Hahake ʻuluaki ʻoku mavahe atu mei he toenga ko ia ʻa e kau lele. Fetongi hono ua. Fetongi ʻa Hahake, Hahake ʻuluaki, hoko mai ʻa Hihifo, Side School. Pehē foki ki Hahake ua, Hahake ua eni, ʻalu atu mei loto ka ʻoku mavahe ʻaupito ʻa Hahake ʻuluaki ia. Hoko mai eni ki he fetongi fakaʻosi, Hahake ʻuluaki, fetongi, ʻosi fakalaka hake Side School he taimi ni. Maʻu mai eni he hangatonu, tepi eni, Side School, Hahake ua, Hahake ʻuluaki. Saitsikulu, Hahake ʻuluaki. Saitsikulu, Hahake ʻuluaki, nau aʻu atu ki he tepiu ki Tomoleka pē Hahake ʻuluaki fika ua, Saitsikulu tolu atu ʻa Vaheloto. Taʻu 10 ia. Teuteu eni ki he fānau fefine iiki ʻaupito, pe ko e midget girls, ʻi heʻenau lele fuka. Fakatokangaʻi ange foki ʻoku valu pē timi sipoti ʻoku nau kau mai ki he feʻauhi ni, ʻoku feʻunga tonu pē pea mo e ngaahi leini ko ia ʻi he tuleki. Tuʻu ia ʻetau fakahoko ko e ngaahi leini, tau motu ki loto he leini ʻuluaki ʻa Hahake ua, hoko mai ai ʻa Vahekolo ua, hoko mai ai Hihifo ua, Vahekolo ʻuluaki, Vaheloto, Hahake ʻuluaki, pehē foki ki Saitsikulu. Mitseti eni. ʻAlu atu, lele fuka ko ia ʻa e Mitseti, ko e fānau fefine iiki ʻaupito ʻi he fānau fefine. Nau aʻu atu ki he ʻuluaki fetongi he taimi ni Saitsikulu. ʻUluaki fetongi ʻa Saitsikulu, pehē foki Hahake ʻuluaki, fetongi atu pea mo Hihifo ʻuluaki mo Vaheloto. Takiʻi atu ia ʻe Saitsikulu, fika ua atu ki ai ʻa Hahake ʻuluaki. Pehē foki ki Vaheloto, fakalaka ʻa Vaheloto he taimi ni ʻo fika ua. Nau aʻu mai ki he fetongi hono ua, fetongi ʻa Vaheloto he taimi ni. Pehē ki Hahake ʻuluaki, Saitsikulu. Nau tataʻu mai he taimi ni ʻoku kei taki mai pē ʻa Saitsikulu. Hoko mai ki ai ʻa Vaheloto. Pehē foki ki Hahake ʻuluaki. Aʻu mai eni ki he fetongi. Takiʻi mai ia ʻe Vaheloto, Vaheloto, tuli mai Saitsikulu ʻi hono tuʻa. Ka ko Vaheloto eni. Vaheloto, Saitsikulu, Vahekolo ʻuluaki. Vaheloto, Saitsikulu, Vahekolo ʻuluaki. Tō muileka pē tuli ko ia ʻa Saitsikulu. Ko eni kakato ia ʻa e Mitseti, fānau fefine iiki eni pe ko e junior. Hanga atu ki heʻenau lele fuka. Tonga Health Foundation, ko e Australian Aid, ko e Potungāue Ngaahi Ngāue Lele fuka motumotu ko ia ʻa e fānau fefine iiki pe ko e junior. ʻI he leini ʻuluaki ʻa Vahekolo ʻuluaki, hoko atu ki ai ʻa Vaheloto, Hahake ʻuluaki, Hihifo ʻuluaki, Vahekolo ua, Hihifo ua. ʻIo, ʻoku tuʻu ia ʻetau ngaahi leini. Leini ʻuluaki, Vahekolo ʻuluaki, leini ua, Vaheloto, leini tolu, Hahake ʻuluaki, leini fā, Hihifo ʻuluaki, leini nima, Hahake ua, leini ono, Vahekolo ua, leini fakaʻosi, Hihifo ua. Tuʻu ia ʻetau ngaahi leini. Vahekolo ʻuluaki, Vaheloto, Hahake ʻuluaki, Hihifo ʻuluaki, Hahake ua, Vahekolo ua, pea pehē foki ki Hihifo ua. Tuʻunga atu, ʻalu pē hokohoko he taimi ni, pea ʻikai pē ke fuʻu fai kehekehe, ke nau fakaofiofi atu eni ki he fetongi ʻuluaki. Fetongi ʻuluaki, ʻoku ʻi ai ʻa Hihifo, kiʻi mavahe atu ʻa Hihifo ua he taimi ni, ʻuluaki fetongi, fetongi Hahake ua, pehē foki ki Vahekolo ua, Vaheloto eni ʻoku ʻalu hake ʻi he leini ko ia ʻi loto, tuli atu ki ai mo Hahake ʻuluaki. Nau fakaofiofi atu eni ki he fetongi hono ua. Fetongi ʻa Hihifo ua, fetongi mo Hahake ua. ʻAlu atu pē mo Vaheloto ʻi loto ʻi he leini ko ia ʻi loto. Falaka ki Hahake ua. Taki mai Hahake ua, pehē foki ki Hihifo ua. Nau aʻu mai eni ki he fetongi. Fetongi ʻa Vaheloto. Vaheloto, Hahake ua, pehē foki ki Vahekolo ʻuluaki. Taki mai ʻa Vaheloto. Vaheloto, Vahekolo ʻuluaki, Hahake ua. Aʻu atu ki he tepi, Vaheloto, Vahekolo ʻuluaki, Hahake ua. Hokohoko pē ia. Kakato ia ngaahi lele fuka ʻa e fānau fefine. Ko ʻetau kamataʻi eni e fānau tangata ʻo kamata mei he taʻu 9. Vahe leva ki heʻenau ngaahi leini. Leini nima, Vaheloto. Leini ono, Tonga Science School. Leini fitu, Hahake ʻuluaki. Leini valu, Hahake ua. Fakaongo mai ngaahi fetongi, leini ʻuluaki ko Lanumata, leini ua Lanuinehina, leini tolu Hihifo ua, Leini 4, Vahekolo 2, Leini 5, Vaheloto, Leini 6 Tonga Science School, Leini 7 Hahake ʻUluaki, Leini 8 Hahake 2. Maʻu, maʻu e ʻuluaki, fetongi ua, maʻu fetongi ua, maʻu fetongi tolu, maʻu atu, tala. ʻAlu atu, fānau tangataʻeiki ʻi he taʻu 9 eni kātaki. Taki atu ia ʻe Hahake 2, fetongi ʻa Hahake 2, Hahake ʻUluaki, pehē foki Science School. Fetongi atu pea mo e Vahekolo ʻUluaki mo Vaheloto. Ka ko Hahake 2 eni ʻoku na taki atu e kau lele. Hahake ʻUluaki ʻi he fika ua, fika tolu ʻoku ʻi ai e Science School. Fetongi hono ua. Fetongi ʻa Hahake 2, Science School pehē foki Hahake ʻUluaki. Nau ʻalu atu e fetoko tolu ko eni. Fakalaka ki he taimi ni ʻa Science School. Tuli hake mo Hahake ʻUluaki loto. Nau aʻu mai eni ki he fetongi fakaʻosi. Science School, fetongi, fetongi mo Vahekolo ʻUluaki. Ka ko Science School eni, ʻosi hiki pē nima ia Science School. Fakalaka mai nima noko Science School eni. Mavahe ʻaupito aʻu atu, ʻuluaki Science School ua, Vahekolo fika tolu atu Hahake ʻUluaki. Hoko mai eni ki he taʻu 10. Taʻu 10 eni, lele fuka e fānau tangata. Leini 2 Lanumata. Leini 3 Tonga Science School. Leini 4 Vahekolo 2. Leini 5 Hihifo 2. 6 Hahake 2. 7 ko Lanuinehina. Ko e leini 8 ko Hahake ʻUluaki. ʻUluaki Vaheloto, ua ko Lanumata, tolu Science School, fā Vahekolo 2, nima Hihifo 2, ono Hahake 2, fitu Vahekolo ʻUluaki, valu Hahake ʻUluaki. Taʻu 10 eni. Vaheloto, hoko mai ai ʻa Hihifo ʻUluaki, Science School, Vahekolo 2, Hihifo 2, Hahake 2, tau potu leva ki tuʻa he leini 8, ʻa Vahekolo ʻUluaki. Maʻu. Fetongi ʻuluaki. Fetongi ʻuluaki. Vahekolo 2. Tulalo e fuka lele, ni starter. ʻAlu atu. Fainolo ko ia e fānau tangata taʻu 10. Taki atu pē ia Hahake ʻUluaki. ʻI hono tuʻa ʻoku ʻi ai ʻa Vahekolo ʻUluaki. Pehē foki ʻa Hahake 2. Nau fetongi ʻosi motu filo atu ʻa Hahake ʻUluaki ia. Hoko atu ai ʻa Hahake 2. Tuli atu pē hono tuʻa ʻa Hahake 2. Fika tolu atu pē ki ai ʻa Hihifo 2. Nau aʻu atu ki he fetongi hono ua. Kuo mavahe ʻaupito ʻa Hahake ʻUluaki ia. Fetongi ʻa Hahake ʻUluaki. Fetongi atu mo Science School. Ngali ʻe maʻu ʻe Science School ʻa Hahake ʻUluaki. Nau afe mai eni ki he fetongi fakaʻosi. ʻOsi fakalaka Science School ʻi he taimi ni. Saitūkulu, fetongi, Hahake ʻuluaki. Mavahe mai Saitūkulu. Hoko mai ai ʻa Hahake ʻuluaki. Pehē foki ki Vaheloto. Saitūkulu. Vaheloto, Hahake ʻuluaki. Lava ia taʻu 10, ko e Miseti eni, pe ko e fānau tangata iiki ʻaupito. Nau hoko mai ko eni. ʻE fakaʻosiʻosi ʻetau ngaahi feʻauhi ki he ʻaho ʻuluaki. Maʻu kotoa e ngaahi leini, maʻu e ngaahi faʻahinga fetongi. Teu ke sitāta. Kiʻi kamata langalele ʻa Hahake ʻuluaki. Tukuange atu. Miseti ia, fānau tangata. Lelefuka Motumotu. Takiʻi atu ia ʻe Vahekolo ʻuluaki, kiʻi holo Vahekolo ʻuluaki. Aʻu mai ko ia ki he fetongi ʻuluaki, ʻuluaki fetongi pē ʻa Hihifo ua. Takiʻi atu pē Vahekolo ʻuluaki, tuli atu ʻa Saitūkulu, fakalaka Saitūkulu he taimi ni. Fika ua mai pē ki ai ʻa Hihifo ua, pehē foki Vahekolo ua. Nau fetongi, fetongi ʻa Saitūkulu. Fetongi mo Hihifo ua. Hoko mai e fika tolu ko ia Vahekolo ua. Vilo mai eni ke nau maʻu e fetongi ʻi fakaʻosi, tepi, fetongi ʻa Saitūkulu. Saitūkulu. Ka haʻu ʻa Saitūkulu he taimi ni ʻoku tuli mai hono tuʻa ʻa Hihifo ua. Ka ko Saitūkulu ne taki mai ʻa e kau lele. Saitūkulu, aʻu atu ki he tepi ʻuluaki ʻa Saitūkulu, ua Hihifo ua, fika tolu ʻa Vahekolo ʻuluaki. Teu mai eni ki heʻetau feʻauhi fakaʻosi. Naʻa ko ʻetau lele fakaʻosi eni ko e Lelefuka ko ia. Lelefuka ko ia ʻa e fānau tangata iiki, pe ko e Junior Boys. Ko ʻenau ngaahi leini ʻa Tonga Vahe he taimi ni. Naʻa ko e tuʻu ena ʻetau ngaahi leini, Hihifo ua ʻi he leini ʻuluaki, hoko atu ai ʻa Vahekolo ua. Pehē foki ki Hahake ʻUluaki, Vahekolo ʻUluaki, Hahake Ua, Vaheloto, pea ʻi muʻa ʻi he leini ko ia ʻi tuʻa ko Hihifo ʻUluaki. Lele fakaʻosi eni fānau tangata iiki, nau ofi mai eni ki he fetongi fakaʻosi. Fetongi ʻa Hihifo ʻUluaki, fetongi Vaheloto, pehē foki ki Vahekolo ʻUluaki, ʻumaʻā foki ʻa Hahake ʻUluaki. Hihifo ʻUluaki, tuli atu ʻa Vaheloto, fakalaka Vaheloto he taimi ni, fakalaka hake e fika ua mo Vahekolo ʻUluaki, nau aʻu atu ki he fetongi hono ua, fetongi ʻa Vaheloto. Vaheloto eni mo Vahekolo ʻUluaki. Fakalaka hake Vahekolo ʻUluaki he taimi ni, fika ua atu pē ki ai ʻa Vaheloto. Fika tolu ʻo laka ʻi loto ʻa Hahake Ua. Haʻu mai ki he fetongi fakaʻosi, takiʻi mai ia ʻe Vahekolo ʻUluaki. Vahekolo ʻUluaki, haʻu ia fika ua ʻa Vaheloto. Vahekolo ʻUluaki, Vahekolo ʻUluaki, Vaheloto, ʻi fika ua. Fakalaka hake ʻa Hahake Ua ʻo fika tolu. Lava kakato ai pē ia ʻetau lele fuka pea mo ʻetau ngaahi feʻauhi ko ia ki he ʻaho ʻuluaki. Mālie ʻaupito e ngaahi lele. Fainolo pē foki ia ʻetau ngaahi lele fuka. ʻApongipongi, fainolo ʻataʻatā pē ʻi he tuleki. ʻOku tau aʻu mai foki eni ki he kakato e polokalama ko ia ʻo e ʻaho ʻuluaki. ʻOku kei fakamālōʻia ai pē foki e kau mamata mei tuʻapuleʻanga, ʻumaʻā foki ʻa Tonga ʻEiki mei a Motu Tokelau. Moutolu ko ia e ngaahi ʻotu motuʻa, fakatauange pē neongo lelei atu ʻa e fakamafola kiate kimoutolu hono kotoa. Kei taʻefetuku ai pē foki hono fakamālōʻia ʻa ʻetau sponsor ki he laivi, ki he Capital Insurance, ki he pule kia ʻIlaivaha Malu, ʻumaʻā foki ʻa e Tonga Kau Ngāue. Ngaahi fiemaʻu fakamaluʻi ʻi haʻo koloa, pe ko haʻo fale, meʻalele, ʻumaʻā foki ʻa e moʻui. Nau lava kotoa fakakakato atu e fiemaʻu ko ia maʻa kimoutolu ʻi he Capital Insurance. ʻOku mau ʻōfisi, ʻoku mau ʻi he Fifita House pē, ʻi he hala tau fakafetulikiʻaki pea mo Mangaia ʻi loto Nukuʻalofa. ʻE toe loto lelei foki ʻa e pule mo e kau ngāue ko ia ʻa e Capital Insurance, ke nau sponsor pea mo e pale ko ia ʻapongipongi ki he kau sipoti teunga lelei taha mo maau taha ʻapongipongi ia. ʻA ia ko e hiva ai pē foki ʻapongipongi, tau toe ʻi heni pē. ʻEiki lelei, ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻa e ʻAfiona. Mau fakamālō ki he ʻAfiona kuo tuku ke ke fakaikuna ʻa e ngāue mahuʻinga ʻo e ʻaho ko eni. Mau ʻilo kapau naʻe ʻikai ke tuʻu tafaʻaki ʻa e ʻAfiona, heʻikai te mau ikuna ʻa e ʻaho ko eni. Mau tui pē ʻOtua ko, mau ongoʻi pē kuo tau homau langi, ko e kau mai ʻa e ʻAfiona mei loto tatau ʻo fakaikuna e ngāue ko eni. Mālō ʻemau ʻaho fakaʻofoʻofa, fakakakato ʻaki homau fatongia ʻi he ʻaho ko eni. Pea ko e kelesi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua pea mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, nofoʻia ʻiate kimautolu ni ʻo na hiki, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Lava ai pē foki ia ʻa e lotu tuku ʻa ʻetau polokalama ka ko e ʻaho ʻuluaki, e feʻauhi sipoti ko ia ʻa e ngaahi ako lotoloto ʻa e puleʻanga. ʻOku kei fakamālōʻia pē foki e kautaha sponsor ki he Capital Insurance, ki he pule kia ʻIlaivaha Malu Tovehi, e toenga ko ia e kau ngāue, ko ia ai houʻeiki mo hotau kāinga. Ki haʻo fiemaʻu maluʻi, maluʻi ko ia haʻo koloa, ʻumaʻā foki haʻo meʻalele, ʻo aʻu pē ki he moʻui, ko eni ʻoku taha pē ʻa e kautaha ko ē te nau tokonia koe ke maluʻi ʻa hoʻo ngaahi koloa mahuʻinga ko ia. ʻA e kautaha Capital Insurance, mau ʻi he Fifita House ʻi he hala tau fakafetulikiʻaki mo Mangaia. Toe foaki foki he kautaha ni ʻa e pale ko ia ki he kau sipoti teunga maau mo fakaʻofoʻofa taha ʻapongipongi ia ʻi he ʻaho hono ua. Fakatauange pē neongo lelei atu ʻi he ʻatā mo e lea e fakamafola ko ia ʻi he ʻaho ʻuluaki, ke tau toe ʻi heni pē ʻapongipongi taimi tatau pē ʻi he hiva. Pea mo e ʻaho hono ua, ʻa e feʻauhi sipoti ko ia ʻa e ngaahi ako lotoloto ʻa e puleʻanga ki he 2025. Fakafofongaʻi atu pē ʻeku ngaahi hoa ngāue ko ē ki he ʻaho ni. Tau toe ʻi heni pē ʻapongipongi, ko e fakamāfia, ka mou meʻa. Mālō.